хьалха для обороны, для сигнала еш йолу хӀара ю. И юрт, юрт цхьа охранная система. А родовая пахня хӀун олу цунах тӀаккха? Хьо род ма ю го баьккха Ӏаш йолу юртахь берш, берш, хьан род ма хуьлу, тайпа хуьлу. Родовая башня олу цунах. И башня я Ӏатто ма дац, и хьан-хьана хууш ма дац, ший говзалла пхьаралла долуш нах хила безаш бу. Общий йолу дера олу цунах. БӀо, я тӀаккха цхьана родо вовшех кхетий, иштта и пхьар каравой, цунца еш ма ю. А цу чу Ӏаш ца хилла цхьа а? Лаха, шуьйра лакха готта бу, тешал. И угол хӀума. Ӏаш хилла, шайн дежурство лелош, юьртахь шайн дежурство лелош хилла. РогӀ-рогӀана. А хьалха заманахь и доза муха лардеш хилла теша? Граница эр ду-кх вай, пограничникаш, пограничная система. И хьуна дика хаа деза. ХӀунда? Хьо как раз пограничный, по диалекту, хьо пограничный системах волчарах ву. Валлахь, суна хаа деза, суна хаам ца хаьа, Булат. А, хьо ву суна, важа аккхой хабар дуьйцуш ву, диалектал гумоьттуш ву. ХӀан-хӀа, вац со, эккхуш цхьа машина йолуш вац со, ламро ву. И бӀовчохь маса стаг Ӏаш ву аьлла, хаттар делла гумоьттура суна. Зорбо чохь Ӏаш вац. Зорб хьо варий? Пограничная система юкъа, ой, го баьккхо. Аух, лам аккхой, гӀалгӀой агӀор хуьлу, Терк йисте хуьлу. Юкъа пограничная система. Хой бу-кх уьш. То есть мича-мичанахь ца хилла и бӀаьвнаш, оцу доза тухучигахь, иштта мостагӀа тӀелетташ хаийта, оповещение йита, иштта цигахь еш хилла-кх уьш, преимущественно хилий. Достоверно. И не единственное, вдоль Терека хилла, но цигахь не с камня было, а тера муха ю вай до, цхьа зӀараш ца до вай. Иштта бохамаш хилла тӀаккха, и глиной закрывать еш хилла, бӀаьвнаш яц, как я читал. Но хьабаьхкинчу хенахь разрушить еш хилла цара уьш. Каменные труднее разрушить, а вот эти вот разрушить дича, в землю уходят и растворяются, да, цинца? Да, да. ТӀаккха бревнашех, дечка, иштта дагалуш долу цӀаш хӀунда ца деш хилла, цундела иштта хӀинца Лехаго аьлла долчу хӀуманна цунна ца деш хилла, иштта дагадо дела, мостагӀа тӀевеача сиха. Ахьа юха и восстанавливать дан хала хуьлу. ТӀаккха пограничникаш цхьа сиха кхаъ баккха безаш балахь, орца даккха дезаш хилча, лелош хьоза а хилла, иштта са долу хӀума сиха дӀакхачадеш долу хӀума. Кхокх, кхокх олу-кх вай, кхаъ, кхокх, цхьана тарлуш долу. Кхаъ баккхар, кхокх дешнаш маьӀна далош, цхьа маьӀна далош. Старая система почты и Суна интересно, хӀун дара хӀинца, масала, хӀирий я гуьржи вуй, иза ган а ца гуш, цхьана юрт чувалур волуш хиллий цигахь, уьш бӀаьвнаш тӀе Ӏаш хиларх дӀаясъян, буьйсанна цхьа ха хьош волий цунах, ха дерш, нах хуьлуш хиллий теша оцу дозанашкахь? Os leopardos são animais que Специальные были там, которые знали, как чего там пожар, хуй зо. Сигнализационный башня яц, сигнал луш, гонда болчун дӀагуш, ци меттехь кура хьалха болу берш. ТӀейогуш хилча цу тӀехь. В зоне видимости ма хилийша. А просто Теркйист тӀехь вот и бӀаьвнаш еш, я там читал, хӀинца биъ или сколько там бохам бац, хьала а хӀоттийна, цунах до и зӀараш деш хӀума дина, и хӀоцна, и сетка йоьцуш, цунна тӀе прибивать деш, поппар тухуш. Цепились там, бӀаьвнаш иштта еш хилла цигахь. Цхьа разный тайпанаш ма дуй цигахь, почему у нас, массо ярташкахь разный тайпанаш хӀунда ду Ӏаш? Цхьа Дагестанехь санна, например, Аччин-Юртахь шайн мотт болу, шайнаш мо дехьа кхинаш бу, иштта хилла вайна, ну, вперемешку были, поэтому им трудно было между нами конфликты устраивать. Тайпанаш юкъахь. Попытаться до 90-х годах попытаться могли цаьрга. Зелимхан там статью там в газете «Грозненский рабочий», тайпанаш, яри, жи бохуш, яра тайпа чӀогӀа, и потом началось это движение. Ясно. Закрыться дира цо, гӀуллакх ца хилира церан, потому что разный ярташкахь разный тайпанаш ду Ӏаш. И царна юкъа и проброситься не получилось. А в Дагестане эти вопросы у них проходили без проблем. В советские времена цхьа яра деление, ламанхой, чоьхьарий, теркйистий бохуш, а деление гӀерташ бара уьш. Йора цара деление, а тайпанаш там разбросанные, там и там, иштта тайпанаш ма дуй массо а меттехь. Перемешанные. От 10 до 25 метров, аьлла ду интернет чу яздина, высота башен. Иза инзаре йоккха высота ю иза, это же огромный вес. Цара фундамент еш ма ца хилла, как они у них стояли оцу латта тӀехь? Латта тӀехь ша еш ерг там лаьмнашкахь еш, на скалах еш ю, а там площадка ю, эциг меттехь тӀулг ма буй, цу бухахь тебе не нужно такие площадки, чтобы бетонировать. А это, например, хьалеш ерг из дерева, из глины, и тухуш еш ерг, там такой большой нагрузки нету. Шайн бух кечъеш хилар бу цара цигахь. Что это готовили, я думаю, там. Ну, иштта Теркйистехь, иштта яра аьлла, я читал, и бӀаьвнаш яц. А юха их проще было, а юха шайна там дожди, там всё там, это время там их разрушало быстрее. Ши метр дӀайоккхуш. Хилла, Хехо лам бохуш, арш хилла. Хой, хой боху, дош тӀетухуш дерг, вышка, масса меттехь. Лестница болуш, тӀехьалволуш, лестница болуш. Иштта вышкаш хилла, иштта йиташ хилла церкахь. А, бовш. Там же такие же башни, бӀаьвнаш хилла, просто не с камнями было. А представь, дем, еш. Цу тӀе зӀар деш, етташ яц. Обрешётка еш, поппар тӀе тухуш, поппар бац, цуьнца хьалеш хилла. Hold on. Не такие прочные, на то, чтобы и выполнить свою задачу, там, сигнал послать. Опасность, тревога, сигнал послать. Это их предназначение. Леха, царна динарг ду аса, например, шуьйта хьалавелча, АтагӀара хьалаваьлча, ущельеш дӀайийла цигахь тӀора воцу атагӀа. На той стороне, на видимости, оцу Панкисский ущелье ю, чуть ли оцу гуьржийн дозанна тӀе кхаччалц, дийна йисане цхьа бухханаш ду-кх оцу сторожевой башнеш ю церан. Юххехь ю церан, наверное, чохь Ӏаш цхьа казарма санна, иштта бухханаш бу цигахь, хӀинца а бисана. Ахьа ма боххура, там бетон, это не надо, там на скалах это всё строилось. И эцциге цара жимма урдош, тӀелатошехьа, оццул поворот хилча, именно видимость ю, цига йолччохь бухханаш долуш ду цигахь. БӀаьргаш дина цунна. Боевая башня, рядом жилая башня. А что, кто там? отвечает за это дело, жилая башня, там, а ши лестота, там, ши метки, там, жилая башня, то жилые башни тоже двухэтажные были там. А так и сигнальные башни, там, пятиэтажные, четырёхэтажные были. Это 25 метров, это пятиэтажный дом, ну и нахуй ещё. Аба, а дуьйцург, оцун ойла йо, видимость за поворотом гуш йоцуш йолу башняш. Сигнал елча, башни тӀехь йолу цӀе гур йоцуш йолу, за поворотом йолу башняш. Царна и сигнал муха къаьсташ хилла, хаьий хьуна, иштта свет с поворотом. Эцун иштта момент яц цигахь, хӀинца оцу шуьйта хьалабечу некъа оргал дехьа а ваьлча, важа агӀо тиллина оха иштта дахана дац, специально поход дина. И муха хаьий хьуна? Хьо буьйсанна иштта дӀахьаьжча дуй, юрт йол-йол меттигаш, хьуна билгалонаш йолу, оцу юьртара йолуш йолу свет хьалайоьдуш, цо и меттиг дуьне иштта хьала билгал йолу. Лучи цунна хьалайолуш йолу, свет хьалайолуш йолу. Цо билгал йоккху меттахь цӀе латийна юй или яц буьйсанна, а лаьмнашкахь и кхин и дика къаьста. Лаьмнашкахь чӀогӀа дика къаьста буьйсанна цӀе латийна йолу меттиг тӀехула стигала хьалайоьдуш свет хьаго. ТӀаккха дийнахь хилча, дийнахь кӀур хьовзабо. Иштта ду. Фонарик хьала хьажийча, свет муха го хьала лучу? Иштта свет хьала хьаго ламахь. Де дика хуьлда массеран, маршалла ду массаьрга. Лёхургас ма бахара, башниш разные ю, но именно сигнальные башни, у них было требование к строительству, что они должны быть в визуальном доступе от одной башни до другой. А остальные башни, жилые, боевые, они могли построены быть где угодно. А именно сигнальные вот только по такому принципу. Новкъаш нисса дӀа ма бац и цига, тугӀи чуххула повороташ йолуш иштта дӀа тӀекхача. Я башня Шефкайна, это сигнальные башни в зоне прямой видимости, я слышу. Чтоб видно было. Поворот ила, не поворот ила, я. Если там ущелье, с той стороны ущелья ставили башню, а гур йолуш. Леха, хьо Ӏийний эца бойнча, Ӏийний? Не, са Ӏийна со, я не жил там, но я хьагуш, интернет чу хьагуш, я приблизительно представляю, что он из себя представляет. Как А, не, я обустроен. А, там что, кур хьовзийна, нет, нет, уж не селита ситуация, хатта волуш. Не, что интернет чу хьажар ду са, я так, ца хилла, са хьалон, ца хилла. Но они сделанные были, читал, да, еш гвац. Он, если чу дахкуш, дахк бац чу вечла, Это уже приёмка когда была, да, как сейчас? Да, приёмка. Да, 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 приёмка. И, ну, вот, и хьалинаш буй цара, дахчун арабал, меткарёй, третью стоимость даёх шалакса там, четверть или третья там. стоимости убирали, если даккха чуьра арабаьлча. А, представь, да. Без раствора, без ничего, хьалийна ма ю уьш, там нету раствора даже, ничего. ТӀулг хила хууш хилла царна, чӀогӀа бойуш хилла царна. Да, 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 это специалисты высшего класса были. Представь, где там 1500 лет лаьцна бӀаьвнаш яц. И даже югӀина, что с самолёта чу йитни, с танка, с пушек чу йитни, югӀинаш, югӀина, да, Ӏуьрг даьлла царна, как бы, но они ЮгӀинаш лаьцна ю уьш. Ю, ю, чӀогӀа ю, шайна вообще чӀогӀа йина уьш. Къамел дац. Я тоже смотрел. И чу кхетта снаряд яц, оцо даже он, ну, полностью не разрушен, как бы не повалилась башня, а чисто вот и кхетта меттиг буй, вот кхетта дыра, там такая дыра, но всё равно она стоит, получается, вот проходит. Стоит, да, а шайо оставались. ЧӀогӀа йина цара бала. И вай ломахь йолу бӀаьвнаш йуьйцуш ду шу, со цӀе бен чу ваьлла вац. Да, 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 да. Вот оцу бӀаьвнаш деш долу гӀуллакх болх бан безаш бу кхин тахана адамо. Русский общинех ша тешнабехк ца кхета. Иштта хаза вовшашка сообщать деш, собраться деш. Русский община дӀаяккха ца гӀерташ. ХӀинца Ӏаш буй цигахь? Ӏаш болчара цигахь должны эти общины возглавить должны. Если ты не можешь управлять, ты должен их возглавить, бохуш. А лозунг яц Ленина аьлла. Да, да, нийса боху, алло, нийса боху. Не то, что возглавить, и снимать беш. Юкъахь болу нарушительш дӀа а бохуш. Не, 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 и ца леладеш, и хӀума лело оьшуш дац. Ца ве, цӀе ца йоккхучара лелаш дерг массо а цигахь русский община хьалхабовлуш бац. Идеологаш, так назовём, руководители, массо а меттехь берш. Иза хьовсийша, уьш муьлш бу? Они возглавляют это всё. Лоьга, Суровикинс лелош ву бохуш хезна суна, уьш бакъ дуй? Суровикин ца сан и мила ву иза, Путине сам Патрушев и важа, а, Патрушев, Следственный комитет. Да, да, я перепутал. Следственный комитет возглавлять еш вац. Да, да, да. Иза, они вдвоём крышуют их. Они вдвоём крышуют, а вообще идеолог ихний и спонсор, миллиардер, да, Дугин и юхалилаш вар вац, Малафеев, он. И у них СКшные эти удостоверения, там у некоторых, короче, то толпа и два-три удостоверения с удостоверением Следственного комитета лилаш больше. Уьш создать йина цара и возглавлять еш церан нах бу цигахь. А муьлш бу идеологаш, посмотрите цигахь, хьалхийта беш нах, посмотрите. Пока копните немножко и поймёте, что к чему. Потихоньку юкъа а бахана, уьш отстранить бина дац, уьш выявлять еш, цара догӀу, цара лелош болу паллиец юкъахь руководителаш бу, уьш двигать беш. Возглавить еза, чтоб было подконтрольно дац. Ма цӀе свое чу кхийса безара уьш, самое передовое яц. Ала-м олуш, эцу де, СВО чу кхийса безар олий. Делаца безар, отстрелять бан безар, как диких собак. Оцу украинчу хӀу баьхкина. А родину кто будет защищать? Никто родине ладно. Швили на первом месте. Не надо, им даже дийца ца веш. Надо возглавить, нужно быть умнее немножко. Дуьйху кхеташ, хӀумаш кхеташ. Марша вола аса. Марша ду. ХӀун деш ду, тате, хӀун ма дуй цига? Да, новости ждём, новости ждём. Мича вара? ХӀун хилла, хӀун хилла? Коварные планы строим против Гураба. Гураба, Гураба. И ша аьлларг и вацара аьлла, предупреждение еш ма вара, Рамзанин Дала маршалла ма дойла, и вацара ша вуьйцург, кхин Рамзан вара ма бахара цо. Ахар, да. Хьажа Рамзан ву бахара цо, Хьажа Рамзан ву бахара цо, до. Рамзан, Рамзанин ма дойла бахара Дала маршалла. Дац Кадыров Дала маршалла ма дойла бахара, и цунца аьлла ша, вукхунна аьлла ша бахара. И муха кхетара? Амма шу муха кхетара цунна? Иштта. Авал йо, коч бакит вало цунаш. Йо, вахайт вало, да, я? Да. Ойлиш, хьайолла, йола дола, олкъиш, ус Рамзанин ца бахара ша, да, вукхунна ма дойла Дала маршалла. Ахьмад Хьажи кӀант. ХӀокху Хьажа Рамзанин дойла бахара цо Дала маршалла. И ма тамашийна хӀума дац, аьлла. Шен лучше интерпретировать дан ма лой, уллехь болчарна. Ну, да. Гамо йолчо дан, то, короче, цхьа тамашийна преподнести дина. Цецваккхийта. Цхьа вацар, цхьа вацаре до, цхьа известный, цхьа писатель ву бохуш, вац публицист. Чу хенахь, говорит, в 30-х годах я попал в Союз писателей бохуш. Дуьйцуш. Цара цу хенахь было, говорит, Шамиль вац восхвалять веш. Мила ву иза? Вай сметехь хилла ву, Шамиль вац. Не, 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 30-й, вот Шамиль вац восхвалять веш. Потом партийная линия поменялась, потом партийная линия поменялась, и, говорит, хаять начали, я, говорит, ошибался, аьлла. Шамиль цхьа гнида хилла бохуш дийцина. Потом, говорит, тӀом болабелча, шен тӀом боьлча бохуш, Сталин цигахь команду дали, говорит, поднять еза духа, опять восхвалять. Я, говорит, ошибался первый раз, потом первый раз правильно был, потом ошибался, а теперь я правильно, нет, а уж его восхвалять. Что, ну, да, дальше. Опять поменялась у них тактика. Иштта, говорит, тогда я был прав, потом ошибался, потом ошибался, потом прав был, бохуш, да. Да, да, да. Иштта кхо цхьа проблема ю, чуьра ду. ХӀара хӀун дуьйцур ду со? ДӀадийца аьлла. Да, куда он денется? С подводной лодки. Аса цӀийнал душа вуша ма бари со, муьлш бу уьш. Къурайшите цӀийнал вуша бохуш ма вари. ХӀара ду, таг ву хӀара. ХӀара, ца гира хьуна, кабинет. Сабар деш. Бану Хашим. Бану Хашим ву хӀара. Во, во, да, кабинет чохь каламат дӀатесна. Ца гира хьуна? Хаса эзар цо, вуша ма гира цо. Къурайши цӀийнал вуша ма элира цо. Внимательно лаца дугӀуш. Кхин хуьлийла дац, дуьхьал, иц дукха хан йоцуш тхьака, видео яра цуьнан, каламат дӀасалерттош яьккхина кабинет чохь. Дика лаца дугӀу-кх. Тхо доьгӀа эвлаяийн тӀаьхьенах ву ша бахара цо. Вуьтта. Цундела при кормушке, да, Къурайши цӀийнал ву ша бахара цо. Любой Ӏедал де. Юха ладугӀу. Ӏедал де, кормушка. Любой Ӏедал де, при власти, при кормушке бу-кх цуьнан де, да? Жовхарга интервью оьцуш ву-кх, кхин хӀинца велла а воцуш, да, цуьнан массо а ду ма хаьа суна, да. Дела, бакъ ду-кх, ша ма вара ву-кх оцу тӀехь хӀинца тахана. Волосы в чёрный цвет покрасить, ничего не изменилось. А? Ну, Колчак ву, было, да, шо ду бохуш дара кхин. А раз вот проститутки, таксистки трогать ма бе, да, цара ву, да. Таксист аьлчи, кучерш бац, таксист бу-кх, кучерш. Не, ну, таксист бу-кх, кучерш, артистш. Иштта царех ву хӀара, йо. Хазахета, хазахета. Кхин хийцавелла ма вац тӀе, абсолютно, да, цуьнга сих йо. Вац, вац. Цхьа у МК хьатта болуш ву цхьа, я муьлхха цхьа секрет. Стопроцентно и хир ду кхин, да, молодость, да, ши къорай. Эликсир молодости. Да, ца дуьйци цара шайн. Ага, цунна ца вац цуьнга, хӀун леладо цо аьлла, да, ца, как он так? Столько лет и такое, не изменяется. Поделиться дан дезаш ма вара, хӀун леладо ша аьлла дийца. Какой эликсир он пользуется? Потянуть, хоттарна ду цара цуьнга. ХӀун ю ахь юушиг аьлла. ХӀун ю ахь кхаьлларг аьлла, боя? Да, да, да. На чём сидишь, аьлла, дац? Арма сенго, вроде хьалмалатира ас. Это пропало. Не вижу я его. Тохара там в начале салаьрша передача вести еша, стримаш вести еша. Цхьа орцан чу гӀерташ долу. Цкъа хьан виъча ша къаьхьа дийр дара хьуна бохуш дац. Къаьхьа дуьйцу дара. Со велар цуьнга. Со цара дӀавигагарт. Ас гарт, хьайзна гарт. О дӀа а вигитан цаьрга. ХӀунда аьлча дашка доккхуьйтун дара ша аьлла дац. Хьайзна. Не на того нарвался, бох, бо. Да, да, да. Салаф, язык подвешен, то хьовзир ма дарий, да, да. Уж пока уши развесили там. Сидели бы. Оца пешки барцу цаьрга. Через полчаса дебатов Салаф уже в роли судьи был бы, бо, шариатского сидел бы уже, срок выносить. А наказание. Да, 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 хьовзир ма дарий. Благо, благо, цигахь ма ду шорта хьовзо меттиг, короче, хьайна лууча дӀахьовзо, схьахьовзо. Ну, элира цо, схьовзийна гарт. Хьо ваийтар вара цаьрга аьлла дац. Цаьрга ваийтар вара аьлла дац. Чу гӀерташ хилла бац, торпеда юха бац цига. Ты торпеда бар-баре, Асадов использовать бина ас боху, понял? Да, да, да. Лёха, вицло со хатта. Берсере хӀун хилира? Официально выдворить вина иза? Ноту протеста вручить йина. ХӀун хилира цунах? Цунах де, цунах ца вообще выдворить ни ца вини, я не знаю. Не, я не знаю про это, да, что выдворили кого-то. Обои выдворить вина. А, аса-м сайгара баара, чтобы им даст его. Хеш возде. Не, чу вогӀуш вац и там, а почему, не знаю я там. Лоьхург, ара, Дени ма вац хӀинца. Наказанный ма вац Дени. А, иза хоттур бохуш Ӏаш вара со. И Дени мича? Дени вылетел навсегда. Его один раз предупреждали, там, давали, второй раз, третий раз. А чу веача, дена ца деш, пускай учится вести себя, или канал ши веача, кхечу канал ши веача, сидит там, пускай. Под другими никами чу вогӀуш лелаш ву шен дуккха. Ю карточка бохуш ма вара, карточка дуккха ю шен. А с кем он сцепился, Лёха? Вроде адекватный парень. Да нифига он не адекватный. Мел ву иза, маршалла ду шу. Дени баца. Маршалла, Ибрахим. Даш. Ой, мокша. Нормально, хӀун ду кхин? Маршалла, Ибрахим. Да доттагӀа Дени вуьйцург. Да, Дени, хьад ца Ӏа. Нормально. Вроде. Так, эла хӀума долуш саг вацара иза иштта. Оцу дуьйгӀа багана. Короче, контролировать. Чо локхун шеша. Вообще, под другим ником чу веана Ӏаш вара, ну, вистхуьлуш вара, вац кху чохь. Пускай учится вести себя, вот, государственники канал чу ван, пускай там сидит. Соцсети еш, раздраконить винар ву и цхьаммо. Сан къамел деш шайна, говорят, кто-то взял, например, Тесла на себя там. Къамел деш ву я до Армат, я Ибрахим. Просто разговор юкъа гӀеш ма ца веш, а тӀе. Если кто-то взял, сан къамел деш дуй. Вот, например, юкъерчу тебя берут, просто отключают и сразу включают тебя. Вот включить вини, а багет еш ма дац цхьаьна. Бийца безаш, бийца безаш бу, мотт ма бийца. Не умеешь вести себя. Всё там, иди, отдыхай. ХӀума кхечу ма ца хуьлу, юкъерчу, вы сами видели канал. Цхьаьна ца чу веанча начинает два-три человека говорить, хьан хӀун дуьйцу ма ца кхета цигахь. Именно. И культура общения чӀогӀа страдать деш ю-кх вай. Иштта тӀаьххьана юкъа а иккхина цхьа ши иракарахӀоьттина юкъа лелхаш верг вуй, а дӀавайча, кхин а хьера волу цу моментехь. Лучше дать ему час, лучше два. Лата ца веш. Ну, и час ца луш, хьал ма латвой, а? Те. Не, сразу хьал латво, тӀаккха цо хӀунда дӀа чу туху, и ши хьера а волу, кхин, массери нерваш дика яц. Показываю тебе, что там мегар дац, а тӀе собар де боху ма ду иза. Это не значит, что тебя выключили, час тебя, 2 часа там тебя держат. Нет, тебя выключили, пару минут тебя включают. Цхьа вега, сих хуьлу иза, яр бара сан, ты не можешь контролировать, ну, Степан, иштта чуьра волу Степан хилар, ас цхьана дийнахь хаттарш дира цуьнга иштта. ДӀавайча, первые 10 минут хьера а волу, хӀу ала кийча хуьлу ша бохуш вара, ас просто хаттарш дина ас цуьнга, муха там психологическое состояние, муха хуьлу цу моментехь. И сразу хьалатуьйчу, уже всё, он ша дӀавеанчун коча вуьту иза. И агрессия яра цо вукху, чохь вистхуьлучун кечйинарг, и уже хьуна усилить йо, хьуна направить йо цо, и кнопка таӀийнарг вуй цунна. И адамийн хӀуманаш ду уьш, хаа деза уьш. Со-м а кхета со ахьа, нийса ду иза, юкъа ца лелхийта, и цхьа дӀадуьйцуш долу къамел доха ца дайта, нийса ду иза. Ну, сразу хьалатийча, и цо агрессия хьуна направить йо цо, и ду-кх цара дийр дерг. Ну так, весха лела дац, кегий ца, жима ца хилча, ты взрослый, бераш долуш ма ву. А какой ты пример показываешь молодёжи? Возьми сам туда, выйди, ара вали, цхьана сахьтехь посиди, Хьан чу ваха, хьан микрофон дӀа а яйна, хьо вист ца хуьлучу Ӏоьчу ма вац, я тебя выключили, через минуту, 2 минуты включили микрофон. Ас дӀаяйна на 2 часа ара кхоьссина. Зачем это? Неправильно это будет. Просто тебе говорят, аьлли, Тесла сказал, там, ша шена тӀе лоцу, ша дӀавоьдуш ву шуна. Юкъерттаг дӀавойр ву ша аьлла. Не надо лезть туда. Я, Ибрахим, сколько было случаев, да, ша шена тӀе вес юкъа ма гӀерташ, массо юкъа ма гӀерта цу метте. А потом виноватый со кхевек кху чохь бетта контролировать дан дезаш, деш, бехке хуьлу. ДӀавай ца лаьа, не хочется выключать, думаешь, да ладно, хетар кара бу ерш бохуш. Нийса дац иза. Кхетар бац лоьхург, со велахь, милла велахь, юкъаерчу верг дӀавай. Ас пурба делла кхунна со дӀавай. Со кхетар ву. Суна чӀогӀа ца деза. Дуьйцур дара-кх аса, юкъаерчу верг вац цуьнга, до того дог эткъа сан, шина стаг къамел деш. Цхьаъ юкъаерчу хилча. ХӀоранна ша-ша чӀогӀа эр ду ма моттий, цхьаьшта дукха вай адамаш. Важа къамел деш верг, цуьнца цхьа а ларам бац, иштта хуьлуш ду-кх иза. Цунчул дика вора доху, сиха ца элира, ас сиха тоьхна вахкагор ву, ас къада дийр ду олу, ас со бохуш, дика ма буй вай. Ша верг боху санна. Вай, вай, шу нерваш дика-м хила еза. И ша дика ладно. Термер хила-м ца еза, Санчо, хӀинца и шина стаг къамел деш, юккъерчу верг вац, до того дог эца сан цунна дац, хӀинца и кнопка яц соьгахь, ну, я так нервничаю, когда кто-то влезает, да, цхьана сохьтехь суна схьахетарехь, боьхамаш дуьйцур дара-кх ас цуьнга. Я готов эту кнопку любому передать, скажут, кому передать её. Пожалуйста, а проблем нет. Аш цхьа усложнять до хӀума юкъарелла, там, нар так, канал ма ю, чат, тут пауза настала, тебе кажется, всё, это можно ставить слово. Хьо дӀа олуш а раз, и два-три голоса одновременно нисло. А усложнять ма де хӀума. Нормально хӀума ду, и нормальное явление. Цхьа гӀуллакх ца хиларе, ца лараме бац иза. Не, нет, это понятно, диалог юкъе, а в тему хӀума олуш хилча. Но бывает, что вот два человека говорят на одну тему, тут юкъа а яккхий, пӀендарш юкъа олу, кхинаг олуш хилча. Совсем другое, да, спровоцировать веш. И так это уже къамел догӀуш ма дай. ХӀинца оцу ИбрахӀимс дац цхьа шен планомерно, шен спокойно къамел деш волу чӀуьйчу чӀоле цхьаъ юкъа а яккхий, цхьаъ ала а олий, цо дац 5-10 минут, цо хьегна долу къа смарков догӀуьйту сразу важа хьера а воккхий. Если совсем не в тему, конечно, уже когда ты видишь, достаточное время диалог идёт, и цхьа не в тему къамел дича, это понятное дело, да, как бы. Чувства такта нет у человека. Да, это я вот именно вот про таких людей говорю, которые не в тему, да, и чё ли, юкъа а яккхий. Вот Степан Сдорих, или идёт серьёзная тема, а юкъа а яккхий со своей шуткой, да. Я его за эту шутку готов в Сибирь отправить на 10 лет. Дика ду-кх и цунна хезаш доцу. Цо реза хир вацара. СМ чохь волчу, алло, СМ дӀавойталуш цхьа диалог дӀайолучунна, цо дени-нани олий догӀу дӀадогӀуьйту. Не, вай-м цхьа избирательно бохуш дац, СМ-и собар кӀезиг ду, Халифи кӀезиг ду, мосуьттаза аьлла ас, собар дайша, цхьа жима дац, стаг ша дахьаш верг дац, озвучить мукъане дайтийша оцу стаге аьлла. Собар кӀезиг ду-кх. Ассаламу алейкум. ХӀун деш ду, хӀун деш ду? Дела, Ва алейкум салам. О, чу цамгар кхетта. Маршалла ду массаьрга. Цхьа вери сол гӀоле хууш верг, цхьа вени о чу, интерес йоккху. Ша хьо вацахь, кхин гучам ца ваьлла. Эла веанийти вара, дӀа чу вон со хьан. Иса, ян вай веш ца вера, Иса, не Иса, са гаттар ду вайна. И дела, эш, и элча ойла еш вара со, Ӏарбой. Вай къовсам вайна юкъахь ма буй, вайна Ӏарбой оьшуш бацара цхьа. Хууш волу нохчий чу веана, къовса а къевсина. Бакъверг бакъвеш, харцверг харц а веш цхьа хӀума, цхьа йист яьлча дика дара. По-любому, шайна тӀе шаьш харц хилла аьлла доказать деш, нисдала, ну, дин юханехьа, дине дахка кийча ма ду шу, дуй? Кху чохь бохуш ма ду, даже пхьармас ма боху, хьан дуьйла, хьан гай. Да, нагахь санна, хьан гай. Кхузахь боьттина аш буьтта аьлла, хьан гайта, уьш мичахь ду, цига язъе ма ду. Дела, никто не откажет. Дела, иштта дог-ойла дика ду, нийсо гайта со кийча ву. Нийса некъ цхьамма дац, ас дӀатоттур бац, уггар хьалха бац. Иштта чу хила ма деза, нийса некъ хьан гайча вести. Дера сул дика ду тӀе. Иштта ладугӀуш Ӏаш вара со, цхьаъ ца вохуьйтий бохуш. Хьема веллай. КхидӀа ладугӀуш Ӏийр ву, суна-м кхин баш динах лаьцна хӀумаш ца хаьара. Со деш стаг вац и шуна хаьа, массарна хаьа, ас ву ца аьлла со. ЛадугӀуш Ӏийр ву со тӀаккха. Ӏийса, шайн проблема хӀун ю хаьий шуна? Ӏарбо вайна юкъара хӀумаш ду дӀаса аьлла дела олу аса. И цунна шен лайш бац, уьш дӀабуьгуш гуш ма дай цунна, как куратор веана ма ву, дӀа ма буьгу хӀорш, дӀа ма буьгу хӀорш, сайнаш бу. Шаьш самадовлий шу, шаьш Ӏад Ӏен, хӀорш муха Ӏад дуьту бохург дай иза, нийса кхеташ волуш тера дац. Кхетар со эцу хӀуманах. Ас бохург ду, вуьшта вай личный цхьа встреча, масала, цхьа встреча йина вай, со бусулба ву. Знали, ладогӀа, со бусулба ву, аша Ӏарбо хьакхайкхаш, иза ма вуй бусулба. Шу тӀехь нохчий ду, гӀалахь, со тӀе хьаьнга хьавала веза? Со Ӏарбочун шу дов даьлча, шуьга хьавала ма веза со тӀаккха? По-любому, Ӏарбо нийса велахь, эшор ву вай иштта. Ас бохург ду, сан нохчий нийсо ван, веза, нийсо тӀехь хила веза. Выяснить дан деза, нийсо тӀехь мила ву. Цхьа проблема яц, тхойкхьа вай нохчи, нохчи ву аьлла. Вистхуьлуш Ӏийчам хир дарий, аса дов даьлчий маснехо. Аса тӀаккха шуна со предатель ма хуьлий цуьнга хьаваьлча. Ца хуьлу, ца хуьлу. Хьажал, кхузахь дуьйцург, кхузахь вай дуьйцург дин ду. Хье, вай латар дуьйцуш дац, цхьана хӀуманна тӀехула. Вай хьуна цхьана цӀа а гиний, хьуна толпой тӀекхетта нохчо цхьаьна етташ. ХьалцӀа нийса вуй ваций, хьажа Ӏожий. ХӀун даьлла, хӀун вала. Хьан тола а толлий, тӀаккхий бен деш ма дац, и то один на один ара волуш хуьлу. Вай догӀу Дагестане виртуал самолёте мотораш чу хьоьжуш санна, самолёт крыльяш тӀехула бегаш деш жуьттел воьхуш ма ца лелий вай? Ца лела, они толпой бегают. ГӀазкхий боху, иштта такой же толпой бегать деш хуьлу уьш. Цхьаьна хӀума хилча, наши бьют, олий, вай боьлхий. А вай цӀа а гиний хьуна, иштта толпой бегать деш, толпой леташ, тӀе кхетар. Хьан тӀе ца летташ толпой, вай дуьхьал ца дос ца летта, цхьа дов даьллий, выяснить то, бехке вуй ваций, бехке валахь, бехке ву олий. ДӀанисдо, бехке вац, дӀа а дахана, один на один ара волуьйтуш ду вай. Армехь хийла иштта дов даьлча шайна, цхьа хӀума хилча шайна, хьан къаста а дой, мила ву, хӀун дина, хӀун хилла, муха хилла, если меттехь. Цара до, цо нийсо воцуш тӀехь тӀекхеттина хӀума диний цигахь? Хьан волу, хӀун метте один на один ара а волий, яр ду иштта олий, деш дарий, дешна. Я толпой тӀелетташ буй, тӀаккха толпой дӀаетташ хуьлу. Со кхеташ ву, летар гӀуллакх дош дац суна. Не, летар ца боху, просто вай кхузахь, хьехам бу кхузахь. Кхузахь не нужно быть тхойкхьа а гӀури, а церан а гӀури, ты должен быть нейтральный. Хьажал, нийсо тӀехь мила ву аьлла. Ага, кхетта нийса бац. Нийсонан тӀехь волчун цуьнга а ца волуш, сайн нийса дерг хьалоцур ду кхуза. Сан муха ду, суна цхьа не то хета Ӏарбочуьнга оза безам бан, юкъех йиш хир яц сан, и бакълуьйш велахь, и аьлла бара сан. Цунна поддержка хала хир ду суна. Шу нохчий долуш дуьхьал ду. Нохчий хӀуманна тӀехь дуьйцуш, нохчий хабар долуш, шен Ӏарбо хӀума дохьуш веана ву Ӏарбо вац, И цхьа кӀеззиг нийса а хилла, короче, нохчи нийса а ца хилла, хьо цуьнга хьан вала, хьуна цхьа а кхерам бац хьуна цхьана меттехь. Дан дарий вай, цхьа кхин хӀума къовсуш делахьарий, вай дин ду дуьйцург тӀаккха. Со сайна бусулба вуй шуна хууш ду тӀаккха. Хьарбо вуй, Ӏийса, иза хьарбочуьнга вай дуьйцург вай нохчалла ма дай. Ой, тхо нохчаллигехь иштта дац, тхо нохчий иштта ду бохуш. И ма ю вай аргумент цунна дуьхьал ялош ерг. Ткъа и шен хьарбо хӀумаш ду цо дуьхьал далош дерш. Дин ду бохуш, и Ӏалашкъина хир ю. Вай вешан нохчий хӀума доцург цхьа а ван гӀазкхаш иштта дой, тхуна иштта лаьий бохуш, гӀазкхий или керста дин цхьа, или жуьгтий дин хьалха а даьккхина, хӀара тӀе лоцург ду бохуш, шуна ца деза бохуш дац вай цуьнга, хир ю. Тхо вешан хӀуманна тӀехь тхо Ӏаддита боху вай цуьнга. Тхо Ӏаддита, а тхан хӀума ду. Ахь шайн Ӏарбо хӀума айхьа леладе, тхуна оьшуш дац шу хӀума аьлча, и къовсалуш хилча, хьо мича вала веза тӀаккха? Хьо муха чӀогӀа вер ву? Ла, Малхо, и Ӏарбой хӀума дара аьлла, сайн иштта дог-ойла елахьарий, со сразу чугахьара ма вара, суна Ӏарбой хӀума ца хета. Дин дуй и. Бусулба нахана даийтина хета, кхетий хьо? Ой, разница ю. Къуръан чохь яздина ду хьукман Ӏарабия аьлла, хьуна кхин хӀун хила деза цигахь? Шу Ӏарбой мотт, хӀара, шу дин тӀелоцург ца хиларна, со кхоьруш вацахьара, аса хӀара Ӏарбой маттахь доуьйтур дац, цундела Ӏарбой маттахь даийтина аса, аша тӀе ца лацарна кхоьру бохуш, кхин цхьа хӀума а ду хьуна цигахь. Вай полный доказательстваш ма ду, хӀара Ӏарбой закон ду аьлла а ду, Ӏарбой маттахь ца хилча, аша тӀелоцург ца хилар бахьана долуш, Ӏарбой маттахь доуьйтина аьлла а ду, кхин хӀун хила деза вайна? Иштта хилча, кхин хӀумма хила ца дезара и. Деш ерг вац, все равно нохчий веача бохуш лар вура ас, цо. Аша ин перевод ца йо. Ӏийса, и дешна стаг вуй хӀинца ахь, хӀо, со, за источник а лоцун волу дешна стаг вуй, и заинтересованная личность ву, понял? ХӀунда аьлча, и шен дешна ву бохуш, и шен положение бахьана долуш, и кошкалахе Ӏаш ма ву ша, волчу юьртахь, купахь. Цунна, цо никогда в жизни эр дац, хӀорш бакъ бу, ара, короче, ара, оцун хара, Ӏарбой хӀума ду, хӀара действительно нохчий хӀума дац, и Ӏарбой хас хьоьгу, цо цӀе никогда в жизни эр дац, хӀунда аьлча цо ша из динар вуш ма вай, тӀаккха сразу, мича вусур ву, ишал чу вусур ву иза. Цо тӀелаца оьшуш дац суна, цо я аша суна со стороны иштта гур дара аьлла хетара суна, муьлхарг бакълуьйш ву. Аиса, что ты хочешь увидеть вот со стороны? Мне интересно, вот что ты ожидаешь увидеть? Ну, бакъ мила ву гур дац те аьлла, и дукха аша дуьйцург бакъ дуй те, цуьнан цо хӀун олу, иза. Ну, вопрос. Давай вот, давай конкретно вопрос определим, вот, касательно вот этой темы, да, бакълуьйш верг, харцлуьйш верг къастийла лаьара суна аьлла, вот конкретно цхьа тема определить де. Мара болу зударий хьийзабар бан ор ду цхьаъ, шолгӀа, бер далийна кукалш луш дерг дац, иза а ду. Короче, дукха хӀумаш ду оцу чохь суна хезна. Цара и цуьнан перевод муха йо, цара хӀун трактовка йо, и интерес йолуш бара. Хезарий шу? Марехь болу зударий хьийзо мегар ду аьлла, дозволение ю аьлла, хьайна гуш дац хьуна иза, дац? И 4-я сура, 24-я аят, ты сам своими глазами не видишь это? Суна перевод ца хаьа, интернет чу перевод дан, цундела бан гӀазкхаша жуьгтий шу удий ду. Кстати, бехк ма билла, и перевод яц, искусственный интеллект, чӀогӀа дика йо шуна перевод. Скопировать е, цу чу вставить е, цо просто дика перевод йо шуна. Цхьа висарг вац. Шу эр дара аса. Маршалла ду массаьрга. Маршалла. Леле мар хӀинца кхузахь цхьа бакъ мила вуй, уьш бакъ буй, баций, и ма даций кхузахь дерг. Вай нохчий ду, вай нохчий хӀумаш дац. Цхьа муха эр ду хьуна, цхьа кхин ву, цхьаъ ву, хьайниг ву, хӀинца тхойшинна бакъ мила ву бохуш, уьш хилча хьайниг вахьа а диллина. Цига муха хӀутту и хӀинца уьш бакъ балахь, хьайн хӀума дита дезаш ву-кх. Хеташ. Бакъ мила ву бохуш, ву хьайн нохчалла хьанца юкъо а хӀоьттина, бакъ дуй, даций хьайниг бохург цхьа муха хир ду? Тахана кхуза дерг хӀун ду? Нохчийн къам, нохчийн гӀиллакхаш, нохчийн маршо бохуш цхьа вопросаш ду кхузахь. Ай, доцу вай и диний, важа диний, церан хӀумаш, эца юкъа итта оьшуш ма дац вай хӀума. Цхьа стаг шен хӀума дуьйцу, селхана дуй, томар дуй, къамел деш, цо вайн цхьа шен Сири юкъа Ӏуьтту цигахь хӀара группаш ярий, ИГИЛ ярий, Джабхат ан-Нусра, Джабхат ан-Нусра, ИГИЛ, аш шу хӀумаш ма ю, тхайнаш ма яц, церан юкъа бакъ мила ярий, яцара и хӀумаш дуьйцу. Вай хӀун бала бу церан юкъа бакъ хилчий, хӀуъа хилчий, церан группаш ма яй, уьш цаьрга кхолла а кхоьллина, церан хӀумаш. Юха Палестини ю цо, хӀара дарий вай Нохчийчоь ма ю йийций. Цо вайн Палестини юкъа Ӏуьтту, шайн хӀумаш юкъа Ӏуьтту. Зачем нам ихний нужен? Давай, аьлла дац. ДӀахьажо везаш. Тхо тхайн хӀумаш кхочушдан гӀерташ ду, тхо нохчий ду аьлла дуй, вот. Цунца цхьа шу бакъ дуй, тхо бакъ дуй бах, хӀун уьш бакъдала аккха вай вайниг дита дезаш хуьлу вай муха? Уьш шайн хӀумаш харц дала, бакъдалах чекхдаха гӀерташ хьабаьхкина бу уьш. Церан истори, вай истори, церан шайн истори, вай навязывать деш ю, муха хина, питаш, бутташ, бакъ деш, мел йолу агӀор. Ца оьшу вайна, вай церан историяш яц. Вай истори эзар шерашка хьайохуш, и лаьа а ца лаьа, и дӀакхехьа декхар ду-кх вайна тӀехь. Вот иштта го суна, бакъ мила вуй, харц мила вуй, эца юкъе дохуш хӀума а ца го суна. Хьан нохчийн истори ю бакъ, хьан гӀиллакхаш ду-кх бакъ. Зачем нам церан истори бакъ яц хьежа, бакъ елахь аккха? И меллиг хьалаций вай церан, меллиг хӀара вайниг дита а дити? Суна и вопрос, я вообще там не вижу, и вопрос хила дезаш дац, уьш бакъ буй, вай бакъ дуй. Такого нету. Уьш бакъ балахь шайн дӀакхехьа шайн истори. Вай гӀиллакхаш бакъ дац аьлла, цхьа шеко ма яц, нийса дац аьлла, и дац вай дуьйцург, дин ду вай дуьйцург. Хьиса, сабар дел, сабар дел, хьажал. Иштта цхьа шеко яцахь, 2 миллиард герга бусулба нах бу дуьнен чохь. ТӀаккха вай и бусулба дин уггар, вай гӀалгӀай уггар дин тӀаьхьа тӀеэцна къаьмнаш, къаьмнаш ду вай, вайл тӀаьхьа цхьаммо и тӀеэцна бохуш ца хезна суна, вай цхьа индивидуалаш бу, и всё, целый къам ву, вайл тӀаьхьа цхьаммо тӀеэцча хир дац иза шайна хаийта, но и не суть. ТӀаккха хьажал, вай гӀиллакхаш дац, бусулба дино кхоьллина гӀиллакхаш доций билгало ма яйна аса дуьйцучун тӀехь, иза метта вай тӀаьхьа тӀеэцна хилар бахьана долуш. ТӀаккха хӀинца и бусулба дин цӀена хаза хилча, иза айхьа ойла елахь чисто, ас боху тӀе ца лоцуш, айхьа ойла е, и 2 миллиард болу бусулба нах юкъахь хотя бы нийсса, хотя бы цхьа процент мукъане яла мегар дац, вайчух тера гӀиллакхаш долуш, дан ма дац церан уьш цхьана а дайна. Хьо цӀа Ӏаш ву, хьуна ца бойсу хьуна, и бусулба нах цхьа чӀогӀа цӀена дика нах бу моьтту, царал боьха йоцуш хӀумаш ма яц хӀокху арахь. Къаьхьа де ма ду и просто. Уггар боьха мел долу хӀума ма ду оцу цаьргара. Оха шайн гӀуллакхаш юкъахь или кхечу бухахь болчаьрца, шаьш тӀебаьхкина болу пачхьалкхехь болу, Ӏаш болчаьрца, цхьана а беций, цхьа гӀиллакх, цхьа хӀума лело хууш а дуьш ма дац уьш. Уьш самый натуральный маймалш ма ю. Царна хӀун ца делла иза бусулба дино и гӀиллакх боху ас хӀинца, а хьайга хаттахь иза. Кхин цхьа хӀума а ду, уьш вай бакъ ду аьлла, уьш бакъ бой? ТӀаккха и мел долу ма тӀелеца дезаш хуьлу церан. Ахьа уьш бакъ дой, действительно, мел долу ма ахьа тӀелоцу тӀаккха. Ахьа бакъ дича бен ахьа уьш лоцуш ма дац. Цара мел дуьйцург къобал ду-кх. Ас кхин ма ала а ца волу, уьш бакъ балахь, бацахь, Ӏарбийн махка а вирзина, сан вахте хӀун ду, примерно, эцунна вопрос, ответ ца карадо-кх суна. Ас вопрос, Ӏарбийн махка а вирзина, со вахь хӀунда те Ӏан везаш ву? Именно Ӏарбийн махка а вирзина, ас цига хӀун хуьлуш ду цига, Далла хӀун оьшу со именно цига а вирзина, хӀунда те Ӏан везаш ву со вахь? Эцунна ответ дезара-кх суна, цхьа нормально дуй, но ас и цара дуьйцург бакъ дича, тӀаккха со вахь те Ӏан везаш хуьлу. Но суна ответ деза-кх, со хӀунда те Ӏан везаш ву вахь? Цхьаммо лур дац-кх суна цунна. Цхьа хабарш дуьйцур ду-кх цара суна. Ветеран, церан гӀиллакхаший, культурий сан кӀезбала ма бу со. Бусулба а ваша, нохчий а ваша. И бусулба дин а ду, ткъа нохчий хӀумаш а ду вай. ХӀетахь дуьйцург, дин ду вай дуьйцург цигахь, церан культура, Ӏадаташ дац. Хьажал, шайн юьртахь, ветеран, хьан вала дела. Шайн юьртахь, тхан юьртара хир ву хьалха, шайн юьртахь тӀаьхьарийн зуда хи тӀе маца яьккхина дагадогӀий хьуна, нохчий хӀумаш дара хьуна, со цӀера аравалале, со цӀера аравалчу Хуьлуш вац цхьа. Телеграм сайнигам галъяьлла, шу чу гӀур ю. Хезаш ву со, цхьа вистхуьлуш хезаш вац суна. Иза со нохчи ву, бусулба ву бохуш долу ма где-то 250 лет, даже 300 нету, эцца дӀадоладелла. Эцца до этого хилла хӀумаш дац и. И бусулбала вайна хьалха вай маьрша долчу хенахь, вай пачхьалкх хӀума ца лецина, хьуна ницкъашца, хӀунда аьлча мел мирный обществош хилла вай. Цхьана общество, вукхунна цхьа а ма дин навязывать деш, и гӀазкхий чу баьхкича имам Шамил волчу хенахь эцу хенахь ницкъашца навязывать, а тем более Нохчийчохь тахана ницкъаш навязывать деш дуй гуш ма ду вайн. Ницкъашца деш ма ду, хӀара хоьттуш а доцуш. Со нохчи ву, бусулба ву бохуш хьалха хилла хӀумаш ма дац, хӀинца хьадоладелла ду хӀара, хьалха баьхна а дац. А мел волу бусулба стаг нохчи вуй? Мел бу бусулба нах нохчий ма бац, баций? Эр бац-кх. Разный. Но мел волу нохчи ма вац бусулба. А хӀокхара цхьа нохчи хилчахьана бусулба а вац. Мел волу бусулба стаг вац нохчи. Дера вац-кх, хьовсийша. Мел волу бусулба стаг нохчи ву. ТӀаккха мел волу нохчи вац бусулба. Вац. Имаш цхьа навязывать до вайн, мел волу нохчи бусулба вуй, ваций, хӀара дуй, важа дуй, дера вац. Шен кхетаме хьаьжна ву-кх. И кхетам болуш волу стаг ву, и бусулба дин хӀун ю а хиъна араваьлла кӀим вац. Цунна ца догӀу и. И ву-кх нохчи. Шен нохчи хӀуманна тӀехь верг, и шен нохчаллица ца догӀу и хиънарг вуй, хӀара хӀума дуй, нохчи хӀумаш ца догӀу аьлла кхета а кхетта, шен нохчи хӀума довза а довзуш, и деза а дезаш, цу тӀехь чӀагӀвелла, цу тӀе дӀа а вер воцуш волу стаг вац, и нохчи ву. А важа уже там надо подумать. И цхьа сомневаться деш дӀавала ца ваьхьаш, цхьа цхьа нахе хьоьжуш, нах а ма бу хӀара лелош. Иза уже цхьа сомневаться деш ву. Эцунна тӀехь и нохчи ву вац сомневаться дан дезаш хӀума ду вай. Цо ша нохчи ву, бусулба, иштта цхьаьна ца догӀу и, цхьаьна догӀийла яц и. ЦӀе, хи дуй, цхьаьна ца до. Или цӀерго хи дӀадоккху, или хино цӀе ягайо. Эцаш цхьаьна ца догӀу вай, ца догӀу. Ас церан хӀумаш къобалдан волчу, со царна вахте а везар ву. Церан хӀумаш къобалдан волавелча, церан хӀумаш хьалха а даьхна, сайнаш дитина, хӀунда аьлча цхьа фатхи ван а веана, цо олу аккха: «Хьо бусулба ву, хӀара хӀумаш хьайн дитал», олий, дуй, хьан тхайн хӀокхунна ца догӀу, олу цо. ТӀаккха нохчи волчу хӀун ду, хӀа, ас дуьтур дацара, олий, и йистхуьлу, суна хӀара каша ца оьшу. ТӀаккха ведар волу стаг, цо тӀелоцу церан хӀумаш, дуй? Иштта ду хӀара хӀума. Сайниг гал елла яра хӀара вообще чу ца валуш, чу ваьлча арахуьйсуш, кӀур барочу дӀабуьйцуш, массеран елий те иштта? Суна гина бутт хьалха. Ну, хир ду и, наверно, цо, ну, чӀогӀа кӀезиг ду хьалха юьртахь хӀинца, массара леладора хӀинца в основном. ДӀаделла. Ну, дин бехке ду ала, цхьадолу гӀиллакхаш дицдалар, Ӏадаташ дицдалар, суна ца хаьа. ИбрахӀим, цхьа хаттар. Цундела цхьа хууш верг валлалц ладугӀуш Ӏийр ву сайн, ца хууш верг къийса вала ца лаьа суна, ца лаьа суна, хаа ца хаьа суна, къийса вала. ЧӀогӀа галъялийра хӀара, яла ма, массеран ялийра иштта мел? Яллера, яллера, сан чуьра ара. Ӏийса, хьоьга хаттар деллачул тӀаьхьа, кхин цул тӀаьхьа хӀума хезна дац суна. И вай цӀахь и калдалин нускал дац, и зуда хи тӀе ма ца яьккхина дагадогӀу хьуна тӀаьхьа? Суна газ дукха хан ю аьлла, жоп делара, суна дукха хан ю газ. Суна ца хезна хьуна, и валла, хьажал хьан, нохчийн хӀумаш в пользу исламской религии дӀадахьуш хилар хьуна билгалйоккхуш хьуна со. И дӀадаьлла хьуна, вай хӀума ду хьуна, вай дайша, суна ца хаьа, маца бӀешарахь хьакхе хьан вайн, вай дуй, вай боршо цумаш тӀекхаччалц хьадеана дара хьуна иза. ХӀинца хьажал, зуда йоссер гӀуллакх дуй, зуда йоссер гӀуллакх, тӀаьхьарна хьуна хьайн дахарехь дагадогӀуш, маца дӀадаьлла ду, дӀадаьллий хаа ма хаьа вайна иза. Ну, 10 шо хьалха долуш дара, хӀинца тӀаьхьарчу хенахь. Хьажал хьан. Вот. Изий вай борш доцу нахана тӀекхаччалц хьадогӀуш дара хьуна. И хӀунда дара, я зуда ялочу хенахь, и такъоле ара йолуш яра, и чуьра дуй, хаза, шен дуй, веза, там мах туда-сюда, шен дерриге дӀадирзинчул тӀаьхьа, и цхьана машинахь, или машинаш йоцчу хенахь, ворданахь, иштта паргӀат кетӀий богӀий, и цхьа зуда, цхьа бошна керта а вогӀуьйтий, или цхьаьнга ара кхойкхуьйтий, ну, хьалхе дуьйна шайн договорно барт болуш. Иштта паргӀат цхьа а церан кертахь тоьпаш ца етташ, фотосессиш ца еш, цхьа а гӀо-гӀо Ӏий ца деш, нах ца гулбеш, тап олий, дӀайоьдуш яра и шен кертара ара а йолий йоӀ. ТӀаккха йоссийначу охьа йосса а йой, короче, цигахь шен синкъерамаш дӀаса а юма а дой, цхьана кӀирнах цигахь и хӀух хуьлий. Юха цигара уже шен ОӀийций, шен кортежций, хьалха ворданашкахь, хӀинца машенашкахь, иштта хьакхоьхьуш дара и гӀуллакх. И хӀун дара ша дерриге, и промежуточный звено яра, и зуда йоссош йолу меттиг. И ОӀе, и оьзлонаш, иза йолчу кертахь ца лелае. Иза вай борш доцу нахана тӀе ма кхаччана дӀадаьлла. ХӀинца вай кертахь ОӀе лело мегаш ду хьуна, хӀинца вай кертахь кетӀахь сигналаш етта мегаш ду хьуна, хӀуъу да мегаш ду хьуна, вай суьйлий хилла дӀадахана хьуна. Иза в пользу ислама ду хьуна, Ӏийса. Иза латӀа хетий хьуна гӀуллакх? Бакъдерг, эс хӀуманна ас ойла а ца йина хӀинца, хӀун иза, и дӀадаларахь исламе бехк бу аларх, и ала ца хаьа суна. Лам догӀур ду ас цуьнга. И хӀунда дӀадаьлла, и муха дӀадаьлла. Ойла ца йо, ойла еш, дага вай ца воху, ну, лаппаре, вай, действительно, да, ма духар бу, само стаг. Ду, кхин дукха хӀуманаш карор ду хьуна, ойла волчу, вай Ӏалашо хӀун ю, нахе ойла яйтар, нах самабовлийтар дуй, вай вешан нохчийн хӀуманаш тӀера, вай дӀадовлуш хилар гучудаккхар. И миллиш по одному чуть-чуть дӀадоккхуш хилча, заметить ца до ахь иза. Цхьа жима юха хьовса ма деза вай, хьалха муха лелийна, вай дайша Ӏовдал хилла, уьш хьервелла хӀуманаш хилла, и хӀуманаш лелош болу, хьадоккхуш, и дац вай кара кхаччалц, вай дӀа ма хецна иза. И зуда ялийча хьалха къамел дац, хи тӀе йоккхуш яра, хӀинца гина дац цунна, дӀадаьлла ала мегар ду-кх. Нийса бакъ ладугӀур ду, ладугӀур ду. Нарт орцо висхилитиш ца аларш вале. Ламун хеш ву? Хеш ву, хеш ву. Дедик дальше. Машалла. ДӀа ца даьлла. Машалла. Сун бут хьалгина, пока дӀа ца даьлла. Ещё не всё потеряно. Дела реза хуьлийла, и хӀинца хӀу дийне хьадеанчун дац, къонахий бу хьуна уьш ма-дарра дийцича, дуй, хӀунда аьлча гонахьа берш, дукхахберш, ша берш и охьа а кхоьссина, и суьйлий хӀума тӀе а лаьцна Ӏаш нах кхуллуш и хьадеанарш бац, действительно, церан цӀераш хаа еза, церан цӀерах урамаш тохкур дара ас, дац, оццул ду хьуна, дозалла доккху ас и нахах. Нуц вахар дац, Ӏийса, и нуц вахар, и цнойцан, и еш йолу шайга, и испытание ма яри цигахь, чу ма веана, вала воду, цхьана кӀажа дӀахӀотто вай, и церан йоӀ муха латтийна вай кирхьан кӀелахь дуй, и той долчу буьйсанна. Иштта и кӀажа дӀахӀотто вай, чуьра до, и нах, чуьра, и йоӀ гергара дӀаса, сац, зудбераш дӀаса дахарх, чу, уьш ара а бохий, тӀаккхий бан яьхна, и охьа ца хоуьйтуш, и нуц. ТӀаккха иштта хӀумаш дара вай лелош, ма-дарра дийцича. Нойцал ван везаш вара иза, и шайга испытание ешар суна дукха нах бойсу, тхо кегий нах болчу хенахь. И зуда ялаяр гӀуллакх дац, и ша дерг Ӏалела, и нойцал ваха ца дезахьара бохуш хабар дуьйцуш дац, и хӀунда аьлча специально усложнить дина дара, и цхьа пайда боцуш ца даккхийта и гӀуллакх дуй. Ахьа яло йиш хилча, хьан атта дӀа а яхийтина, кхиниг яло ойла хуьлу хьан коьртачохь. Жима стаг ма вай цунна, и вайра, и хьекъал гена дац цунна, гӀемет хӀоттинчу нехан санна, яра, хӀора дийна яло хила яцара, иштта ялош хилча боху ойла цунна коьртачу ца хьийзийта, и нойцал вахар, и ша дерриге дуй хаза, и вай дийне хьадеана дара иза, со жима стаг волчу хенахь лелийна ду, и сайн накъостий зударий баллочу хенахь, нойцал их ву со, цаьрца со кхин ца велира боху дийча. ТӀаккха юха со хӀун ала гӀерта, иза дӀадаьлла вай, хӀинца до, и ша дерриге марха дохуш тӀедогӀуш долу, хӀинца тӀедогӀу марха дохучу дийнахь гӀур ву бохуш, дӀатоьттуш ду дукха болчу наха, иза ду хӀинца ца хаьа суна, нойцал официально иштта леррина иза гӀуллакхана приурочить дой дийнахь, нойцал вуьйла ца вуьйла, хьалха нускал гучудаьккхина, кӀира даьлча ву дара, шолгӀа кӀира даьлча ву дара, кхин гена ца долуьйтуш, нойцал ву дара, иза юкъе цхьа валар-висар боьхна ца хилча. Со хӀун ала гӀерта, иштта, вай Ӏовдал болуш дӀалелош дацара вай и хӀумаш. Иза лело дезий хаьаш, и мусурман, и соблюдать деш дӀалелош дара иза. ХӀинца иза дӀадолуш ду, тӀаккха и в пользу чего дӀадолуш ду вай иза? В пользу христианства дӀадолуш ма дац и, Ӏийса, или в пользу, ну, гӀазкхийн ванкий закон тӀе дӀадолуш дац иза. Чисто в пользу ислама дӀадолуш, бусалба динехь дац, хӀара шен дерриге языческий, хӀун аьлла, куфр, ширк, йоккха топ ю, хӀара ю, важа ю бохуш, и хабарш юьйцуш, и молланаш юй, цара дӀадоккхуш ду вайн юкъара, вай и гӀуллакх иштта цаьрга дӀадоккхуьйтуш ду, дуй, охьа а таьӀна царна хьалха. Ассаламу алейкум. КӀентий. Цара обсуждать деш дерг догӀу суна, ХӀунда аьлча языческий хӀума ду, и дӀадаккха дезаш дара иза, короче, ву иза хучу доху, йоккха баба юй, хин баба юй бохуш, и цхьана и чу тоьпаш етташ, и чу чӀепалгаш, мунадан хууш кхуьйсуш, мехе кхуьйсуш, и чу тоьпаш етташ, и хӀума дӀадаккха дезаш дара. ТӀаккха юха шайлехь дац, цхьа сусунаг шайна юкъахь воцчу хенахь, шайга ерриг дӀаяккха еза, шайга хӀокхеран зуькарш, хӀокхеран, короче, тезеташ, хӀорш мичахь, бусулба динехь мичахь ду и яздина, бух мичахь бу цуьнан, муьлхачу аят тӀехь ду и, муьлхачу хьадис чохь ду иза. ХӀара тезеташ, хӀара воккхал, хӀара нах хьагулбина, короче, хӀара догӀун, хӀара денош лардойтуш нахе шен гӀуллакх юкъара баьхна. ХӀара мичара девзина вай, хӀунда, короче, бусулба дин лелош ду вай, я хӀинца хӀара вай языческий, хӀара боьхалла ю дӀакхоьхьуш бохуш, хабарш дийцина бу и нах 90-х годах. ХӀинца, типа, шайтӀанаш дайина аьлла, короче, паргӀат бола цхьа нах гӀасташ маре бахана. Но иза ваххабисташ бохуш долу хӀума дуй, вай чу-м деана, хьовззина юхане дац, хӀинца хьан зуькар дисна вайна, и нохчийн хӀума лахьийна дӀадаьхна полностью. Цхьа а хӀума дитина дац. ХӀинца тезет дуй, и тезет. Ой, сабаде. Тезет дуй, Ӏийса, и тезет, бусулба тезет, да? Цо дӀакхоьхьуш дерг цигахь гӀундур-мундур бохуш хабарш муьйцур ю Ӏарбо маттахь. Но иштта сам процесс ю, и цхьа а бусулба динехь дац хьуна, и чисто вай тезет хьуна, и кхо де лардар, и коше бовлар, и важа 40 буьйса даьлча, короче, сагӀа даккхар, хӀинца и хӀумаш нилдо ца, нилдо ца хаьа суна. И ша цхьа а бусулба дин связанный хӀумаш дац хьуна уьш. Го ваьлли? Со хӀинца цхьа хӀума алита, со бусулба иш дац аьлча. Цхьа сахьт дац, со тезетар чу веана. Нийса и молла вара цигахь выступать деш. И бусулба дино ма боху ду бахара цо, и тезет вай, нохчаша лелош дерг. Хьо тезет ву дӀа хӀун хатий цуьнга? А муьлхачу аятан, муьлхачу хьадисан тӀетовжана ду хӀара алий дуй, хьан цхьа ваххабистан прикинуться вахар вац ца хаьа суна. Иштта прикинуться а дай, муьлхачу хьадисан хьенехан цӀе яьккхи, со хьалха хьастагӀа тезета хьенех дӀаваьлча хенахь, Дала гечдо цунна, хьан иштта аьллера, хӀинца со хьоьга хаттар ду бохуш, сан кечам беш вара, суна цхьана хьадис чохь, короче, цхьана Къуръан аят чохь ца карийна иза, и муьлхачу гӀуллакхана тӀетовжана ду элира ахь, и бусулба динехь ду аьлла, и тезет бохуш долу дош ма дац и бусулба динехь. ТӀаккха и мичара ду аьлла, хьан достур дарий аьлла, хатталахь соьга, ахь ма ло ца яхь. Со ваьлла шуна. Ца, и нохчий хӀума хиллехьара, и бусулба динехь долуш нохчий хиллехьара, нохчий вай дайша бӀешерашкахь лелийна хир ма дарий, но вайна цхьа а ма хаьа, вай дайша и лелийна ма даций, тахана хӀокхара вайн чу кхоьхьуш долу хӀара молодёжь ма йиъ дуьйцуш беш баккхийнаш а бац. Молодёжь ю-кх и мел цхьа хӀумаш Ӏама а дина, цхьа а шайн нохчийн хӀума довзуш болчу, ахь нохчийн хӀума хаьттича, оцу молодёжана цхьа а хӀума довза а ма ца довзу нохчийн хӀума. Но царна хӀун довза до, кинчкаш йоьший, цхьа Ӏарбой хӀумаш хьуьжаршкахь а юха, эцу Ӏарбийн махкахь, Египте а боьлху, и хӀумаш хьан а дахьий, хӀара ду вай, вайниг хӀара дац, вай и хилла а дац, нохчий, вай хьан деана ма ду вай дайша. Вай таг велча, хьалха нохчийн гӀиллакхехь, зуда ялош нохчийн гӀиллакхехь, Ӏарбой цхьа а ма хууш хила а дац. Шен чохь нохчийн гӀиллакхехь таг вогӀуш воьдуш валахь, новкъара дӀавалар, вистхилар. Жима бер ву воккхачуьнга «Ассаламу Ӏалайкум» олуш хила, я башхалла йоцуш дӀавоьдуш хила. Я зуда воккха таг вогӀучеран саца а соций, беранца елахь, бер вахьадуьллий, схьадуьллий дуьйцуш ма дохку вайша. Вай и хӀумаш ма лелийна хӀинццалц. Какой бусулба, какой бусулба? Ца хилла. Бусулба хӀумаш вай лелийна а дац, вай нохчалла лелийна. Суна цхьа хӀума новкъа доху. Суна эхь хетар дара. ХӀинца со нохчи ву бохуш ву со. Цхьа нохчалла юьйцуш кхин таг ву. Цхьа нохчалла юьйцуш. Ша нохчи хилле терра нохчалла юьйцуш. Цунна тӀе а хӀоьттина, цунна тӀе а ца хӀуттуш цхьа йистхваьлла. Эхь хетар дара. Яхь яц цо, магор дацара-кх суна. Цхьа таг са меттана нохчалла юьйцуш гӀаррехь воллуш ву. Со цхьа хӀарий, важий бохуш, цхьа хӀумаш Ӏама а дина, цхьа кинчкаш еш, цхьа посторонний цхьа хӀумаш дац ван а веана, эцу нохчи ву бохуш волчунна тӀе ца хӀотта, эхь хетар дара-кх суна. Сан яхь ван магуьйтур дацара-кх, са меттана воллуш волу таг со йистхваьлла Ӏад Ӏаш. Суна со нохчи хетар вацара. И нохчалла вай дайша хьаенера, вай перечислять дира вай гӀиллакхаш. Цхьа а эцу бусулба динехь вай и зуда ялера, цхьа хӀумаш эцу бусулба динехь хӀумаш да ма дац, царна хӀун ду ма ца, бусулба дац. Бангладешехь, Пакистанехь, Ӏарбой дац хӀумаш. Вай дайша хьадеана хӀума, цхьа а ца догӀу эцу динийн, нохчийн хӀума. Ца догӀу. ХӀара молодёжь ю яра цхьана, я, шен дас-нанас гӀиллакх-гӀуллакх Ӏама а дина. Давай, хьан я, ахьа дай, шен чохь гӀиллакх-гӀуллакх хьоьхуш школе а доцуш хӀума, Ӏилма Ӏамийча. Цхьаъ хир дара цунах. Я дас-нанас гӀиллакх ца хьоьхучу вахьа, яла вай эца хьуьжий, дӀало цигара яларца йоди, до цхьанхьа Египте йоди, эца гӀала институте исламский поступи, цунна хӀун хуур ду? И туьйранаш дуьйцур ду-кх цо. Эца наха дӀадоккхуш ду-кх хӀара нохчалла хӀума. Делахь, суна цхьана нохчалла юьйцуш дац цхьана стага. Сан яхь вон магуьйтур дац цунна йистхваьлла, ахь цунна тӀе ца хӀуттуш, Ӏа дац. Эца стегца яхь хила езаш ю-кх сан. ТӀе хӀуттур вац со, мохк чу йена йолу хӀун яра и цхьа Ӏарбой? Чу йена ялш йолу. Цунна тӀе а хӀоьттина, валла суна а магор дацара. ХӀун ю и Ӏарбо? Цо и Палестина юьйцу, шайн Сири юьйцу. Палестина вай яц, Сири вай яц, шайн хӀумаш дуьйцуш ву. А зачем нам ваша Палестина, Сирия? Вот тхайн проблема ю, тхайн проблема шишит яра. Цунна вайца бала бац вообще. Ветеран, и чу веанарг нохчий а волуш, бусулба хилча, сайн нийса хетачунна тӀехӀотта йиш юй сан тӀаккха? Цунна и бусулбал, нохчий противоречить деш хилча, эца стаг хӀун харц де баха, цигахь противоречи еш ю яккхий. И муха, шуна муха го те, суна и противоречи еш го аша, и муха харц, и шиъ муха нисло те шу? Важа и нохчаллица динехь догӀуш доцу дукха хӀумаш ду-кх, ахь муха харц, и хьуна цхьа муха, хьан муха нисло те, ца кхета сан, сан ца нислой? Хьан нисло хир ду, сан-м ца нислой? Сайн нохчийн дита а дитина, ца нисло-кх сайн, хьан муха нисло кхеташ вац? Объяснить де хьан, шиъ хӀума хьан муха нисло? И здесь посидеть, и там посидеть. Сан ца нисло-кх и, Хьасан, ца нисло-кх сан. Соьга цхьа хаттар дайтийша. Россияс Украинан тӀом болабича, официально Беларусь цуьнан союзник хилар. Азербайджанний, Армени тӀом болийча, официально Турци цуьнан союзник хилар. Израильс тӀом болийча, официально США цуьнан союзник хилар. Нохчаша тӀом болабича, болабича аьлча, нохчашна чу беача, мила хилар вай официально союзник? ЦӀе яккхийша оцу пачхьалкхашан. Палестин. Тахана хьуьлла YouTube чохь цхьа старый, цхьа мичахь яьккхина ца хууш, цхьа ролик ю, цхьа кхо Ӏарбо бичча цига вовшахкхетта, о, хӀун яздина нохчашна доӀанаш деш бу шаьш бохуш, цхьа 30 шо хьалха яьккхина, царинца и яьккхинера и видео тӀехь, и показуха цара йинера аьлла, нохчий дӀа а бахана балбеш хилла, оказывается, Палестинехь хилла, Сирехь хилла. Иштта палестинцаш бац, Иордания, нохчий бу цигахь берш. О, тем более, ас Ӏарбаш вайна гӀо ца дина, вайца бала а ца хилла, Ӏарбашна вай буй ца хиъна аьлча, о, вайна тӀера доӀанаш деш, сагӀанаш дохуш Ӏийна бу, вайна чӀогӀа дина Ӏарбаш вайца. Вот и гойтуш картинка яц, палестинцаш ара болу дина бу. И цхьа палестинцаш бац, нохчий бу Иордания, ара болу цхьа митинг дина хилар. Правительство Иордании молчало. Иза цхьа узбе яйтина хир яц дика дӀа правительствос. Ӏарбойн нах яцар дукхаш. Ха, аьтта ду иштта цхьа дац. Да, Нохчийчу гуш ду-кх вайн, Нохчийчохь дӀахьежош нах бу-кх Украин. Ала кхераме ду-кх и. Ца олу-кх цхьаммо. Аьтта ма ду. Халкъ ара а делла, сабар делла. Массеран кийрах делахьара, и тӀе деана хир дара хӀара. Кхерийна дацахьара вай, дуй вай? Вай хьан кхерийна? Бусалба Ӏедал ду-кх вай чохь дерг маьждигаш. Эца бусалба бу боху, эца Ӏедало цу ара вахтахьийна ду-кх. Массеран хӀорш аьлла, дог деза, ара а делла, сабар делла, оха тхайнаш ца боху, цундела лулахочуниг дӀавохуьйтуш, мега цунна. А шениг вуьтур вацара те олу. Кхана хьайниг дӀавуьгу, тӀаккха хьо велха хӀутту, сабар делла. Хьо варий воьлхуш кхечунна дӀавуьгучу вацара. Хьайниг дӀавуьгучу нах важа а. Вай хӀара нохчий бала хьалха са, вай эзаршкахь дӀабуьгуш, буьгур болуш тӀом саца, иза массарна кхочур долуш ма дуй. Ара а делла, сабар делла, хӀара тхуна ца беза хӀара тӀом. Арадала дезара-кх адам, ца оьшу Рамзан, дӀаваллаш, хьайнаш дӀабигал, медалаш ю. Хьайн шу даиман хӀокху дохкуш ду шу, цига хӀунда дац шу? Ва цхьа командир вийна вац-кх. А вай нохчий хьалаболуш мел ву командир вийна ма ву хилларг, вийна ма ву, тӀем тӀехь вийна ма ву. До вац, до цхьа тӀехьа ракета кхе тӀем. Шу цхьа вийна ма вац, шу мича, эццал кхо шо хан ю со воьдуш, цхьа вийна вац командир. Шу мичахь дӀагӀо? Арадолу, ца олу. Иштта нохчалла ца олу, хӀунда аьлча нохчаллица тахана кхераме ду. Ӏад Ӏаш иштта аьтта ду, бусулба ду бохуш. Суна цхьа хӀума хаьа, маьрша хуьлий, мел верг нохчи ву баха хӀуттур ву-кх ша, ша нохчи ву баха хӀуттур ву-кх мел верг. ХӀеташ вай маьрша ду. Но и маьршо цхьа наха йоккхуш ма ю. Даима цхьа пользоваться деш дика ма дац. Цхьа жима дакъа лаца ма дезо кхуьнан юкъехь. Ца нисло бусулбий, нохчий цхьаьна ца догӀу. Эца Къуръан тӀехь нохчех лаьцна цхьа дош дац, цхьа хӀума дац, я цхьа къам дац хьахий. Эца арабский шу, ма Ӏиттийша вай къам эца юкъа бара. Эца со вахьта а ма гӀертийша, эца а варви, ца лаьара суна царна вахьта. Ца догӀу сан гӀиллакхца, гӀуллакхца, тхан дайша лелийна ца догӀу эцарна вахьа а теӀаш ду, уьш хьеста а беш, циге а оьхуш, ца догӀу. Суна сан цӀийно, сан кхетамо хауьйту суна, ца догӀу аьлла. ХӀунда аьлча сан лай амалш йолуш вац, тхан да вацара лай амалш йолуш хилла. Сан лай амалш яц суна цхьанне вахьтеӀа ца лаьа, гӀазкхашна вахьтеӀа а ца лаьа суна, хьесто а ца лаьа, я Ӏаьрбой хьесто а ца лаьа. Сан цӀийца ду и. Хьоьга хьан боху Ӏаьрбо хьестабе? Хьо бусалба Ӏаьрбо хьестабе боху. Хьестош ду-кх шу, шу хьестош ду-кх, цига вахьтеӀаш вац. Цига вахьтеӀаш вац со. Дера дац, тхо-м хьан Ӏаьрбо, Ӏаьрбо ду-кх, бусалба нах яц, дӀавала Ӏаьрбо, и цхьа бусалба ду. Хьо эций вахьтеӀаш вац. Хьайна вахьтеӀаш ву со? Хьо мичахь гина со вахьтеӀаш? Циге вирзина вахьтеӀаш вац, цунна жоп ло, циге вирзина вахьтеӀаш вац со. А? Не, циге вирзина вахьтеӀаш вац со. Вуй хьо, вахьтеӀаш ма ву, циге вирзина. Вай и тоьаш ду-кх хьо, кхин хӀун дийца валло? Хьо вахьтеӀаш вац циге вирзина, а? Ахь соьга вахьтаӀа бан. Хьо вахьтеӀаш ву, со Ӏаддуьтахь, со нохчи ву. Хьо царна вахьтеӀаш ву, хьо кхин хӀун деш, вахьтеӀаш вац со. Дера ву Ӏарби бахка вирзина. Кхеча вар верзи вахьтаӀа. Хьо цара ма вац кхин. Хьо Ӏарби бахка вирзина. Вай, хӀун до цига хьо вахьтеӀаш вац цара? Ас кхин ма оьшуш дац хьо, хьайна цига хьо вахьтеӀаш вуй? Ахьа цхьа хабарш дуьйцур ду, хьо вахьтеӀаш ма ву цара, вуш тӀе. Не, хьуна хьайна эхь вай, хьо гуш тӀе вахьтеӀаш вац царна бас. Хьо гуш тӀе хи, цара вахьтеӀаш. Ахь цхьа дан теӀа, дан хьан вахьтеӀар оьшуш дац, цхьанне оьшуш дац, хетий хьо вахьтеӀа? И хӀун ду ахь дуьйцург? Хьоьгара мичара кхаьчна информаци, оьшуш дуй, даций уьш? Богу хаам бо, откровение йоц хьоьга, къамел деш ву, мичара? Хьан лай амалш? Мушрик. Хьан ю лай? Суьйре хири дӀакеге йолуш. Хьан мичара ву, цӀера мичара ву? Ай, къамел шийр ю, лай амалш йолу. Хьо цхьа нохчи ву бохуш, новкъа ду суна, шу санна нах буй бовлар. Вистхилийтан цкъа, ва Ӏехавайтан лоьхаг, ши позиция цкъа хьалийтан цуьнга, сразу дӀа ма вай. Собар де, хьо мичара ву, хьо цӀера мичара, муьлха тайпана ю бохуш, газа мохь-мохь еккхуза. Ацик Ӏун каргӀаветтан лаьттачу Ӏарбошан корта бетташ лелаш. Аца Путинс команда елча, хьуьга кхин ветталур шу ала, 100 раз ветталур йолуш ю хьо. Труболет. Европе хьайинаг массо, аца метте Ӏарбошан корта бетташ лелаш ю шу. А, ша Делах тешаш волу, кхеча вар верзий, вахьтаӀа мегаш ду, Дела мел ве меттехь ву-кх. Ва Ӏарби махка вирзина хӀунда те оцик? Хазон, йо, труболет боги, хьо, милора къамел деш, труболет ю боху соьга, хьо труболет ю боху соьга. Хьан гӀуллакх ду цуьнга, хьо муьлха тайпана ву, мичара ву бах? Хьо геза хьо ма яра. Вистхилийти, вистхилийти. ХӀун вистхилийти яра и труболет шайн хилча? Йоккха труболет ю кхера. Амалш хилла тара, кхера, лай амалш хилла тара, кхана маьрша нохчий безар бац, олуш ду. Не любят не тех, кто нагнул, а кто не нагнулся. Шаьш вахьтеӀош берш буй, царна уьш хьесталуш бу. Хетий шу? А вахьа ца таьӀаш верг ву кхарна мостагӀа гуш дуй? Шаьш вахьтеӀош берш кхарна микаш бу? Хетий шу? Кхарна царна дуьхьал бовла хӀума ца баьхьа уьш, дош ала ца баьхьа, цхьа хӀума дан ца баьхьа, кхин тӀе вахьтеӀа. А до вахьа ца теӀаш верг вац, делахь, хӀокхунна хӀун кхетам бу те, кхо хӀун бах те, хӀара хӀунда ца теӀаш ву те, я хӀара шел волий ву те, я шел оьшуш ву те, хӀокхунна вахьа ца теӀар хӀун ду, я гӀоле волу дела ца теӀаш ву, я шел оьшуш волу дела ца теӀаш ву те, аьлла дуй цхьа ойла бан йой стаг. Цунна вац Ӏарби махка вахьтеӀаш. Дели вац, цхьа ма вац, цхьа тӀулг буй. ТӀулган корта бетташ лелаш ву, яра бег, тӀулган тӀулгаш кхуьйсуш бу, йош дӀа а оьхуш цу метте. Хьажа цӀа ваханера, тӀулган, кхо тӀулг гӀоттина шуна уже, цхьаъ бац шуна лаьтташ, кхаа тӀулган, кхаа столбан етта йиш йолуш ду шу тӀулгаш, ахча а луш, и деш уьш. Ӏедал белло хир ву хӀара, хӀара мотт вой, схьат вой, цхьа Ӏедал белло, хьо мила вуй, хӀара мила вуй аьлла. Со дуьхьал хоьттуш, хӀара мила ву, хӀун ду хоьттур долу стаг вац, хӀара цхьа позадани мила ву хаий, тешнабехк бан, ямарт бан, я нах бу уьш. Нохчаша имаш елийна а дац, цо кхаьрна микаш ду, бусулба нахана микаш ду, кхеран Магомедс лелийна. Нахана тӀе а леташ, схьа а леташ, бахамаш хьа а бохуш лелийна ву, иштта даьржина ду и дин, цунна мегаш дуй? Хенан тешнабехк мегаш бу, Магомедца лелийнарг а. Цо маж лелийна, цо косичкаш лелийна жунчу, косичкаш лелийна. Косичкаш лелий, цо косичкаш ма лелийна. Йиъ косичка йолуш лелла ву, лела. И санна меш вахьа а хеций дуй? Оццул оьгӀаз ма бахийта нахе. Оццул оьгӀаз ма бахийта. Какой оьгӀаз? ОьгӀаз. Мичахь ца вай хьан а веана кху метте сан? Мичахь бехк бу хӀорта? Да его надо сперва ошпарить, ошпарить, дӀабахийта беза, под юхабоху барышин. Не волнуйся, цхьана а гӀур бац хьуна. Шен корта бала тӀехь бацахь, цунна цӀа хир бац хьуна и тӀехь. Ас бах, Делах тешаш волу тӀаг тӀулгана вахтеӀар воций хаьа суна тӀе а вирзина. Цигахь Дела воций вайна хууш ду. Ӏарби махкахь Дела а вац. Дела хуьлийла а дац, но цигахь тӀулг буй хаьа вайна. Оцу тӀулгана тӀе а бирзина вахтеӀар, цига дӀабахча тӀулгана хьан гонаш туьйсий вайна хаьа, цунна тӀе кхача гӀерташ хуьлий хууш хаьа. Далла хьо со вахтеӀа оьшуш ма дац. Зачем ему это? Цхьа адамийн уровне пайда боцчу а ваьккхина дац. Цхьа адамийн хӀумаш царна наделить вина, и оьгӀаз воьдий, хӀара воьдий, вахьа вуссий, дӀавоьдий, трон хиъ Ӏаш вуй. И селхана и ИбрахӀим, и Къуръан ду аьлла, хаар доьшуш дерг, оцу яц вай Къуръан тӀехь хӀумаш язвелла а ма дац, цхьа тӀулгаш язйо, цхьа, вай Къуръан тӀехь и инструкция тӀулгаш, зачем? И Ӏарбий тӀулгаш дац. Это для них важны были, цундела тӀулгаш, но нохчашна, дуьненна, халкъана тӀулгаш ма дац, тахана 21 веке тӀулгаш деша дезаш вац-кх стаг. Ему инструкция на 21 век, яхь ша хӀун дан деза? ХӀун ду инструкция на все времена? Зачем тӀулгаш тахана со кхиъ Ӏаш волу? Суна цхьа тӀулгаш дац Къуръан тӀехь язъян до, церан тӀулгаш дарий, Магомедс, Ахмеди хӀара эларий, Якъубс хӀара дирий, важди. Зачем мне про эти камни там рассказывать? Цхьаъ бен кинчка яц, цу цхьа а серьёзно хӀума дац язйина. Суна инструкция еза, допустим. Суна хӀун ду тӀулгехь? Цхьа тӀулг барий, важа тӀулг барий, церан тӀулгаш дӀадехарий, схьадехарий, хӀун, что это такое? Вайна инструкция, как общаться с такими людьми, есть. Вот, чтобы нас на эмоции не разводили. Вот как с ними общаться правильно, вот, инструкция. Мила ву аьлча, аьрру доккхуш. ХӀокху сарон цунна тӀе Ӏийца. Статистика цигахь дац, хьан а веана, хьо муьлхачу тайпана ву, и бош, бӀаьрг пхьаьсаца деш, Ӏа тӀехьа. Кхузахь хьоьга хетташ дац, хьо мичара вуй, хьо мичахь Ӏаш вуй, хьан фамилия, хьан и. Я хӀун дан волуш хууш ма дуй? Вистхилар, цхьаъ чу веача, аша Ӏада ву, вистхилар. Къамел ца вайшун дац. Цхьа хьакъ ду дац, тӀе законно исламский хьакъ дуй иза. Ӏарбойх проститутка ду. И нагӀост хиш яц иза, ясил къамел. Ӏарбой проститутка дуй, дуй. Нохчий мотт буьйцу. Милари аьлларг. Хьан милари аьлларг мош. Тапча яьккхина цхьа боькъос ма или дара цу. А, мила хӀун дан воллу хӀара аьлла? ХӀун дан воллу хӀара? Хьо шен дуьхьал мила вора, муха а текхана цхьа. Цхьа, цхьа вала, и хачийчу негер ма ю акхар, дац, кхетий. Иза тӀаьхьа ца кхуьу, оццул Ӏовдал бу те нах? Аса, до интернет хула тапочки отправил, до чар, до му. А, я, долуш тера ду кхе, хьан мила вуй, хьан мила вуй, да? Мила ву хӀу дарон царна, да, даъват тера, да, цу къамел дича дуй. Когар ван яьккхина кечвелла, хьала а эбелла. А хир ву байракхин, Ӏаш мажин, да, цу басарин. Раден хилни, а. Шух кхоьруш болу чов а божийла. Иштта цхьа мелкий провокатор шаьш, на эмоции, тем более ветераны, тем более Лёха Гай уже древнейший человек. Шаьш на эмоции разводить ма байташ, бераш. На эмоции яц, ещё раз тебе говорю, эмоции яц. Хьо муьлхачу тайпана ву, мичахь Ӏаш вуй, фамилия хӀун юй боху, да, на, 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 ничего тут. Да, на, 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 цхьа эмоци ма яц, эс накъостий, вай тӀулган вахь теӀар дац аьлла, ас цхьа жима чӀогӀа аларх, ас чуьра ваьлла аьлла хӀума дац, дан, нан, цаьлла хӀума ца аьлла, со тӀулган вахь теӀар вац, Шу тӀулгана вахь теӀаш ду, сан цигахь хӀун ду аьлла ас. Вай цхьа а галдаьлла хӀума дац, цара чуьйхкан цхьа хӀума аьллера аьлла, вай вовшийн бехкаш баха хӀума дац. Уьш чу лелхар бош бу шуна. Уьш чу лелха безаш бу шуна, церан баха меттиг а яц, а. ХӀокху чу къийккхина, и къамел хьо мила вуй, суда, хьоьца цхьаьна къасто гӀерташ волу стаг вуй, цул а борш йоцуш хӀума, суна хеташ хӀокху дуьнен тӀехь борш йоцуш хӀума юкъе дац. ХӀума къасто ца гойтуш лелаш вуй. Цо соьца къастор до суна. Со воккха ву, но цо соьца къастор до ца хаьа суна. Цунна цхьа ка а даьлла, ас и гене а вохуьйтур вац. Цунна аьлча сайн тешнабехк бен веана волу стаг ас. Суна и мичча хилчий ас сайн тӀаьхьалера сом доьхкина, ас тӀаьхьа а кхаьчча, и лохур ву вара. И соьца ваьхьар вац, хӀара хӀумаш гезаре юй суна, нисъелла хӀара нохчий, хӀара гезаре, ямарт голаш тӀе ваха хуьйшуш йолу хӀумаш юй Ӏарбаш, уьш нах яц. Ахь нохчалла юьйцуш, малар хьуна, ахь нохчалла юьйцуш, тӀехӀотта везаш волу стаг варий, цхьа Ӏарбочунна тӀе а хӀуттий, цунна голаш деӀаш волу стаг хьуна тешнабехк бан гӀерта, ша стаг шу нах яц. Шу нах хилира, шу къоман бала хила, хӀума нохчийн хӀуманна тӀехь чекхдовла гӀерта. Шу пользоваться деш, нохчийн цӀий муьйлуш, нохчийн къоман когаш хьоькхуш нах ду шу, кхетий шу? Шу нохчашна хӀума хӀоттаделчий новкъа а ца догӀу. Шу до дог Палестинехь ловш, Сирехь ловш, аша нохчийн къам кӀел кхоьссара. Кхетий шу, аша нохчий вийчий, зудий бераш цхьа тӀетоьхна де хьаьжча, ялсамане бахана, уьш шахӀидаш хилла бохуш, аша дуьйцуш хӀумаш хезна ву со, суна новкъа дара, аша нохчийн къам аьтта кӀел кхоьссара. Доца Ӏарбаша, гӀазкхаша сом делча ду. Шуна шаьш муьлш ду определиться ца далуш нах ду, хӀунда аьлча аша нохчий ду олу, бусулба ду олу, юха россиянаш ду шу, Ахмат сила ду, шу мел дерш ду. И цхьа а хӀума вайца дохуш хӀума дац и. Со нохчи ву боху ас. Со я Ахмат сила вац, я эцу Ӏарбашца, я гӀазкхашца хӀума дош вац, со нохчи ву. Шу определиться де шаьш, я нохчи ду, бусулба ду, муьлш ду, шоьга ца дало. ТӀаккха хьуна ца веза, хӀунда аьлча стага со иштта ву хьуна боху, хьоьга ца дало, хьуна и ца веза. Хьуна и везийла а дац. Лайш ца беза маьрша нах. ХӀунда аьлча ша маьрша вала доьналла дац цунна, кхетам бац цунна. Ца ваьхьа и. ТӀаккха цунна и ваьлларг ца веза-кх цунна. ХӀунда аьлча цунна хьалха ша мила ву хаьа цунна даиман. ТӀаккха делла хӀокхунна тешнабехк бина, хӀуъа дина, цхьа хӀума дийр дара-кх ша олий дуй? Иштта дела хӀара хӀумаш юй? Шу эцу Ӏарбийн махка тӀулгана вахь теӀаш ду-кх шу, Ӏарбийн махка дац аьллий шу? Дац, хьалагӀоттийша цигара, тӀаккха со тешар ву-кх шу вахь теӀаш дац аьлла. Дера ду-кх шуна, суна шу гуш дац вахь теӀаш. И шайца доьлха доьлхучийн палс куза а эцна, вахь таӀа шайца кузанаш а лелош Ӏаш ду-кх шу, мичча кхаьччи а бан иза. О, Европе кхаьччи а, Ӏарбийн махка дирзина вахь теӀаш дай шу? Шу Нохчийчу дирзина теӀаш дац, хӀокхарна теӀаш дац, Америка агӀор теӀаш дац. Шайна ахча луш болу хӀокхарна а ца таӀаш, хӀокхарна луьй шу шайна хӀокхара сом луш кхобуш ду, Ӏарбийн махкана вахь теӀаш. Шайна а эхь ца хета шуна, а? Шу лицемераш ма ду, шуьйхь тарлойла ма дац. Хьо голаш тӀера хьалагӀаьттича, тӀаккха сан цхьаъ хир дара, хьо нохчи ву, хьо голаш тӀехь волуш суна хьо нохчи ца хета, ахь хӀума эр ду. Вац, хьалатта аьлча голаш тӀера бахьа. Хьан хӀун ду цига, вай дайша ца хилла яри, цхьа 200 шо ду вайн хӀара чу деана. Вай маьрша долчу дӀадоьлчу чу деана ду, маьрша вайгара хьаяккха чу деана. Тахана вай маьрша дац, цундела вахьа а тӀе, маьждигаш йина, хьуьжарш йина. Ма гӀо-кх, маьждиге а ма гӀо, хьуьже а ма гӀо, со гӀур вац аьлла-кх вай цӀахь. Хьайн хӀун гул хьажахь, хьуна хьо маьрша вац хоуьйтур ду хьуна церан. Хьайн нохчалла йийцахь цӀахь, тӀаккха хуур ду хьуна хьайна хӀун дийр ду церан. Ганнибал, проблема ю хен, хьуна чул дика хаьа царна шедерге. Шайна шедерге ховш шаьш шайн иштта программа йолу дела, шаьш эстехь даха дезаш долу дела, иштта дӀа, иштта шайн къамелаш деш Ӏаш нах бу уьш. Ахь бахча, хьабагӀахь, царна шаьш лелош дерг дош даций хена, ша дерриге вахтасина шаьш мел лело болу гӀурт буй, нехан ойлан тӀе а торжина, мел лело болу гӀурт. Ахча чохь признать бан дезар ду царна, шаьш лело иштта цара. Стаг ойла йо хӀинца шен истори ша маца вина, хӀума кхаъ ма хаьа, тӀаккха цо ас хӀинца ас сайн истори тега йо-кх ас, делахь, хӀокхахь хӀара даьлла соьга, ас ойла йо-кх, делахь. ХӀинца сайн мах хадо дац. ХӀинца со кхеро гӀерташ волу стаг вац. Со кхеро гӀерташ, шен цхьа бух болуш, цхьа истори йолуш, цхьа нормально лела а лела. Но нормально лелларг со шен къоман дог лозуш, хӀума долуш волу стаг вац, яхь-юьхь йолуш волу стаг. Со кхеро гӀертар вац. Вай, хьо суна тӀекхачале, ахь хӀун лелийна хьажа цкъа, хьо хӀун лелийна, хӀун стаг вара, ахь хӀун динера? Хьо нохчи валахь, нохчийн къоман бала болуш хила, я бусулба ву бахьа, эца бусулбан эцарна хӀун дина ахь? Хьо, не, хьо мила хила хьажа, просто хьо цкъа а стаг хила, хьо чекхваьлла ца ваьлла, ахь хӀун лелийна хьажа? Хьо соьца вуста гӀерташ валахь дуй, суна тӀе хьо стаг хила гӀерташ валахь, суна тӀе кхаьчча хьо стаг хуьлуьйтур вац, хӀунда аьлча суна цхьамма дан гӀерташ волу стаг суна уже боьха хӀума юй хаьа. Цхьа газа юй хаьа суна, и нохчий воций хаьа суна, нохчий къоман бала боций хаьа суна. Хьо суна тӀекхачий цхьа таг хилла, ахь хӀун лелийна хьажахь, хьо хӀун хилла? Ахь нохчий къоман юьхь кӀам беш хӀун лелийна, хьо муха лелла ву хьажахь цкъа? Хьо хӀун ю хьажахь цкъа? Дуьххьара дуй, суна кхачале дуй. Ас хьо санниг сайн тӀекхаьчча чекхвалуьйтур вац, суна тӀехь стаг хуьлуьйтур вац хьо. ХӀетте, суна хьо нохчий къоман газа юй гуш ду, хьо сан къам вахьтахь вогӀу елча, голаш тхаваца Ӏаьрбаш хьалха, царна юьхькаелла. Церан хӀума а Ӏамийна дуй, суна гуш ма ю шу хӀумаш. Ас хӀара сайн лице ас нохчалла вахьтахь йойтур яц. ХӀетте, шу юьйле лоьлуьйтур яц сайн тӀекхаьчча. Шу гезий юй? Цхьаьна нохчий йош вукхунахь бусулба нет. ХӀара ша доцу цхьа вуй, чечен аьлла яздина яра. Какой ты чечен? Чеченам хир ву нохчий вац. Чеченам мо дона, кхечара тиллина ю цӀе. А нохчий шаьш шайна тиллина цӀе ю. Чечен кхечара тиллина ву. Хьо чечен ву кхечара тиллина, царна ма веза. Нохчий шаьш, тхо нохчий ду аьлла. Хьо нохчий вац, хьо чечен ву. Да, проблема миста ю. Хьо нохчо ву, кхидӀа берш, шаьш нохчо бу, моч Ӏарбой бу. Царна хьо нохчо ца хета. Шаьш шайх тара хьо вац дела, хӀунда аьлча массовая пропаганда кӀел баха, Ӏаш болу нах, царна хӀун ду дагахь, если хьо оцу Ӏарбойн пропагандах тешаш вац, Ӏарбойн пропаганда, чем низкая дац, мировой уже, это уже далеко разошлось. Цунах хьо тешаш вац, хьо нохчо вац аьлла, иштта кхетам бу церан. Шайш духовный мигранташ буй, что нохчо тӀера дӀа а бовла, кхечу агӀор шаьш дӀабаха, цунах кхеташ бац уьш. Кхета лууш бац, даже шайна очевидно хьагуш доллушехь, прямо шайна хьагуш доллушехь, принять дан денал дечу 90% нах бу вайн юкъахь. Сайн игур чур нахе тӀера дон, игур сон уллер нахе тӀера дон дӀадолу дуй. Шайга бакъдерг дӀадийцичхьана, тӀелатта денал дац нахе. Денал дац нахе, ахь мел бакъдерг дийцахь, царна хьайн бакъдерг дийцаш дац царна. Царна тогда по фактам, хьажал, хӀара ву боху, всё, давай, мы будем бороться с тобой как нужно. Короче, вай родной бу бохуш болу нах буй, игур вайн тахана мостагӀий хилла дӀахӀиттина нах бу кхуш. Ша къаьхьа ду. Дела, кхун къаьхьа да, болшим бу цигахь 150 миллионов. Хьайн чу царех цхьа 5 миллионов, вайн чӀогӀа 5-10 миллионов, вайн чӀогӀа чекхбойла бу кхуш. Ван, ван, сон лах верч, лах верч вала. Хьан хӀун дийна ша бохуш. Цхьана хьалхара цхьа шнирет деш йолу меттац, гӀазкхашна, Ӏарбашна хьалхара ед деш йолу меттац. Хьо цхьа кхин ву, хьо шнирет царна хьалхара ед деш гуш ма ю хьо. Хьо цкъа таг хила, ой, хьо цхьана хьалхара шнирет деш, суна гуш ма ву хьо, цундела ма ца хета шу нах. Шу цхьана хьалхара дойт деш, Ӏарбашний, гӀазкхашний дуй шу. Шу цхьа нах хилийша. Шу дуй, гӀазкхий шу ца баьхкина, Ӏарбой ца баьхкина, тӀулгам поклоняться. Язычникаш верш бу-кх, настоящий язычник. Шун тӀулгам поклоняться деш бу каждый год 2500 людей. И жертвоприношение, людей жертвоприношение приносить еш бу. Массо шера. Ас тӀулган обаьхкерш. Цхьа хӀума ала тиш, дӀадекъа шорта нах бу аьлча лоьхкус, я это вспомнил. Оцу YouTube чохь масийтта видео гина суна, «Золотое копытце» аьлла шен цхьа кличка а йолуш, цхьа гӀазкхи наёмник ву, Ефимов ю моьтту цуьнан фамилия. Цо ша нохчийн байар дуьйцуш, цунах приходаш етташ, чӀогӀа цхьа истори йина, герой вина, вахаина ву иза, и лечкъина а вац, мичахь Ӏаш ву цуьнан цӀено, оцу YouTube чохь цара интервью а етташ цуьнга, шадерг это всё есть. Оцу Ефимовн тӀера дӀа а волавелла гайта деза-кх доьналла, майралла, хӀокху чу валле хьалха, иштта аьлла хета-кх суна. И главное, срочник хилла а вац, и наёмник хилла ву иза, и грабежиш, и Хьалха дийцинера со Россехь волчунна. Шаьш Нохчийчохь, я там чеченцев мочил, убивал боху нахана, пхеана, ялхана йиттина ца Ӏаш ву, вуно вон йиттина ас. Вуно вон дуй? Гичи бе хур ду, просто муцӀар ю кхидӀа, ну, вала мегар долуш дуй? ХӀокху тага соьца лада гӀерташ волу, со мила ву хаьа гӀерташ ву? Ахь цхьа а гӀазкхичун хӀумма дина таг вуй те хьо аьлла, ойла ас. ХӀетте, хӀумма дина таг я дийр долуш таг ма вац цара. Эца Ӏарбаш нохчий байчи, Ӏарбаш на дийр дац цара, вай, хӀа, уьш бусул вежарий бу аьлла, дац? ХӀорш и Ӏаьрбой вай чу бахкача, хӀорш царна тӀехӀиттина, бой аьлла, кхара нохчий бойур бара. ХӀара хӀунда ший, хӀара гезари юй, тӀехӀиттина. И дийр дара кхара нохчий, шайн нохчий бойур бара, сабар дел эр дацара, шу Ӏаьрбой шу тӀе дӀагӀо, оха тхайн нохчий юкъа тхаьш йистехь хӀокхара и эр дацара, и нохчалла кхера хир яцара. ХӀокхара Ӏаьрбаш цара нохчий зудабераш хьийзор дара, зударий, хӀунда Ӏаьрбаш хьийзор, хӀорш кафирий бу аьлла. ХӀокхарна и мигир дара. ХӀунда аьлча уьш лайш ю. Кхара цхьанне цӀа хӀума дийр дац шуна уьш. ХӀорш милла китайцаш чу баха, царна вахтахьара йолуш хӀума ши шу. ХӀунда аьлча хӀорш маьрша дегнаш долуш нах яц уьш. Шу вене милли вахтахьара болуш бу хӀорш хьанна. ХӀунда аьлча лай йилла ю кхаьрга. Кхарна маьрша дерг везийла дац. ХӀара со мила вуй, хӀу, ас со мила ву, ас со кхаччехь хоуьйту-кх со мила ву. Сан леларца хоуьйту-кх, ца хоуьйту дета а лелаш. Со хӀинца хӀокху хӀокхахь волчарна го-кх со мила ву хаьа, со цхьаьна цӀе ма баха дезаш вац. ХӀунда аьлча сайн вукхаьрца эца Ӏаьрбашкахь лелар кхечу кепара ду. Ас сайн нохчалла гойту, кхин хӀума ца гойту ас. Сан кхин хӀума гайта оьшуш дац, сайн нохчалла беза гойтуш яц кхузахь. То со бусулба вуй, хӀара не надо. Ас сайн нохчалла гойту, и суна тоьа-кх чекхвала. Со цунна чекх а валло-кх. ХӀокхара хӀун гойту ца хаьа суна. Уьш кхин тӀе шайн бусулбалла гайта гӀерта хир бу, но цо шайна хӀун до хьовсийша иза бусулба. Дела, проблема ю хен уьш бакъдерг дезаш балара, бакъдерг давно тӀе лаца, бакъдолчун тӀе гӀиттина, бойцан цхьаьна хир бара уьш шабарш. Бакъдерг дезаш нах бац уьш. Уьш шайн ереси защитить ян арабовла нах бу уьш. Ахь цаьрга бакъдерг мел дийца, ас бакъдерг дуьхьал бовла. И ю церан задача. Вайн проблема в этом ю. Вай бакъдерг дезаш кӀезиг нах бу. Горькая правда, очень горькая, чем сладкая ложь. Сладкая ложь и ца моз, моз, моз ваш, а потреблять бар гӀоле хета нахана, чем бакъдерг ма-дарра хӀума дуй, прагматично. А чувствуешь, можешь, да, прагматично дийца, ма-дарра хӀума дийца дуй. Маьждиг ду дина. Маьждигаш ду-кх вайн дина, 1500 сов маьждиг ду, хьуьжарш ю. ТӀаккха хьо эца маьждиге воьду Нохчийчохь. ТӀаккха хьо нохчи ву олахь, маьрша ву олу. Маьждиг ду-кх хьуна ойла юккъехь дапполе, и мел йома дӀа а хьокхий, нехан цӀенош дӀа а дохий, шай дуй. Маьждиг ду-кх хьуна, и нана ду-кх маьждиг. Эца юьрте содержать далур долу маьждиг дац шуна, юьртан ахча дац шуна. Любойчунна хаьа, эца юьрта вай маьждиг содержать дан аьтту бац, тхан юьрта долу маьждиг тхан юьрте кхабалур долуш дац. И нах эца сом лур долуш бац. ТӀаккха хьуна эца гӀазкхаша хӀоттийна молла чу воху гӀазкхаш. Ю через ФСБ бен хӀоттош ма вац молла. Шен родословный ю, шен дайшкара мотт бетташ хьавогӀуш, до деша а вохуьйту. ТӀаккха хьо эца гӀазкхаша хӀоттийна молле ладогӀа волу, хьо ладугӀучу хенахь хьо гӀант тӀехь хиъ Ӏаш вац цхьамма, хьо голаш тӀехь хиъ Ӏаш ву. Хьо эца молле ладогӀа голашна хаа везаш. И цо и сахьтехь, шина сахьтехь хьехам бо, хьо шина сахьтехь голаш тӀехь Ӏа хьо. Хьо маьрша ма вац. ТӀаккха хьо мича вирзина ву хьажа, Ӏарбий махка вирзина а ву хьо. Цо хьехам бочу маьждиг чу Ӏарбий махка а вирзина, голаш тӀехь Ӏаш ву хьо. И голаш тӀехь цо цхьа а хӀума эца нохчийла хӀуманна ца дуьйцу цо. Нохчийн къоман истори, нохчийн къоман турпалхой, нохчийн мотт, нохчийн гӀиллакх эца чохь дуьйцуш дац цо. Мел дерг Ӏарбой туьйранаш, да, турпал сар элира, вукхо хӀара ди. Эца шина сахьтехь, эца молла, и гӀазкхаша хӀоттийна молла голаш тӀе а хӀоьттина, цуьнга ладугӀуш ву голаш тӀехь волуш. Хьо воккхавеш ву голаш тӀехь волуш. Ахь ца Ӏама, хьо голаш хаийна ма ву хьуна маьждиг а дина, и молла а вай, хьо хаийна ву. Хьо хиъна. Хьуна цу тӀера хьалагӀатта а ца лаьа. Эца маьждиг чохь хьан нохчех лаьцна цхьа дуьйцуш хӀума а дац. Цундела хьо окху чу а вогӀий, цхьа нохчалла юьйцуш цецволу вайн олий. ХӀунда аьлча хьо даиман хӀора дийнахь эца Ӏарбой, эцарна голаш тӀе а хиъна, цаьрга ладугӀуш ву, хьо цецволу, цхьа нохчичо дуьйцуш хилча дац вайн олий, дац. Воккха цхьа дуьйцуш ма ву варам олий, дац. Голаш тӀера хьалагӀатта ца ваьхьа, ца лаьа кхунна. А до цхьа воллуш цхьа нохчий го кхунна, 100 нохчий ву, 200 нохчий, 300. ХӀа-хӀа, хӀокхаьрца аьтту, хӀокхаьрца стаг хила хьожур ву со олий, дац. ХьалагӀатта голаш тӀера, цхьа хьалагӀатта, цхьа стаг хила эккха хьожур ву. Эккха хьан ойланаш кхечу кепара хир ю хьуна. Хьо цхьа хьан гӀур вац хьуна, хӀарий важий бах дуй. Хьо цӀа хьо стаг хила, цхьа нах буй долу, нехан кочо хьажий, цӀа хьо стаг хила. Хьо стаг хила а воцуш, хьо цхьа нахаца йистехь ма гӀерта, хьо борш воцуш лелаш вай. Хьайн цӀа стаг хила, может, цхьаьнца йистехь а ца оьшу, хир, оьшур дац хьуна. ХӀетте цхьа жима стаг хила, хьалагӀатта эца голаш тӀе. Хьо хаийна вай голаш тӀе. Хьо хиъ ма вац. Хьо хаийна ву. ХьалагӀатта. ХьалагӀаттар хьоьхь тасаделла ду. Дела, бакъал кечча яр, да, ма аьлла ветеран. Шайн цхьа жеммо. Акбар, Бакбар, Бакбар. Йистхила вогӀу, собар де. Ветеран. ХӀара дуй, ахь дийцаш дерг бакъ ду, бакъдерг тӀелаца кӀезиг нах бу-кх. Уггар хьуна цхьа хьайна уллера хеташ болу нах буй, хьайн по жизни цхьа гӀарчӀаьлла хилла хеташ болу нах, цунах дехьа болу шек, шайн корта чохь замок сломать дан. КӀезиг нах бу-кх. Оцунах просто дог этӀа-кх сайн, хьажа, шаьш нохчой бу баха. Шун денал, шун денал мича даха? Шун денал мича даха нохчой бу бахаш болу нехан? ГӀарчӀаьлла. ХӀинца гайтина гойтуш яра, хайш яра, гуш яра. Гуш яра, гуш яра, мал кхойкхуш яра. О, всё, дера, эшо. Со сиха волун. ХӀинца цхьа хӀума го суна. ХӀинца со эца бакъдерг тӀегӀерташ валахь. Ай бакъдерг тахана кхераме ма ду, хала ду вай. Массарна гуш ма ду, хала ма ду. Нохчий маьршо некъ мел хала бара. Цу тӀехь хӀун хилла ган ма го. Тахана, хӀара харцо ю ала. Мел кхераме ду. Бакъонна тӀе гӀерта мел хала ду, кхераме ду, вай хууш ма ду, аккха хӀара кхоьру. Со эца бакъонна тӀе гӀерта. Бакъонна тӀекхечи-кх со. ТӀехкхий со. И бакъо дӀакхехьа езаш ма ю. Хетий шу, и тӀекхаьчча до, тӀекхаьчча Ӏаш ма вац, хьо юхавирзина дӀавоьдуш ма вац. Хьо тӀехкхий, и, значит, ахь даго хьалаьцци, хьан яхь-юьхь, честь, совесть елахь, значит, хьо эца нийсонан бакъонна тӀехкхий хилча, и дӀаяхьа езаш ма хуьлу хьан. ТӀаккха хӀокхарна хӀун хаьа? Цунна тӀехкхиъча, и дӀакхехьа дезий хаьа кхарна. И нохчалла дӀакхехьа еза, нохчийн гӀиллакхаш-гӀуллакхаш лело деза. ХӀан, хӀокхарна хӀун го, кхераме дуй го. ХӀан, шен кхехьалур яц. Шена хир дерг хаьа, чохь дас-нана цӀол дӀаван ма, мегар дац. Нахана юкъара къаста ма къастахь. Ой, иштта делахь, ой, дӀавала. ТӀаккха цхьамма олу, цхьамма дахь пенси дӀахадор ду олу. Вукхо дӀавуьгур ву олу. Тахана Украине вуьгур ву олу. Хьо мел йолу агӀор, хьо цхьа бакъонна тӀе гӀерташ, хьан нийсо хӀун и кусокаш яц, хьоьгара обрубать йо-кх, хьан йоху-кх. Хьан киснахь ялах банан, банан хьан муха йоккху? Цхьа бакъо кусок эр ду-кх вай. Хьан вукху киснахь хьан йоккху хьоьгара, хьан бакъонаш дӀахедайо. ТӀаккха хьо ца ваьхьа, и бакъонна тӀе гӀерта, хӀунда аьлча иза бакъонна тӀе гӀерташ хьайна хир дерг хаьа, хӀунда аьлча хьо иза бакъонца дӀаваха везаш ву, тӀаккха хьо ваьхьар воций го хьуна. Хьуна чуьра дуьйна дӀа лулахой цхьа ца хуьлу цунна гӀерташ. Хьо висина кхоьру хьайна хила. И СВО это боишься? Хьо ца ваьхьа иза бакъонна тӀе гӀерта. Кхетий? ХӀунда аьлча иза тӀекхаьчча дӀакхехьа езаш, и ладо езаш ву. ХӀара голаш тӀехь болу нах бац, они смотрят, меллиг вахьта, у хьалха ца ваьхьа. И хӀуманна тӀехь кхиа ца ваьхьа, хӀунда аьлча мозг у него дуй, цхьа атрофированный, слабый, цхьа ойла яхьар йоцуш мозг ю цуьнан. Цуьнан мозг я яц. Ши клетка яц цуьнан эца мозг чохь доьналла долуш, кхетам болуш. Эца 4 миллиард, ах миллиард клетка юкъехь, ши-кхо клетка, борш клетка яц цуьнан ойла дуй. И мел йолу клетка лай амалш, хьуьжаршкахь дуьйна дӀа заложить дина, лайш йина лелаш дуй. Ца суна хӀинца ша дерг гучудаьллачул тӀаьхьа ша нохчо ву бохучо. Бакъалла а шаьш балахь дуьнен чохь, бакъалла а шаьш нохчо бу бохуш шаьш балахь. Нах ша вайна юкъахь балахь. Муха яра? Если кто остался живых, у меня есть еда, у меня есть вода, присоединяйтесь после атомной войны бахча муха дара? Цунна дайна. Хьасан боле шей, ах юкъахь балахь нах хьасан боле, цӀахь болчаьрга ма ца ба, цигахь вариант яц, ах арахь болчаьрга бах. Ма кхера бакъдерг тӀелаца, кхера, ма кхера денал хилийта шайгахь. Хьасан болу нохчалла хьалатте, шайн гӀортӀера яхь, эхь, бехк хьалатте, шайгахь денал тойте, харцдерг харц ду, бакъдерг бакъ ду аьлла, тӀелаца денал хилийта шайгахь. ХӀинца и истори Ӏамош, и спартанцаш, Фермопильский проход шуна юьйцуш хеза хир ю, цхьа хӀумаш тӀедитина ду, дуккха хӀумаш тӀедитина ду цигахь, но основной дерг хӀун ду? А цигахь иттех эзар хилла и грекаш буй, вовшахкхетта. Ну, эцара и персаш обходить дочу хенахь, тӀаккха барт бина и командираш вовшахкхетта, цара айла, юха довла, тӀаккха цара лений до, шу юха довла, вукхара юха довла, хӀунда аьлча хӀокхахь эшахь вай до, тӀехьа йолу территори защищать дан меттиг юьсур яц вай аьлла. ТӀаккха цигахь хӀун хилла, Пелопоннес бохуш полуостров хилла, цигахь цхьа узкий перешеек ю, 7 километр ю юкъа цигахь. Вот эцу Истмийский перешеек цигахь и пен бина, эцу 7 километр цигахь совцо хьовсур ду вай аьлла цара, массара. Ну, афинянаш цигахь эца Истмийский перешейк тӀе кхаьччи полуостров, цигахь цара шайн гӀала дӀалур яц шаьш аьлла, цигахь цара иштта хӀума дина. ТӀаккха цигахь и спартанцаш, и Леонидца совцчена, ну, цунца где-то 300 спартанец ву, но эца спартанцы шайн оруженосцаш, ну, эшар локхуш беш, шайн беш, уьш шаьш бу соьца. ТӀаккха и цхьа Феспия бохуш город ю цигахь, йоккха йоцуш хилла. Эца и Феспия бохуш командир ву аьлла цаьрга, эца спартанцаш, уьш отступать дочена. Шу спартанцаш чӀогӀа къонахой нах дара, и шу лечена, и къонахалла дакъа шуна улле хӀиттина дала бакъо лойша аьлла-кх цо. Шу къонахой ду лечена, и шайна улле хӀиттина, и къонахалла гойтуш, шаьш къонахалла гойтуш шайна, шуна улле хӀиттина, и дала къонахалла дакъа лаций тишший, цаьрга, и феспийцаш, цаьрга соьца белла-кх. И 700 феспиец хилла уьш, хетий шу? Цхьа къонахалла ю, вайн ле ца бара цхьаьнгге. Эца гулаш тӀера хьалагӀаттахь бара. ХӀума хир дац, ма кхера, эца жежалти Ӏарбаш йийцина ю. И туьйранаш ма кхера, пайда боцуш чу валий, ялсамане ваха ма гӀертахь, пайда боцуш чу валий. ГӀиллакх-гӀуллакх вахе ма гӀо эца ялсамане. Хьайн гӀиллакх-гӀуллакх ве, хьайн дайш, цхьа ларам бе, хьан баьхкина болу дой, цхьа ши баьхьа шу хьалхалера, цаьрга а ца вуьтуш. Царна тӀехь вайн диниг гуш ду имам Шемилс гӀазкхаш, байина хьийзийна бу уьш. Тахана вахь таӀийна ду вай. О, цхьа маьрша Ӏийна болу вай дайш, ларам бе, хьалатта хьайна гулаш тӀера. Ма ларам бу шуьца Ӏарбошца, ма царна ларам бина ша. Шайн къоман ларам боха а бина царна эца гулаш тӀе хевшина дац. Ялсамане яла, вуьшта гӀур ву хьо таг валахь. Но гулаш тӀе хиъча Ӏарбийн махкарза ялсамане гӀур ма яц. Суна ца еза ялсамане, гӀиллакх-гӀуллакх пайда боцуш чу ваьлла ялсамане юй. Бусулба нах ца беза. Да, да, и дукха дегга. Понять и простить вац до. Ну, говорит, арбу. Вай еза ялсамане а ма яц, уггар да, ваьлча ялсамане аьлла. Термера элар аз дуй. Да, публичный дом дукха. Да, оцу вагӀа, лехто. Яар малара сакъера. Ва ветеран, цига хьадуьйцуш дерг, тахана ма ду кхузахь, цхьа а хала а доцуш, хьуна эшахь. Цхьа а проблема. Вала ца лаьцна, вала ца лаьцна. Массо а хӀума ду-кх цу чу Ӏадуьйцуш дерг кхузахь, тахана хьайн ма-товв леладахь, хьайн таро елахь дуй. Никаких проблем. Таро яц, таро яц, нах байина. Ваша, йиша, ваша, да, массо а гуггу цигахь бохуш, вайна йицнарг, а хӀун ялсамане хилла те, интересно дуй. КӀанти. Чеченский, это вай. Маршалла ду шуьга, маршалла дела. ХӀинца шуьга хаттар ду сан, хӀокху чохь шуьга ду-кх сан хаттар. Муьжгий бу, гӀазкхий бу, жуьгтий бу, кхиниш бу, шортта разный къемаш ду-кх вай. Тайп-тайпана. Ӏарбой бу. Цаьргара, хьаьнгара адамалла яьлча, и адамалла хӀан-хӀа бохуш дац, дуьхьал девлла, лелар долуш дара шу, и муьлхачу хьесапехь валахь, и муьлхачу динехь валахь, башхалла ю шуна, адамалла и стаго гойтуш хилчи, цунна дуьхьал девлла лелар дара шу, я лелар дацара шу. ХӀинца эца Ӏарбоша, эца шайн динехь лаьцна хазал, боршал, денал, адамалла бохуш долу хӀума хьахьа дуьйцуш хилчи, хӀан-хӀа бохуш дуьхьал девр дара шу, я кхечо бохуш долу и адамалла хилча, хьаъ хӀуъ багӀахь, и адамалла шайна гойтуш хилча, шу дуьхьал девр долуш дарий цуьнга, хьо и вуй, я важа ву аьлла дац. Иштта хаттар. Дера дац, вахархо. ХӀо дуьнен тӀехь кӀай валахь, Ӏаьржа валахь, баьццара валахь, можа валахь, хьакъ ду. И хьакъ долчуьнга хьакъ ду мер дара оха, дац, и хьакъ доцучуьнга мер дац, цхьа хӀума дац, адаман лелор ю, адам долчуьнга. Но хьакхерчий хьакъ ю аьлла дӀа мер ду. Муьлхачу къомах мила валахь. Ганнибал, ахь мел бохуш дерг нийса ду-кх, ша дерг. ТӀаккха иза, и адамал ю иза, нохчал ю иза, цхьаьнгге хӀума бохуш дац, и Ӏарбошка, и Ӏарбой дин тӀелаьцна болу нохчий бу бохуш, цаьрга а ца баккха вай хӀума, нагахь санна вай и адамалла трогать еш дацахь, вай адамалле тӀегӀерташ бацахь, вай адамал ваха кегъеш яцахь, лай амале довла вайга бохуш хилчи, вайна и хьаъ багӀахь, вайна товш дац, и цӀа товш хилла а дац, вара дегара дуьйна а хьадохуш ду. Иза вайн бен вац вайн. Хууш хӀума а ду. И боху аса, вайн бен вац кхин дац, адамал гойтуш хилчахьана, вайн бен вац кхин, и валахь, важа валахь дац, и нохчи валахь, и нохчи валахь, и харц хьакхийдош валахь, лай амалехь валахь дац, вайна и нохчи ца хета, я адамалла а ца хета цуьнга царна. Иштта дац? Дера дукха вара бу, дац. Хьакъ ну, и Африки хьакъ. Вистхила мегар вуй со кхузахь? Вистхила, Тутанхамон, марша вола. Ганнибал, хьоьга цхьа хаттар дала мегар дарий, кху чохь вуй? Мегар ду-кх, далуш дерг жоп лур ду ас, мел долу ман далур ду дац кхачо. Хат, хат. Вуй со? Хеза, вистхила. Ганнибал, хаттар более цхьа жёсткий, тоже хаттар ду со хьоьгахь дала. Ответ лур дуй? Хезаш вац со, хезаш вац. Марша догӀийла, дешал хӀара. Алхьамдулиллах, алхьамдулиллах, марша догӀийла. Шуна лаахь, ца лаахь, нохчалла дӀахӀуттур ду шуна. Шуна лаахь, ца лаахь, нохчалла дӀахӀуттур ду шуна. Дера ду-кх, цу тӀехь шеко яц. Нохчи бен хӀоттор доций хаьа вай, нохчи бен хӀоттор дац, нохчи бен и нохчалла хӀоттор дац, кхечара хӀоттор дац, и вайн тӀехь ду. Дуьнен чохь полный дӀахӀоттийр ду нохчалла, лаахь, ца лаахь. Иза вай нийса дӀагайта, дӀагуттар до. Вай дӀагайта дезаш ду, и хазалц дӀагайта. ЧӀогӀа нийса элира, вай цхьаьнца тӀемаш бийр бац, цхьа а къуьйсур дац. Нохчийн юкъехь вовшийн тӀемаш беш хӀума. Вай хӀун дийр ду? Вай леларца и нохчалла. Хьо леларца и важа лулахо нохчий валах, вахьа а теӀаш, схьа а теӀаш. О, галваьлла вай, цуьнга хьажахь, ахь хьан лелош товш дац ца эр ду вай цуьнга. Хьан леларца гойтур. Эца леларца гур ду вайна. И вахьа теӀаш волу Ӏаьрбаш вахьа а теӀаш, церан гӀиллакхаш хӀумаш тӀе а лаьцна лелаш верг гӀоле ву, нохчий гӀоле ву. Хеташ, вот эццахь, эцо чӀогӀа нийса ба, вай леларца гойтур ду вай. Хетий, хӀокхара-м арш хьоькху шайн ка даьлларг дийр дара, ямартло кхаьрна мегаш бу. Но вай леларца дуй, и гӀоле дуй, вот. И ду-кх вай тӀехь дерг. Цхьанне дег, хӀинццалц а, цхьанне дег Дала кхоьллина долу ахьа хӀара хӀунда леладой, хӀара хӀунда леладой, важа хӀунда леладой бохуш ца дашарш хилла а дац вай, гуттар деш а ду вай мел долу хӀума. Цхьанне дег вай хӀума беха а дац, вай дайша ца беха, церан дайша ца беха. Вай тахана вешан товш долуш, вешан даккхий деш долу гӀиллакхаш, Ӏедал а, эца вай дайшкара хьадогӀуш долу. Цунах даккхий деш, хьадогӀуш ду вай, вай цхьанне дег ца баккха, цхьаллиг цхьа хӀума, и вешкахь дита бах вай, и вешкара дӀа ма даккхийта а бах, дӀа ца даккхийта гӀерташ дохкуш а ду, и доьзалг дӀакховдо а лаьа, берийн берашка кховдо а лаьа, уьш а баккхий бан а лаьа, шайна тӀедеана долу хӀумах, адамал бохуш долу хӀума, и уггар деза хӀума а ду, Дала оха дуьнен чу кхоьллина. Эцу хӀуманна тӀехь чекхдовла лууш долу, вайна, хӀара багӀий, важа багӀий, дӀо чу иккхиний тӀаг хьо мила ву алий, дукха бу-кх уьш, дац гуттар чу лелхаш. ХӀай нах, хӀай, шуьга массаьрга а аьлла дац, шайн мостагӀа мила ву хьовсийша. Шу эццехь бу и 150 миллионо мостагӀа ву, тахана а дац, шаьш нохчаша къемат де а дина, баша а ца беш, нохчех дац. Уьш бу шу мостагӀий, цаьрга хӀума ала хӀу ца дехьа шу, кӀезий ду шу, дуй? А? Тхоьга аьлча, дац, цхьа кӀентий хуьлу шу, хуьлий? ДӀабахара уьш. Excuse-ма ду шуна эццехь, дац. Бакъ дац шуна иза, дац. Шу санна, юьхь-дуьхьал хуьттуш дац, тхан мостагӀий хиллехьара, дац. Даима давно йистехкина хир яра оха, дац. Тхуна хаьа шуна тхайн мостагӀий муьлш бу, дац. Шуьца я кхечаьрца дац, дов лело, тхо цӀеллиг ца дац, кхер дац шуна. ЮьхьӀаьхьа хӀоьттина лелийна а ду шуна, тхан вара дас лелийна а ду, мостагӀий шуна царна. Бакъ ду дац, тешнабехкаххий я ямартлонаххий я, эцу хӀумашах лардала дезий хаьа тхуна, и шуьгахь дуй хаьа. Шу боьрша далахьарий, шу нах далахьарий дац, тхо эцу кепара ларлур дацара шух, дац, шу доций хууш, шу тешнабехкий хӀумаш юй хууш, шу боьрша йоций хууш, шу нах йоций хууш, дац, лардарал тӀедиллина ду тхуна. Цундела тхо лар а ло, ца ло тхо шух кхоьруш я ийзалуш я, дац. Бакъ дац шуна иза. И цӀеллиг цӀа хилла а дац шуна бакъ, я хир дац шуна. Кхера а, я озавала а дац, дуьхьал хила везаш волу соперник хила веза дац, цуьнан ларам бан а мостагӀий. А мостагӀий, и мел боьха хӀума елахь а дац, и мел чӀогӀа боьха хӀума хилахь а, мостагӀий дац, муьлххачу агӀо дина а дац, цуьнан и са хьаоьцучу хенахь оха цунна тӀехь цӀеллиг цӀа издеваться а ца дина шуна. ЦӀеллиг цӀа дац, и чалх дӀасса а ца кхиссина шуна дац, и дакъа дуй, цу тӀехь издеваться а ца дина шуна. Тхайн мостагӀийна, тхо Дала кхоьллина дуй хууш, и ша долу хӀума цуьнан ларам беш хьадаьхкина нах ду шуна. Тхан вара да а ву шуна, церан вара да а ву шуна, адамалла бохуш дац, хьадаьхкина дац. Тхуна хаьа шуна Дала кхоьллина долу хӀуманна ларам бан безий, юкъаметтиг латто езий хаьа, тхуна Ӏамийна иза. Тхан цӀийцаний ду иза. Шуьга цхьамме дац хӀума а ца баха, шайн лело, дов лело, шайн нах лоьхуш далахь дац, тхуна юккъехь леха лоьхуш дац шуна, шорта бу шуна гонахь дац, шайн кӀезий амалш Ӏадда а йитий дац, шаьш кӀентий далахь хьагайтийша, тхо даккхий дийр ду шух, шу мел кӀентий ду тхо, оха мах хадор бу шуна хӀуманна. Ну, кӀезий амалш эцна шу арадевлаш дац, тхох доций хаьа тхуна. Шу дац тхох. Шу хуьлийла а дац тхох. Баркалла дора. Суна муха го, цхьа шакалаш хуьлу вовшахкхетта. Акх дог цхьа борз елахь, борз эр ду-кх вай. Акх шакалаш вовшахкхетта хӀун до, вай эца берца лалур дац, хӀунда аьлча вай шакалаш ю. Один ларда ши шакал яхьара эц вай эца боьрзана. И борз мел йолу вай хӀокхуш нормально лелийла дац вай, бах цо. ХӀунда аьлча борзо шен хӀума хьалоцур ю. Цо вайна кхочуьйтур яц, хӀума дац, но цунца къийса вай нах дац. Вай шакалаш ю. Вай цунна хӀун дан деза, тешнабехк бан беза-кх вай. Цхьаьна иштта, цхьаьна гулделла тӀекхетар ю вай, иштта, ну, де, один, один, ну, ма, дуьхь-дуьхьал хӀума дийта. Вай шакалаш ю. Вайх цӀа берза вай хир йош йоций, хаьа царна шаьш хир ю. Вай эца берзан тешнабехк ца бахь, вай кхин а вай яц-кх. Ну, берза шен лелара, цунна шакалаш юйго, шен дӀалелакх и. Цо царна тешнабехкаш бан оьшуш дац, и борз ю, и цо открыто. Ну, хӀорш шаьш тешнабехкаш беш, къомана, хьанна, и Магомед иштта делла ву тешнабехкаш беш. Ша хьалха а ваьлла, лелла стаг воций вайна хууш ду и. И шен тешнабехкаш беш, хьалха муха волу, 11 зуда йош волу стаг цӀа хьалха ваьлла лелар вац. ХӀунда аьлча цӀа а вахана зудчуьнца, иштта маре бахийта бакъо елла воцуш волу стаг вац. Царна вер вац и хьалха. Ветеран хаьрцале хьо, цхьа уза ваьлла, цуьнан ши церг каггина цхьа уза ваьлла. ТӀам тӀехь ши церг ма яьккхина цуьнан. Цхьаъ даьлла хир ду-кх ца хууш, дуй, вала меттиг ца хилла. Ухуда тӀом беш аьлла цунна, Ухуда. Ас иштта бай, со шар шакале хӀумаш дуй, и лай амалш йолу нехан кхаьрна мега хӀуъу магадо кхаьрна. И мел долу ледар хӀума кхаьрна магадора, АллахӀа магийна, Магомедца лелийна бохуш, хӀинца тӀом боьдучу хенахь вайн цхьа хӀума хаар. Хьалха ваьлла нохчий кхетам бош волу нохчий варий, цара тӀом ша кепара бора. ГӀазкхаша отмечать дора и. Къонахой хӀума а олий. Цара шайн кепара, каравеана волу гӀазкхийн отношение шайн кепара хилар. Но хьалха бевлла хӀара жамаӀаташ ю бохуш болу нах, цара каравеанчунна цара мухха хӀуъу каравеанарг цара каравеача всё уже хууш ду. Цара хӀун дора, и кассеташ вайн тӀехь етташ ю, цара каравеанарг муха, церан цхьа а цхьа хӀумаш дацара церан. ХӀунда аьлча нохчийн хӀума дацара, роде тӀом Нохчийчохь боьдуш бу, но хӀорш нохчийн хӀуманна цхьа бусалба дин лардеш бу-кх уьш Нохчийчохь. Дац, нохчийн махка вер беш бац, бусалба дин лардеш ду шаьш бохуш Нохчийчохь. Дац. И боьхалла цара лелайора, и кассеташ вайна тӀехь етташ ю нохчийн къоман дуй. Цундела цара и хӀумаш, арш хӀумаш хьоькхуш гойту дела, къа а ца хеташ, эца юьртачу пушканаш а еттара, вуьшта еттира, ну, хӀокхара Гойтуш, гайтина кассеташ, и Нохчийчу бахка, и мел волу салтичун, хӀокхара урс хьекха, схьа хьекха, хьийзош, коьртеш, хӀокхара мийра бетташ, ловзош, до, чисто ага чу бахана хӀара, хӀокхара и мел йолу, и коьртеш охкуш хӀумаш гойтуш, тӀаккха и гӀазкхий дарба вай, цара къа ца хеташ, байа вара нохчий. Хеташ, уьш муьлш бу? Бусалба динехь дикаш ду бохуш, и хьехамаш а бина, и хьалха болу и командирш бу бохучара, цара къизаллаш лелайора. Нохчий хьалха ваьлла берш бу цӀена нохчий, цара хьехам кхечу кепара бара. Уьш генна хьежаш хилар. Нохчий цӀе бехке ца лаара царна, хӀума ца лаара. Лардора нохчий, хӀумма аьлча, цунна аддача муха хир ю хаьара. МостагӀа муха ву хаьара, мел боьха ву хаьара. Нохчий тӀаьхьатоха хӀума ца далийта гӀертара. Интервью лучени, тхо тхайн маьршо ларъеш ду, къоман маьршо алара, кхиниг алара. А вукхара хӀун леладора хаьа вайна? И аршвеций дуй, и цара лелийнарг гуш ма ду, а и кассеташ йохуш. И Ӏарбийн махка и кассеташ дӀа а кхоьхьуьйтий, тӀаккха царна дуьхьал сом лора, и коьртеш а до, и кассеташ дӀагой, тӀаккха вукхеран мегаш ма дай, цара бохуш дуй, тӀаккха вукхеран сом доуьйту. И царна и кассета дӀаяхьийта, арш хьоькхий, и коьртеш дуй, хьалоций уьш гайтора. Ӏарбаша яхьуьйту шайн до, царна дӀаяхьуьйтуш, сом лур дацара те? Вайн тӀехь лелийна хӀумаш дац. Нах кхин меттабохуш. Вукхара юха на Лубянку отчёт луш, цига дӀайохьуьйту шайга, вукхара дуьне мел ду дӀагойту. Ганнибал, шайн юкъа дӀайсхуьссу. Ганнибал, хьуна дагадогӀу хир ду хьуна, ИбрахӀим, маша вогӀу. ДагадогӀу хир ду хьуна, первый тӀом дӀабаьллачу хенахь, цхьа Ӏаьржа форманаш а юьйхьна, жамаӀаташ юккъера дац, до голвелла дац, тешканаш а оьхкина, цхьа кӀентий баркъ дац, цхьа иштта кура а болуш, походка хӀума а дац. И цхьа хӀума Ӏотта а делла дац, хьо церан юьхь дуьхьал дӀа а хӀоьттина, хьо шайна тӀекхочур вуй хиъча дац, кхералой дац, ша-шена герза а тухура цо, кхералой вист ца хилалуш хилара иза, шена тӀекхочуш вуй хьо, хӀинца-м ша вийна дӀаваьккхи вокху стаг ву олий дац, хьан виддах цецваккха а волий дац, и нохчий хӀума лелош цо ца хилча, цо тоьхна кураллах дац, ахь хьайна мегуьйтур доций хиъча дац, до того дац, бос бовий тӀера дац, и кӀезий дукха хӀара тахана а лелаш йоккхахь дац. Уьш дагабогӀу хир бу шуна, и первый тӀом дӀабаьллачу хенахь и нах. ХӀинца первый тӀом болчеран эр ду хьуна аса, со эца хьалавалий, сан юьртара шиъ вара эца жамаӀат тӀехь хаттабица. И шиъ вийнера. Цхьаъ урс хьакхоьдуш вийнера, гӀазкхий лазийна, гӀазкхичо вара урс хьакха тӀе вогӀуш, ваша вуьшта вийнера. Шена тӀе кхочуш ваша урс хьакха гӀазкхичо тоьхна вийна цхьаъ. ХӀунда аьлча урс хьакха магийна ду аьлла дуй, шен пайхамар хьакха аьлла, хьекха аьлла, цигахь Ӏуьймаш дийцора-кх цо хьекха хьакха аьлла ду бохуш. И шиъ вара эцна тӀе ма вара. И цхьа вуьш, цхьа кхин бац. Юха со хьалавоьду, тӀаккха кхин тхан юьртара цхьа а пайденна воцуш, цхьа шиъ ву, кхин цхьа кӀант ву-кх. Кхин бац и жамаӀатехь тхан юьртара. Важа шиъ аса лерг тӀара тоьхна шинна, яссим, цхьа а тӀемало яц и шимма, важа нормальный кӀант ву, иза шолгӀа ден тӀехь дӀакхелха, юха эмир хӀоьттина. Но молодой пацан, цхьа а хьекъал дац, мелла жима ву иза. ТӀаккха шолгӀа тӀем тӀехь, представьте, ши-кхо стаг вац кхин жамаӀат хаттабица. ШолгӀа, первый тӀом дӀабаьлча сразу жамаӀат кхуллу. ТӀом дӀабелли сразу жамаӀат кхуллу. ЖамаӀат кхуллу. ТӀом боьдучу цхьа хӀума дина боцуш болу нах жамаӀат йолу тхан гелганахь. ТӀаккха хӀара молодой кӀант вуй хӀара, 29 шо долуш ву мел ву. Цхьа хӀума хууш вац, ну, и эца юкъа хилла аьлла. Ну, цхьа а опыт яц цу ма и эмир хоржу-кх. ХӀокхара, хӀара нах буй хӀорш, цхьа хӀума дина бац, тӀаккха цхьаъ харжа ма вези, хӀара тӀом бина ву, дакъа лаьцна ву олий, эца юкъа хилла ву, хӀара эмир хоржу-кх цара. И они начинают, хӀара Сулейманов варий Джамбулат, цунна юкъа кхетий, схьакхетий, цунна подчинениехь бош ю, Ахмадовец, мел йолу агӀор сопровождениеш ейш, мел йолу кӀур кего буьйлало-кх хӀорш. ТӀом болу. Ну, хӀорш Ботних чу лелхий, Новолаке лелхий до Сулейманов схьадуьйла а олий, Новолаке боьлху хӀорш. Цигахь хӀокхарна моьттург дац, уьш тӀемалой ма бац, и тӀом бина нах бац, и кхин бер бац моьттуш, и Новолак хьа а яьккхина, цхьа шайн движение хила моьттуш бахана, цигара хьан боху, гӀазкхи чу боху, цхьа а ара волуш вац-кх. Цхьа а ара волуш вац, Ӏаш бу-кх уьш. А хӀорш боху, и шолгӀа тӀом балац. Рацияш массаьрга а шу ду, рацияш. И мел ю, тоьлла и хӀумаш ю. Массеран ейш ду, сопровождениеш еш бу хӀорш. А кхуш совцо а ца ваьхьа хӀокхеран жамаӀат, хӀунда аьлча Ахмадовец ду аьлча, а некъ лаьцна беш, совцо а ца баьхьа, хӀунда аьлча цхьа маларца вукхаьрна шайна дийр дерг. Шош иштта шайн кӀур кегош бу-кх, вадош, адам дадош, схьададош, мел дерг. Ю эца. Цхьана тӀом болабелча, а гӀалахула со цӀа воккху цхьана 10 минотана, кхин Ӏа йиш йолуш вац, и цхьа воккхачуьра тхайн чу йоьрзу со цхьана хӀуманна оьцучуьра. ДӀахьаьжча и пӀераскан де ду, хӀорш Маьждигехь бу, ва хьан гулбелла, эцу ламазаш де арабевлла. А суна новкъа денош гуш ма бу суна, цхьа а тӀом бина а вац первый тӀем тӀехь. И цхьаъ ву цхьа. Первый тӀом дӀабе арабевлла лелла, форманаш йолу, ас бах, эй, шуна эхь ца хета бах. Шу кхузахь хила дезаш ма дац. Шу ма ду хӀара хӀума динарш. ХӀара тӀом суна коча боьллина шу ма ду бах ас. Шу хӀокху ма хӀунда ду шу бах ас. Шу ма ду хӀара нах идош, Ӏийзош, мел долу лехо эцу боху, навлак чу лехо, шу кхуза хӀун деш ду? Боьдуш тӀом болу дика хан ду шуна. Ах, цига лата леташ дов долу сан цаьрца. Ну, эцу дов дӀавоьду-кх со юха, хӀорш-м шен Ӏаш бу. Яхь кхера, яхь, цом сайн гӀала дӀавахана, ну, гӀалан го база хан ю. Дукъ тӀехь ву со. И гӀазкхий хьан ма бахьара бохуш. ХӀорш а Ӏаш бу-кх юьртахь, ара а ца боллийна цӀий, соьца-м летий хӀорш тӀекхетта. Юьрта, гӀазкхаша юьрта го бочу арабовлу-кх уьш. Представьте, паргӀат юьрта Ӏаш бу-кх, хӀунда аьлча тӀемалой бац уьш. ХӀокхарна моьтту доккху ладоьгӀна долу туьйранаш 12 эзар бусалба стаг вовшах кечча дуьне хьадоккху. Енча кхехкабар, сопровождениеш еш, нах идбар ду. ХӀорш ма бу тӀом чу беанаш. ТӀаккха юьрта го боцчу хьалаэцна кхоьруш, бовда кхуьш. Мича бовда? Бовда меттиг яц, лам чохь меттиг яц, цхьа хӀума дац, цо шу гӀали чу атта хир ду моьттуш, цхьа наха тӀом бийр бу иза гӀали чу, шаьш подвал чохь Ӏийр бу олий, гӀали чохь бу. ГӀали чохь тӀом бан ма беза. ГӀали чохь тӀом беш бац уьш. Подвал чохь Ӏаш бу уьш. ТӀемалой ма бац, цара тӀом ца бина, хӀума ца дина. Адо первый тӀом дӀабаьлча раци а эцна, автомат а эцна, тапча а оьллина. Хьо лелар, хьо тӀемало ма ца хуьлу. Хьо лицемер ма ву. Ах, го бинчу хенахь эцу подвал чохь Ӏаш бу уьш. ТӀаккха ах, боьхна хӀун дийр ду цо Ӏаш? Ах, соьца цхьа бале яьлла, цхьа кхо-йиъ хӀума яра. Цхьа тӀемало ша, ах, со сайн хӀокху позице ву волуш ву, ах, хӀорш чегӀош довна де бале йоьллаш, хӀорш царах дӀакхета. Йо, елхи, хӀунда аьлча шайх деш, а вуьш ша тӀем боьлхуш бац хӀума. Юха бара ара волчу хенахь, хӀара тхан юьртанаш эцу бара ца ара болу-кх. ХӀунда тӀемалой бац шу гӀаьлла чу даьхкинчу хенахь. Соь дой го бале ара вала олу. О лам чуьра хабар даийти. Ара вала, хьан ву хӀан аса олу, хӀан, со гӀаьлла чуьра ара вер вац. Суна хӀунда аьлча гӀаьлла чохь дуьхьа дуьллий хӀоьттина, сан тӀом бойла хир ду цигахь. Сан ара ваьлча ведда дела везар ву цхьа а ма, со ара ца волу олий, со, хӀара хӀумаш юй, хӀара джихад дуй, хӀара дуй, вай совгӀатана делла дуй, хӀара бохуш. И хӀара нах бу шуна и дийцинарш. ХӀара жӀаьлгаш юй тӀом ца бина. Иншаллах, вай хӀинца джихад дийр долуш ду, балли дуьйцуш ду кхаьра, и тӀом болабаллийча. Иншаллах, джихад дийр долуш ду вай. Дала совгӀатана луш дуй, шена дукха безачарна бен луш дац. ХӀара нохчийн къам дукха деза дела бохуш, и хабарш юьйцуш. ТӀом болу, хӀун йийр ю ца хууш дуй, хӀара хӀумаш яц. Эцу бара ца бовдий, цӀа бохкуш. Но гӀаскхаш хьалехьа бу-кх. ТӀаккха до, вукхара требовать бан дой, цхьа хӀума де, тӀаккха кхара хӀун до, тӀом муха бо? Цхьа ойла йисте а волий, цхьа кхераме дац шена, цхьаьнах до гена а ца юлуш, гена йоьлла кхераме ма дай до гӀаскхаш. Шена цхьа ойла йисте а волий, шен дӀалечкъий, иштта цхьа эккхийтина аьлла хӀума. ГӀаскхашна мо кхара мича юлла хаьа, бешаш а бац. Уьш бойуш а бохуш, уьш хӀун ю хууш. Баша а ца беш гӀазкхий. ТӀаккха хӀокхо и камерам хуьлуш ю, снимать а йой, и долчаьрга дӀало а йоьккхуш. ГӀазкхий вуьйш вац, цу ма дац. ТӀаккха цара хӀун до? Юьртан зачисткаш йой, нах хьийза бу, хӀорш-м бовде дӀабоьлху. Вуьйш гӀазкхий аса ойла йора, делахь, иштта и хӀума оьккхуьйтучул цӀа мукъане а ца гӀазкхий вуьйш, шайн рисковать еш цхьа хӀума дахьара аша. Ну, гӀазкхаш хьалехьа бу уьш. Цара муха ца лехьа бу? ХӀокхарна шайна хир дерг бан ца хаьа, шаьш лелийча мича кхочур ду ойла а ма ца, хьалехьийра цаьрца. Шу тӀемаш беш вийнарг масийтта бен вац шуна, до уже тӀехьара цхьа кхо-виъ вийна, ши-шиъ а юха куш йолу цхьаъ. Вуьш хьалехьийна бу шуна, тӀем тӀехь байина а бац шуна. Важа мел верг цӀахь хьалехьийна ву шуна цара. Кхетий шу? ХӀара хӀумаш дац иштта вайн туьйранаш а дуьйцуш, хӀара бала вайн кхин коча болла гӀерташ иштта. Алла хӀара аьллий, Ахмед аьллий, Магомед бу аьллий бохуш, цхьа хабарш дац аьллий, бехий и хӀумаш дуьйцуш, хӀара къам кӀел кхуьссур долуш ду шуна. ХӀара вай лелош хӀума дац, до Ӏаьрбашний, гӀазкхашний лелош хӀума дац, цара бан бохург эр дац кхара, Аллах, Магомед баьхна бохуш, иза гӀазкхашна, Ӏаьрбашна лууш дерг вайн тӀехь, хӀара эксперимент йойтуш, хӀара хӀумаш лелар йолуш ю шуна. ХӀара тӀулгана вахьа теӀаш болу нах буй, вай къомаца кхеран бала бан бац шуна. Со вели. Салам маршалла, ай, салам маршалла, боху. Маршалла ду массаьрга. Ой. По старой привычке салам маршалла йо ас. Иштта дукхара. Цунах дӀахаьда атта ма дац и. Цу привычкашех. Шадерг ойлане вахана моьтту суна, ойланашех шу моьтту суна вист ца хуьлуш, вахархочо дина. дина дийцинчул хуьйла, ветеранас дийцинчул нийла, шайвиг ойла еш хӀума йоцу суна. Переварить де езаш хӀумаш ма дай, шадерг Дала доккху. Дукхахберш овлин, ов еш бац хьуна дукхахберш, просто бакъдерг дуй, тӀе муха лацар дара те, муха хьо дийш дерг, бакъ ма дара, хӀума ма дора, хӀара тхайн даг чохь хӀинца хьовза а дина, аса даг чу муха вадиллар дара те аьлла, иштта ойла еш. И тӀелаьцча, дӀакхехьа дезаш ма дай, и тӀелаьцча, ваьхьа тӀекхаьчча хир дерг хууш, дӀакхехьа дезар ма ду цара тӀелацахь, ойла ма йой цо. Ах, дац, хьажий, цхьаммо тӀелаьцна а дац, вара тӀелаца. Сан дӀакхехьа ма дезара, кхехьалур дуй те соь? Олий, ойла ма йой эцциг. Доьналла дуй те соь кара дӀакхехьа? ХӀун хир ду те? Ах, дӀахьажа, гонахьа доьзал го, кхиниг го, ой, олий, соцкъий. Ца ваьхьа и тӀелаца, ца ваьхьа, ладогӀа а ца ваьхьа, хӀокху чохь ладугӀуш вуй ца хаьа, хӀунда аьлча аса группа елира со доьшуш хила болу. Со чохь висна, соьца уже связи болу группа дӀаяьккхина, хӀинца отдельно группина ца баьхьа. Уьш до Ӏуьйранна лабзана хьалагӀоттийна шу бохуш, цхьа мажош йина лелаш бу. Цхьа а тӀом бина я бала хилла стаг вац хьуна. Цхьа а вац шуна, тахана бусулбала лелош бу уьш. Ламзан хьалагӀоттал бохуш ву, даиман цхьаъ ламзан хьалагӀоттийна шу, хьалагӀотталаш бохуш волуш. Хьо, ахь хӀун ду ахь? Шай гӀоьттинехь ца гӀой, хьан хӀун бу аьлла? Иштта цхьа деши виц деш дуй? Ахь и хӀума аьлча, хьоьх кхеравелла, вочу дӀаваха кхераме хӀума дуьйцу. Ас кхераме дийца нохчалла юьйцу, ахь юьйцург хӀун ю до, бусулбала хӀуманаш юй, цхьанне оьшуш йоцуш ю, лай хӀумаш. Цундела стаг ойла ю, ладогӀа, хӀара хӀума соьга дӀакхехьалур дуй те, ладоьгӀа хьалацахь, дӀакхехьа а ма деза сан олий дуй? Ойла ма йой стаг, ах ца ваьхьа-кх, ладогӀа а ца ваьхьа, тӀела дӀакхехьа дезаш ма ду. Вели со. Чо, видеоролик муха хӀоттайо, иштта, видео хӀотто лаьара суна. Муха дайш йолуш хӀума дуй кху чохь иштта дикаш? Шуьга хьатаса личка тӀехӀотто. Дика ду делахь. ИбрахӀим, ИбрахӀим, Ита, цуьнга даккхо ас. Так, предварительно, с видеон сайца, предисловие я лаьара суна. Вайна, нохчийн культури, вай нохчийн культура, вай менталитет, вай даг чохь, вай дегнаш чохь, вай долу вай дайш, вай хьадеана, вайга хьакховдина йолу мироощущение юй, мироощущение, мировоззрение, мироощущение. Иза вай нагахь санна и кхолйоккхуш массо а хенахь вай и культивировать деш, и поддерживать деш, и подпитывать деш вай хӀума ца леладо-кх нагахь санна, оцу бедуинский, оцу шадерг, дӀадоккхур ду, катком пройдётся. Цундела вайна чӀогӀа еза еза вай и культура, вай эшарш, вай иллеш, в связи с этим, дахца дӀадерзадо аса, хӀинца дуккха йоцуш, мел 6 марта дӀакхелхара иза, Дала гечдойла цунна, ас иза вуьйцург шуна, тӀаьхьа видеога хьаьжча шуна хуур ду шуна ас мила вуьйцу. В общем-то, и эшар юй, хӀинца суна аша ладугӀу лууш йолу эшар юй, Делахь бакъ ду-кх иза, оцу именно оцунах лаьцна, оцунах лаьцна и яздина хилча санна ю-кх и эшар. ТӀаккха и санна оцу эшаро, оцу эшар чохь, оцу накъосто, оцу хӀинца и илланчхо вуй, оцо вайна хьакха бохуш дерг, в общем-то, и дерг вайн и менталитет юй, вай даг чохь дерг дуй, иза постоянно надо нам культивировать нужно, поддерживать нужно, и дай мегар дац вай. И ду царна уггар чӀогӀа ца дезаш дерг дуй, уггарел чӀогӀа царна ца дезаш дерг, и ду шуна, если что, имейте в виду. Ну, одно из таких моментов, один из таких моментов нашей вот и самоидентичности, на которые они обрушиваются, да, в первую очередь, и ду шуна. Цунах цхьа кийча еш, цунах извращать еш, в общем-то, ваьлла шуна со. ХӀинца дӀайойту, ИбрахӀим, делахь и видео. Telegram Prime йолуш цхьа а вуй кху чохь? Премиум, и? Да, да. Йолуш ю, йолуш ю. Маршалла ду шу. Маршалла. И оплата муха йина ахь, подарочный? Ибрахим. Короче, и цхьа Telegram чу яза, суна даг ца догӀу, ас навсегда, короче, подключить йинера 3 евро. Иштта хьаоьцуш лаьтташ сайн цхьа шо ду-кх иштта. Цхьа видео хилира, чохь как подключить инструкция яц. С этого ю хьан, с С телефона? С карточки ю хьан или с PayPal ю, муха ю? По-моему, с карточки. Хьармат. По-моему, да. Хьармат. Хьармат. Ладуш. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам ва рахматуллахи таала ва баракатух. Салату ва салату салам. Ибрахим, кому премиум? Маршал Масега, премиум тебе нужен? Не, у меня был, Маршал, у меня был Prime, потом как бы на год он продлился, сейчас что-то у меня слетело там, и там только возможность с карты оплатить. PayPal-овской оплаты нету, да, там варианта, как я понял? Или другой какой? Ты можешь, ну, я не знаю, я через Apple Pay это делаю, а через Apple Pay ты можешь подключить и PayPal, и А, всё, дик, дик. Номер телефона ялон. И буха номер телефона хулун, хьан абонемент елахь, номер телефона чу яздича, например, хьо абонементех баттахь 30 евро луш велахь, там ши оцу премиум. Тут я как бы, да, это тоже через iPhone. Думаю, через Google, Android тӀехь хир ду аьлла хета суна. Ну, iPhone тӀехь точно ю, iPhone тӀехь точно ю, ха. Всё, да, любой оплата, любой аппликацион оплата иштта луш ю. Банк, карт банкер, PayPal, буха номер телефона, хьан мобильный ю, а хьан телефон тӀехь йолу. Какой хочешь, выбираешь, а если номер телефона выбираешь, если у тебя абонемент, и каждый месяц он плюс какие-то эти, какую-то сумму плюс, просто добавляется, там 30 евро делахь, там 31 хуьлийла, 32 хуьлийла, ма хӀун бу ца хаьа, годовой. За год дойла, ежемесячно дойла, контрактик хьажи. Кхетахь. ХӀума проблема яц. Ибрахим. И хьалатей ас. Ибрахим. Ролик хӀоттайо. Дехьара берд хи ца лепаш а гина, со ваьхна вигийта ас баналле. ТӀотховсана барах ахь дӀакхайкхина, гӀаттийна вогӀу со сайн бералле. Махкана турпалла кӀентий белла, Ӏилмана, дина дай бевлла хьасих, оьзда мехкарий. Яхь йолуш хьоьхи а белла, дозалла тхаси. Нана гих да, нана гих, дозалла тхаси. Нана гих да, нана гих. Етта нур Ӏеначу, екхначу буса гиххина тӀекхаьчна бӀаьрг бетта ас. Цхьа башха там хилла, дог деттало са, са лер са хьоьстуш ду зарзари ас. Махкана турпалла кӀентий белла, Ӏилмана, дина дай бевлла хьасих, оьзда мехкарий. Яхь йолуш хьоькхи а белла, дозалла тхаси. Нана гих да, нана гих, Дозалла тхан сий, нана гихта, нана гихта. Мел хьоме ду дагна, говзачу дайша къилбехьа нисдина хьан урамаш. Саздоккхуш гӀа дужуш, хьох ойла хьерчаш, мел генахь ца дицлур хьан аматаш. Махкана турпалла кӀентий белла, Ӏилмана, дина дай бевлла хьан сий, оьзда мехкарий, яхь йолуш хьоькхиа белла, дозалла тхан сий, нана гихта, нана гихта, дозалла тхан сий, нана гихта, нана гихта. Стигланийн гӀаролехь седарчий лепа, лаьмнашца къийсалуш мимарш аго. Хьоме юрт са гихта, сирлачех седа, Нохчийчоь са дай-мохк ахь къагабо. Махкана турпалла кӀентий белла, Ӏилмана, дина дай бевлла хьан сий, оьзда мехкарий, яхь йолуш хьоькхиа белла, дозалла тхан сий, нана гихта, нана гихта, дозалла тхан сий, нана гихта, нана гихта. Махкана турпалла кӀентий белла, Ӏилмана, дина дай бевлла хьан сий, оьзда мехкарий, яхь йолуш хьоькхиа белла, дозалла тхан сий. И ролик чохь гайтина, и цхьа «След сатаны на тайных тропах истории», аьлла цо яздина книга яцара. Оцуьнан на развороте цуьнан цитата яра цу тӀехь. ХӀинца дукха ойла йина-кх ас цунна. Иштта хьекъал долуш, это был величайший интеллектуал был. Это большая утрата для чеченского народа. Ма-дарра аьлча, это моя и личная утрата, целая эпоха. Большой, очень значимый, важный период жизни дуй, вот так, со живым этим дуй, вырвано у меня вот в связи с этой утратой. И вот разворот я, дукха цуьнан цхьа цитата, билггал дага ца йогӀу суна: «Я боюсь, что тот, кто был воспитан в исламе, но не имеет знаний об исламе, разрушит сам ислам», аьлла, Умар ибн Хаттаб аьлла ду аьлла. И цитата, и цу тӀехь яздина. Вот просто вот я не могу понять, я, вот такой интеллектуал это был, да? Ой, ещё Бакаев Хьасан, Дала гечдойла цунна. И вот он вроде как вот в исламе, и так и не понял, с чем мы столкнулись, с какой идеологией мы столкнулись. Видимо, как-то он, это, да, иштта хетий хьуна, я хетий хьуна. Хета, да. Хир ду хьуна, скорее всего, скорее всего. Вот. И воскресный Нохчий World ладоьгӀна шу хир ма дай массо а чохь. Вот чохь, что вот исламский такой, мусульманский почти позиционировался деш вара иза. Хотя это был человек, да, незаурядного ума, повторяюсь я. Незаурядного ума просто был человек. Цунна и цхьа цитата яц оцу, цига Сийлин махкара цхьана цхьа передача йолуш цунна хуьйза. Стримаш со вести еш дац, часовые стримы он вёл. Цо и делла ответ дацара. И чӀогӀа дика хеттера суна, и чӀогӀа дика элира цо иза. Но нохчеш суьйлашна дань платить еш бара бохуш, Ӏад ца витара иза аьлла. И уже бохуш, цигара хьакхуьйсуш дац. Иштта ма, карман послов не полез бы, жоп дала, иштта вара иза, он очень такой был. Сразу, дерзкий парень ма вара иза. Дерзкий парень вара иза. За эти слова там можно было бы его тут кхетаре мо хӀу там, не просто сам учёный, как историк вац он, отличный вара иза, но единственное, там, говорю, ас аьлларг дац цо, цунна чӀогӀа мне понравилось. Один ответ дац цо, цаьрга делла долу ответ. Если вы признаёте, что у вас были ханы, да, не, если вы говорите, что у вас были ханы, значит, были и холопы, да? Советские власти еанча князей этих ваших ханов поубивали, остались, значит, холопы, холопаш ца хилла шуна. Чтоб платить нужно, говорит, холопаш хила дезаш, тхо ца хилла шуна, холопаш ца хилла, князеш ца хилла, аьлла дац. Цхьанна платить дина. И дош дацара цо делла долу. Значит, шу дисина холопаш ду, князей, вас холопаш хуьйза, ваших этих князей поубивали, не князей, мелш бу церан, ханов поубивали, советская власть. Шу дисина церан тӀаьхьало ю, холопаш ю шу аьлла дац. И при этом он умел сказать, да, оскорблять ца деш, дуй, очень чётко, да, сразу аргументированно, деликатно, интеллигентно он умел ответить. Дика передача яра, дика стрим яра цо, я совцийла, видать, заболел он там. Дика интересно вара цига ладогӀа. Единственная ошибка, что и дин дац. Цхьа дин шен дойзар, дика дац дойзар. Дино вайн чу деана болу, чехь шо проблемы, он не видел эту проблему. Дино вайн чу дахьаш ду, я дегга дац вай, вай къастар, дино къастар дара. Ну, боху ас, хьекъал долуш хилла волу иза, вот он вот это вот как бы не просёк он. Как бы. Пхьармас олург дац кху чохь, 99% вай нохчий вроде бы как ислам чохь ду бохуш ду вай. Ну, 99% и дешна вац, цкъа Къуръан дешна вац, и сураш дешна бац. И Пхьармас это бӀаьргаш хьабиллина вай, ас ца дешийра, вайна вийцина волу цхьа Делий, цхьа хӀумаш, пайхамарий бохуш, цхьа сказкаш лелийра уьш вайна чудеанарг дац. Цул тӀаьхьа ду вай декъара, вай къастара. И суьйли махкара и молланаш чу а йогӀуш, хьан чу детта царская власть ю, цо чу диттина ду вайна и дин. До этого вай чохь и бусалба дин чохь шена луучо цхьа леладеш хилла, вай лелаш ца хилла и дин. Хромой Тимурах лаьцна, цунна как художественно-историческая книга яра цунах лаьцна, Хромой Тимур чу веанчу хенахь. Иза йийшира ас цигахь, там уже там кхийтира со цигахь тут. Ислам дин дац. Цо хьадийнарг. Хьасан Бакаев, Хьасан Бакаев. Гихтарнаг вац, велта, массо сохка велари там. Сохка дуьйна чу со иза. 92-й, 93-й год. 6 марта. Окшара, 6 марта. Марте дарите, марте дарите. Да. 8 или 9, 6 марта день рождения дара цуьнан. Где-то 9 или вот числашка дара, буквально сразу. А, нет, в феврале, 6 февраля цуьнан день рождения дара, да, да, 8 марта, всего февраля, да, 8 марта даккхий вара иза. 92-й, 3-й год я Питерехь доьшуш волчу хенахь, цигахь гина суна, цкъа бен гина вац. Но цигахь мосуьттаза иштта суьйранна, это, пятый линехь общежитие яра, географический факультет. Цига воьдура со, цигахь дойуш бераш. Адрес нийса дуьйцу. Василеостровский ю, цига охьаваьлча пятый лини ю, это сразу четвёртый, пятый лини. Цигахь, цига воьдура-кх со. Цигахь масийтта нохчи вовшаш дика доьшуш, цхьаъ вообще чӀогӀа восточный факультетехь доьшуш вара, цхьаъ вообще чӀогӀа корта хьекъал долуш вара, делахь вара, иштта нохчий хилча хазахета вайна. ТӀаккха и Хьасан аспирантурехь доьшуш вара те, дага ца догӀу суна. Вара, вара. Эцу хенахь и хан, тӀаккха Цо и къамел деш суьйранна ваха самукъа долуш стаг вара, но цунна дийца хӀума дара, оха цунга ладогӀара, и тхоьл воккхо вара, дийца хӀума дара цунна. ХӀинца цунга ладогӀара, оха хӀинца цхьана бус, шина бус иштта тхай цунга ладугӀуш, самукъа долуш стаг вара, цхьа закон, вот второй, третий год дара дага ца доху суна, но со это заочно ЛГУ-хь доьшуш ву, юридически цига доьшуш вара со. ТӀаккха цига сан и экзамен шум йолчу хенахь водар-кх со. ТӀаккха эца пятый линехь цига и бераш хилар, тӀаккха цига буьйса йоккхуш, схьа йоккхуш воьду хӀинца. Эццахь и Хьасан Бакаев цигахь вевзина иштта. И дагадогӀу суна, ну, цхьа дийца хӀума дара-кх цунна. Малар нохчий хилийтира, нохчий хӀума дара цунна дийца дуй. ХӀара туьйранаш, представьте, хӀинца вовшах а кхетта, вай цхьа Ӏарбой туьйранаш дуьйцуш хилча, нохчаш дац. Массарна гуш ду и туьйранаш дуй. ТӀаккха теша везаш ву кхо цхьа, представьте, вот цхьа туьйранаш дуьйцуш теша а тешаш дац цхьа, что это такое? А цунна дийца хӀума дара, хӀунда аьлча, ну, аспирантурехь доьшуш, иштта дара аьлла хета суна, аспирантурехь доьшуш, шен цхьа. Ну, кандидатский ца доху суна, аспирантурехь доьшуш ву иштта. ИбрахӀим, кхин схьа а хӀоттур яра ахь. Просто суна хӀун лаьара аьлча, вай наггахь мукъана иштта цхьа, вай цӀена и нохчий, вай дог-ойла вай цхьа будоражить еш дийр ду-кх вай, йолу иштта цхьа эшарш ю, иногда иштта хӀоттаяр предложение яра-кх сан просто, чтоб и не только и Ӏарбой бийцар бен доцуш дуй, и бен дин бийцар доцуш, чтобы мы своё тоже как-то друг другу там, чтобы мы как-то дуй, нас что-то объединяющее, чтобы мы это общее такое ментальное пространство тоже, чтобы мы его чувствовали, вот, я бог, босс. Вот, Что просто как раз приложение тебе чуть-чуть попозже поставил. ХӀун ца хийтара со, дехка ма делла. Приложение как раз егош варсо, Telegram. Чуть попозже поставил. ИбрахӀим, дӀа ца кхечира время, дӀакхача еза, звёздочка стоит. ХӀун элира? Премиум дӀакхаьчча хила еза, бац, у тебя уже звёздочка светится. Хьармат кху чохь вуй, кхузахь вуй. Хьармат, цхьа хаттар дара сан хьоьга. Цхьана дага ца догӀу суна, се мичахь дара яздина, то ли Къуръан чохь цхьана сури тӀехь, цхьана цигахь дара, дага ца догӀу суна, в общем-то, там такой, значит, идёт, дуй. Вот возводит он солнце с востока. Так возведите же его с запада, если вы правы. И были смущены неверующие, и были они опозорены туда-сюда, дуй иштта. И трюк яц цара еш йолу, и цхьа софистический цхьа трюк ю-кх. Так он вот возводит он солнце с востока, так возведите же его с запада, если вы правы. Вот. И муха кхетам болуш хӀума ду иза, хьуна хетарехь. Что это такое? Ну, соьга хаьттича, просто пух накидывать бар оха цунах оьрсийн маттахь. Типа, со инзаре чӀогӀа ву шуна, шу хилийша. Ну, элементарный природный сила ша, типа, ас хьуьлла Венера, хӀинца ас аьлча муха хир дара, ас хьуьлла Венера кхоьллина, аша кхоллийша шаьш бакъдолу. Со, ас бах пхьармат ву со, Бачимовли, Ӏабдалли, вайнехан кӀант. Пхьармат ву со, ас Венера кхоьллина, аша кхоллийша шаьш бакълуьйш далахь Венера. ХӀинца хӀун мыслиш хир ю хьан, хӀинца хӀун задержа ву? А в ступор ваха везаш ву-кх сразу, вуй? Ву, ву, нагахь санна хьо цхьа муха эр ду, цхьа наивный, образованный, грамотный хьо вацахь. Хьо грамотный валахь, ахь хӀун ала дезаш ду? И ву шок ю ахь йойуьрг. Ахь хьан ял билгал вай кхоьллина аьлла. Иза ду кхузахь. Ахь и ву шок ю ахь йойуьрг, востокехь хьалабовлийта. Аша Западе хьалабай. Хьабалабе хьайн бух и Эхо Востоке хьалаболуьйту аьлла, хьагайтахьа тхуна и ахь хьалаболуьйтуш. ХӀа, ладно, ахь хьоьга и Востоке балийта хилча, цӀа мукъаний тӀаккха хӀинца Западе балийта хьайн хьал. Давай, докажи мне, хьо ву и Востокехь. Малхбаре хьан хьалаболуьйтуш верг, и хьо ву али, суна дарий де, малхбузехьа ши хьалабалийта, цӀа мукъаний. Оцо догӀу доккха ша дерг, болуьйтур ма бац вай. ХӀа, да, да. Ас цхьа жимма тӀетухур дара, сайн хетарг. Цигахь кхин а хӀун ду, дуьненан, Ӏалам, цикл, догӀа дара, ло дара, смена сезона, четыре сезона, веб, даима вайн адамаш мел ду, одно и то же цикл юьйцуш ма ю, цкъа гӀийцалуш йолуш. ТӀаккха дерриг ду. ТӀаккха цара АллахӀ боху, АллахӀ хӀинца Западера хьал, Востокера хьал болу, аш типа, шаьш теша бацахь, адамаш там научно уккаш юьйцуш берш, цаьрга обращаться деш бу уьш, как бы, это идёт манипуляция с последующей, ну, психическая манипуляция слабоумных этих людей. А Делиг хьоьга алур ма дац, ты никак не можешь Делиге ала, хӀара эццигаш хьалабалийта куда-то обращаться. И потом ты, это человек, который слушает, он думает, хьажа, бакъ ма чӀогӀа дешнаш ду, уьш ма чӀогӀа маьӀна ду, оццул чӀогӀа ницкъ болу адам, там, ракеташ кхуьйо цо, ша яго цо. Ну, догӀа а ца сацало цуьнга, вон а ца сацало цуьнга, шен луъучу ца даийтало цуьнга. А цу тӀехьа догӀуш кхин хӀумаш ма дуй, хьо иштта так же хьан мозгаш дӀахьош. И ты первый цо манипулировать веш ву, цо хьехош ву, и АллахӀ ву аьлла. Цул тӀаьхьа дальше иштта хьан вербовать, это чисто идёт процесс вербовки. Иштта психологический трюк юкъе. Йо, казахаш дӀасакхуьйсуш цхьа видеоролик ю. Хьало 30-е шерашка Мирзаянси, Голощёкинси цигахь царна Голодомор яц. Ахча йолу церан даьхни дӀахьаькхна ма хилий церан. ТӀаккха оцу юкъахь Дала, АллахӀо сайгакаш яхкийтар боху оцу цепашка. ТӀаккха иштта казахаш, сайгак оьшучул бен, шена оьшучул бен, и ца юьйшуш, иштта чӀогӀа, иштта отношение йолуш, в общем-то, сайгакаш АллахӀо уьш, вай тӀаккха оцу Мирзаяно, цу Голощёкинси, и Голодомор ечу хенахь, 3,5 миллиона казах с голоду лечу хенахь, он мичахь хилла те АллахӀ тӀаккха? Он чё, маньяк такой, походу, да? Он хьавица хьалоцу цхьа, яра цхьа статья, реаниматоры аьлла. И цхьа подросткаш, цхьа гӀазкхи подросткаш, и шайца йолу подруга, шай цхьа йоӀ, шайца компания йолу. Цуьнгара цхьа бехк баьлла аьлла. Топить деш, хьай прорубь чохь, тӀаккха юхане и реанимировать еш, откачивать еш, юхане топить еш, иштта, в общем-то, хӀума лелийнера церан. И санна, иштта маньяк ву-кх церан. Кхин цхьа хӀума ду оцу, и Къуръан дешчаьрий, к примеру, цкъа дагадеана ца хилла те царна, ванах, оцу АллахӀан кӀай верблюд дий, Ӏаьржа жӀаьлий, кхин хӀун ю церан цигахь, кхин цхьа а акхаро йойуш ца хилла те цунна? Оцу Къуръан чохь цхьана меттехь хотя бы и белый медведь хьахийна хилар церан, я кенгуру хьахийна хилар церан цу чохь. Хоть что-то было бы там, за что-то зацепиться, а доккха хӀума дац, цхьа хӀума дац церан. Оцу Къуръан чохь вайна, цхьа хӀума ала дагадеанера суна, эр ду бохуш, дагахь дара сайн, дагадеа суна. Вай къам дац, вай нохчий дуй, мы до такой степени самодостаточный народ, прошедший все вот эти вот жизненные вот эти вот, дуй, огонь, воду, медные трубы. ХӀорш Ӏарбой вообще сопляки они вообще по сравнению с нами. Вайн тӀехь, вай дайшан гина долу хӀумаш, вай дайша вай чекхдойла баьлла болу хӀумаш дуй. Вот, эхь дац вайн, эхь дац вайн оцу и арабский цхьа Вай шадерг цу Ӏарабаший хьан тӀе озийна гуттар а чу вай церел тӀехула лилхина Ӏарбой хила гӀерташ ду-кх вай тахана. Ма доккха хӀума дуй, ма тамашийна ду, ма инзаре сюрреализм хилар боккъал ойла йича. Хьажа? Уж кто кто? Ой, белар цу Ӏарбой дӀатарбала гӀерташ, алло, цхьа дикий народаш, цхьа племенаш яц, цхьа папуаш белар царех дӀатарбала гӀерташ, церан тӀелаца гӀерташ. Ну мы, как можем мы себе это такое допускать? Бехк била. Шето, значит, тӀаккха ца эша вайн, вай цхьа беспонтовый ду-кх, значит, нохчий. И ойла кхолло-кх, и ойла кхолло-кх вай, хин ду, иштта ду те вай олий? Оццул Ӏовдал ду те вай олий? Неужели мы такие дебилы? Алла, де дукха вахана, цу писки шу къе вахана. Ахьа гӀертачуьнга ма декъаза саг хила веза, вай хӀун хилла те, хӀун ца тайна те цунна вай цӀахь, йоӀ йоцуш висна те иза? ХӀун хилла оцунна причина хаа-лаьара-кх суна, оцунна елахь цхьа диагноз хилла-кх цомгуш волу саг. Оцу хӀуманах кхета лаьара-кх суна тахана, дуй? Абак. И накъост ву иза, ас хьалха дийцар, Джовхар тӀом болуш цаьрга Ӏаш хилла. ТӀаккха, ну, ас хьалха дийцар, иштта бомбанаш шиттина гонахьа беш байа а бу уьш, цхьаберш лазош, денош дохо а деш, иштта масийтта де хьалха вистхуьлуш цо эли, шайн да ваханера бара цо 93-й годе ХьаьжцӀа. Ну, чӀогӀа цхьа цӀена нохчийн хӀума довзуш да вара-кх те цхьа, шен харизмехуш да вара. И 93-й годехь и вахана бара цо ХьаьжцӀа. Цигара хьавеача, короче, мел долу хийцаделли бара цо. Кхин гӀур вац, дера гӀур вац эли бара цо. И боьха хӀумаш. ЦӀена нохчалла лоьхуш стаг вара и. Эца дуьйцу-кх шен дас эли бара цо. Кхин гӀур вац аьлла ду и боьха хӀумаш. Уже цига а вахана хьавеача, и мел йолу мнение хийцаелла бара цо. Иза динехь мел долу ма дац. Кхетий? ХӀунда аьлча и къонах хилла. И къонах волу дела, и Дудаев цаьрга Ӏаш хилла. Ша хьаьнга Ӏан веза ма хаьа и Дудаевна. Кхетий? И къонах волу дела хилла, цаьрга Дудаев Ӏаш хилла, тӀом бечу, дуй? Кхин гӀур вац эли бара цо шен дас. Дера гӀур вац. Кхин, аьлла ду, хӀара шена моьттург ца хилла аьлла. Да, ма дац а ветеран, вайна хьал хӀунех динарг тӀулг на весу буй, ер дуй, сийна цӀе юй. ДӀа ойла волуш, дӀа Даллан, Аллахье ахь дехар деш, Аллахьан вообще яздина дац, ламаз де аьлла, шен дуӀа де аьлла, деха шегара. ДӀа а бахана, ас тӀулг, квадратная Кааба аьлла, оцунна. Йинарг цхьа хӀунца тахана хьолахь, шен по сезону догӀу тӀаранаш хьийзош хилар, кехаташ кхуьйсуш, кхидерш, фоккхуш, нах Ӏехош. Иштта аферист хилла ву-кх иза в своё время. Аферистел бӀоьха хӀума хилла, бакъдерг дийцича, аферист я ещё ценю. Если лох попался, попался. Ну, целый народ же не может быть лохом. Ца ду-кх тахана хӀунца мел верг цу агӀор дӀавирзинчохь, Каабе хьавеъча, ламазан муьлхачу агӀор хӀотта веза. Ас со вац иштта веначуьнга, бакъдерг дийцича. ТӀаьхьарчу хенахь уже бохуш вац цхьа а. Хьалха вечи хьайн дагахь хеттача, дӀахӀотта а бац. Мичча вирчи, Аллахьан гуш ма ду шега доьхуш вара. Цхьа дац, ца беша кховша. Точно, компас хиг йон кисан лелош. Доккха хӀума дац, оццул до того цхьа дебил шо дӀадовла деза те вай? Моццо цхьа Салман Рушди вацара цхьа иранец, и «Сатанинские стихи» аьлла, вот, ну, лаьцна книга язйина волу. Цхьа фетва а яьккхина, корта баккха беза цунна, каждый мусульманин обязан туда-сюда аьлла. Хир ду-кх, дуй, фетва яьккхина. И сатанинские стихеш цо хьахийна йолу, иштта дочери Аллаха, Аллатти, важа милера, важа Манатти, аьлла, уьш яра уьш. Уьш шена сатана внушить динера шена, и, аьлла, и цхьа хӀума дац цуьнан, когда он, поначалу, когда он там с корейшитами, когда ещё там свои, когда ещё силу он не имел, видимо, и царна мел на компромисс воьдуш, или уьш признать беш, цхьа аят дуй, цхьа сура цхьа хилла цигахь бохуш. И цара хиллий цо Къуръан чохь и сура иштта, и дӀадаьккхина, и маца даьккхина, и цуьнах дерг хууш саг вуй, хьармат хир ву-кх хьан хетарехь. ХӀун сура ду хӀара? Сура ду ца хаьа суна, хьармат, сатанинские стихи аьлла, иштта ду-кх иза, цунна сатана внушить дина. Мел ма ду, ду. Ду. Ду иштта, доссийнера, хӀун аьлла, къурайшичи, короче, цара поклоняться дар оцу АллахӀан йоӀаршна нормально ду аьлла. ХӀума яхийтина цо, аят доьссина шен аьлла. ТӀаккха мел волу къурайши бакъо сужуде вахана, хӀинца меттавеанера аьлла. Ну, царна подлиза хьокхуш. Уьш а шеца баха. Юха, короче, бахьана хӀун ду ца хаьа суна. Юха шайтӀано Ӏехийнера ша, шайтӀано. ШайтӀа хиллера, Жибраил ца хиллера шена даийтинарг аьлла. ДӀадерзина цо. Хьармат, цуьнан ши церг йоккхуш, церг муха стрела кхетта яьккхина цуьнан, муха яьккхина, подробно. ТӀулг, тӀулг, тӀулг. ТӀулг, тӀулг даьтта ма ду церг, чӀогӀа. Ас баймал ши амакъ. Палестин коьртах шрам боцуш цхьа а вац баха, бакъдерг деш бакъ дац ца хаьа суна, тӀулгаш чӀогӀа. ТӀаккха и цхьа Буда юй, и цхьа гӀучу, колодец. И цхьа, и шайла буьйхал чохь йолчу чохь, и луьйчуш хилла бохуш, цхьа, и иштта дийцча нагахь санна цхьа реально цхьа перегиб ца хуьлу цунах, цхьа примерно боккъала хила тарлуш хӀума дуй те иза там, по поводу там хи цӀена хир ду бохург цхьа агӀо, цхьа хир дара цуьнан цхьа. А вот тот, неужели на самом деле цхьа? Вот, представь, хи утилизировать даш хилла дац цара, тӀулгаш ду, масала. Жуьгти бац, цхьа миква олуш, цхьа движение яц церан, йора, ша беш оцу цхьана оцу хи чохь, цхьа специально йоккхуш, и цхьа колодец, цхьа 2 на 2 метра примерно, оцу чу хи дуттий, оцу чохь ша болу зударий, особенно в тот самый период именно, они там купаются, а уьш дӀабеш уже цу чохь тӀаккха дальше дӀалуьйчу, и даже нет-нет, там глоток, два-три глотка стараются сделать оттуда, из этой воды. Уже в последний, уже цу чохь лийчина цхьа 600 человек чекхваьлча, она, говорит, такую вонючую жижу превращается, и гуттар смак ю бохуш, цхьа хӀума ду-кх церан дуьйцуш, и на самом деле дуй те иштта, может, это как-то коррелируется, аьлла, дагадеанера суна, вот его вот эта тема с колодцем. И вот это цара дина аьлча, цецвала хӀума-м дац, что-то хиллий, ца хиллий-м ца хаьа, но цара иза а динехь, абсолютно цецвала хӀума дац. ХьошалгӀа чу а оьну, эцу лаьтта йолу горшок чу шен малый, ну, даим, шолгӀачу Ӏуьйранна иза ца гича, дӀакхосса аьлча, вукху дӀа мел хилла иза чувеначу. Эр вообще горшок, кувшин разбираться даш хилла хиллий те цо? А, кувшин. Ай, дӀа мел лакхилла конкретно с бодуна, у него сушняк йолуш, трубаш гореть деш, иза. Представь, дин хьошалгӀа веана, Ӏуьйранна дала, мича хӀун дагадара те, кор кхега ца хилла, увидел там кувшин эцциги, стол тӀе лаьтташ, и там, ладно, Ӏуьйранна дӀакхуссу юха сан, ца гайтча аьлла. И те опередили, кувшин чуьра хи дӀа мелла, хьо лаха волавелла иза. Мичахь иза дӀа меллира, тӀаккха уже велавала неудобно, муха хир ю а ситуация хӀинца. Иштта ву а йитча хӀинца сценарий чу муха хир дара, хӀинца представить деш. Пришёл в гости, там. И хила хилча и дийца дуй, просто и ца хетар шайна, и нормально ду бохуш дац, и даже и хила хилча цхьа боьха хӀума хилча, и нормально дара бохуш, и дийцар бац. Тахана цецвала хӀума дац, ветеран. Эца ганг чохь лелош де гуш кхойна, эца ганг юй. И Бангладеш, ветеран. А дуьйцу Бухари, Муслими. А цара наоборот, ас гучуваккха, хотя бы, дала, человек додумается, цо лелийна хӀуманаш, ас кхин а хуже деш, дӀа а даьхна, мелла а деш, дита а дитина, дӀадевлча, а цаг ойла яц техьа бохуш аьлла, хьаделла хета суна ас, чтобы дӀа дац, ас человек сам, может, разберётся, цо оценка, а хӀуманаш лелош верг мича хила мега шу пророк аьлла. Кхетий хьо ас хӀун боху? ХӀинца тахана иштта цига официально сразу цхьа алахь, эцу кортош а даьхна цара, охьа ца вилийта. ХӀаъ, яра а дара, яра а дара аьлла, дӀадуьйцуш, он мел хилларг а дӀадийцча, ва, ма бӀоьха хӀума шу йош аьлла. Дальше хотя бы оцу Ӏарбоша кера кхин ара ца даьлла. Аба, нормально нахана каннибализм, ну, цхьана хенахь цхьацца племенаш хилла, до, жертвоприношенияш хилла, хӀинца Индонези эр ду кхо цига островашкахь. Цига цхьацца миссионераш бахча, цигахь болу наха, ну, цара веаниг вууш хилла, вай, даже цхьа лодкан галваьлла ваха воьссиниг вууш хилла. ТӀаккха иштта тӀаьхьо миссионераш боьлхуш хилла, царна объяснять деш хилла, иштта адам даар дика хӀума дац, хӀунда аьлча соседний племя тӀе а летий церан вада, вай, таг вууш хилла цара, тӀаккха и виъча цуьнан дух мел йолу ма шегахь хир ду олий, тӀаккха цуьнан лергаш шена тӀе а ухкий, схьа а ухкий, чарх хир ду, важа хир ду бохуш, эцу миссионераш объяснять деш кхеташ ца хилла уьш шайна, хӀунда реза ца хилла уьш. Кхетий шу, цара и дуьйцуш адам даар дика дац бохуш, хӀунда аьлча церан и чӀогӀа хӀума ду и даар, цуьнан дог даар, кхин хӀума яар, бӀаьргаш баар. Важа, представьте, хӀинца вайна тамашийна хета ду, эцу Ӏарбашна нормально ду и хӀумаш. Иза до Индонезия болу дикарш муха ю хьалха хилла? Царна ца нух Ӏарбашна и хӀумаш нормально ду, горшок дӀа мелчи, схьа мелчи. Но и дийцарна хӀара тӀаьхьа бохучара хӀун эр ду те вайна аьлла. Цара иштта хьекъал долуш балахьара, язйийр яцара. Они думают, что шаьш санна мел дерг гу моьттуш Цундела дӀаяздина-кх оцу тӀаьхьа бохуш берш, хотя бы хӀинца дагнатта вай дина-кх, пайда хилла-кх вайна, а Бухари, Муслим, Дела реза хуьлда царна, а ма-дарра хьадийца. Кхетий хьо? А цара иштта красить деш хьадийцинехь, тӀаккха уже цхьа а спорно хӀума а хир ма децара. Значит, жима яьллера. А? Жима яьлла. Вот, цара хьаязйина, хьаделла-кх хӀинца, хьаделла. Цара массанхьа шаьш дуьйцучуьнга, Сахьихь Бухари, Муслими меркӀал воьттуш ву, а церан ахь цхьаъ признавать деш децахь, хьо уже бусулба дин чуьра араваьлла ву. Кхетий хьо? Вай, хьо мича дац, окху Ӏийсас ма боху, со нахчи ву, бусулба ву бохуш. Хьоьжуш хиллехьара, гена хьоьжуш хиллехьара, цара хӀун дийр дара? Делахь, цхьа 21 векехь, 20 векехь хӀара вай дуьйцуш долу лай боху хӀумаш, эцу наха къобалдийр дуй те, дош хетар дуй те царна? ХӀунда аьлча я ма яц и, рабство яц, мел ма. ТӀаккха цхьа нахана тӀелеташ, къобалдеш, церан бахамаш боькъуш, 20% хьуна хир ю, и цара къобалдийр дуй те, реза хир буй те вайн? ТӀаккха цхьа нохчийн къам дер ду. Цара вай хӀара ишшо кхаьчча йоӀ яьллера. ХӀара-м вай къобалдийр дуй те, хӀара нормально хетарх аьлла? Или европейцашна мегар дуй те, вай тахана магарх? Вай цаьрга дийца хӀун ду вай аьлла, хӀара вай, хӀара бичаш буй, вай бичаш ду нахана мегар буй те, вай дикарш мегаш ду? ХӀара хӀумаш дуй? Нохча хьовха европейцаш ма ца Иран, ахь буьйцуш берш хьол Аристотель, овш бу, они на будущее думали, а кхеран кхин хӀумма ца хилла, лишь бы урвать, ухватить, изнасиловать. Кхин хӀума царна кхин коьрта чу да, корта хила ма беза ахь дуьйцуш дерг дийца. Ас цундела эцу Магомеди хене ваьлла веш ма вай. Цунна кхин выбор яц, эцу Магомеди хӀун дан деза? Хене, а он аппетит йоккха ю цуьнан. У него аппетит. Цхьа зуда ца мега цунна, шиъ ца мега, йиъ а ца мега цунна. Кхечарна магайо цо йиъ аьлла. Ну, шена ца мега цунна. А нахана йиъ а баккхо. Ну, шена йиъ а, 10 а ца мега цунна. Эгуш стаг и вац, хьан хьарам. Хетиша? Цо хӀун до? Тахана современный мир ю, кхин хӀун тоделла церан? Демократический, нормальный пачхьалкхе дӀавахча а ца Ӏелакх олуш ду. Цхьа къахьега лууш и вац, как рядовой гражданин, шен цхьа зуда, ши, ну, цхьа зуда, хьо рядовой гражданин, хьанал къахьоьгуш волчу хьоьга 10, 11 зуда кхабалур йоций хууш ду. А просто таханлера дуьненца ойла а ве ма дой ахь. Хьо къахьоьгуш валахь, хьоьга 10, 11 зуда хьоьга кхабалур яц, наложницаш кхабалур бац. Хьан цхьа, или цхьа до того, цхьа хьуна гонахьа, тем более цигахь гӀамаршкахь я колодец яц, я буц яц, хӀума а яц. ТӀаккха цхьамма тӀе а летий, хьан ялх эмкал дӀаюьгу, тӀаккха эмкал йоцуш вуьсу хьо. Хьан 11 зуда лийр ю, мацал хьо лийр ву. Хи къуьйсуш ду. Хетий, тӀаккха хӀокхунна къахьега ца лаьа, кхунна дуьсуш дерг хӀун ду, аппетиташ яккхий ю. Ну, жоьлгара бен юьсуш яц-кх. Ну, ахь хьо жоьлга ю эр ма дац цкъа а. ТӀаккха хьайгара лелош ду эр дац, хьайн жоьлгал, хӀара соьгара яц шуна до, суна до, АллахӀа аьлла шуна хӀара. Цо бах шуна до, тӀе а летта хьан яккха мегаш ю. Хьайгара аьлча, нах реза ца хила там бу, сабар дел, ахь до 20%, тӀаккха ю бохуш ерг хьайна юьллуш ма хуьлу, хӀан, соьга, сайна ца бах, АллахӀа шена бах хӀара 20%, АллахӀа 20%. Цундела и ша лелош йолу жоьлгал шегара яц бохуш, цхьанна тӀе а тоьттуш, цхьа эццер ду шуна бохуш, оправдывать дан дезаш, шегара боьхалла юй, ну, къахьега лууш и стаг вац, Ӏилма цуьнгахь дац, дешна и вац, цунна хӀун хир ду, а? Что он может хорошего предложить? Ветеран. Цо хӀун дина дика? Ветеран, цуьнан милара, йоккхох первый хилла йолу цуьнан зуда, цо хьо хьаэцна. Хадижа. ХӀа, Хадижа. Цуьнан шича ву, мила ву, аза хьол жуьгти хилла. До 40 хьол цунна чу доссалц, караванаш лелош цига дӀавахийча лелла ма ву, иштта тоже бежӀо. Там вышел, иштта, видать, там молодой, шел йоккхачуьнга маре а вахана, Ӏийна саг ма вуй иза. Альфонс хилла иза, Альфонс хилла изначально. Альфонс, вот, Альфонс волуш, иза даже хилла цунах вина-кх просто цу. Она его на ноги поставила. ТӀаккха окхунах уже яра цхьа беспонтово хилча, кхин цхьаъ ван веза-кх кхунах аьлла дац, ши чойшка цигахь дага а ваьлла, цара иштта цхьацца хӀуманаш еш, конкретно хьол муха ала, йина операци ю-кх, муха ала, Ю, ю, алло. Афера, афера, дац, афера, коллективная афера. Обезьянник еш, дац? Образно, хӀинца представить дича, вай лелош дерг дац, вай муха ду аьлча, хӀинца борз юй, цхьа борз ю-кх иштта шен цхьана ехаш. Цхьана дехьа хьало, цхьана пустынехь цхьа шакалш ю. Вообще цхьа беспредельщикаш. ХӀокху борзано ша и санна шакал, шу санна йолу шакал ю шуна аьлла, и тӀе а лаьцна, ша шакал ю аьлла, дуьненна со а ву шуна, ю шуна царех аьлла, и тӀе а лаьцна, церан мел йолу косяк, за это отвечать деш хьажа, 1,5 миллиарда йолуш болу и тоткаш яц, а цаьргара мел даьлларг, вай, мы как будто на острие этого оказались, вот в ответе за всё это. Вай миллион бен доцуш долу вай. Вайн сен вуьйш дуй? Церан Палестини, церан и палли. Игорь, интерес дерг хӀун ду хьуна, то. Это уже юкъа даьлла, 1500 ду, мел хан яьлла. Вайна хӀунда чудогӀуш ду-кх иза, дуй, кхетий хьо? Вот сейчас мы начали, де хӀун юй, вай лелийнарг хӀун дуй аьлла, вай хӀунда а тӀеэцна, вай лелийнарг бусалба дин ца хилла. Кхетий хьо? Вот хӀунда первый раз вукхара уже дицдеш арабевллаш бу а нах цигара, цхьа а соблюдать деш дац цара, хотя бы цхьа 2% соблюдать деш бац а суна хьагуш болу Ӏарбоша. А мы вот хӀунда селхана аса Ӏуьйрсина хьавеначу санна, Мухьаммад-пайхамар вайга веначу санна, до того заступаться. Церан охьадоьжнарг вай хьаэцна-кх, церан охьадоьжнарг вай хьаэцна, дӀакхоьхьуш ду-кх иза. Вуш бац, вукхеран бала а бац, вай бу-кх олуш дац, как будто. ХӀунда цара эццига цхьа Муха аьлла, заменить дина, Мухьаммад, аз нохчи хилла шуна аьлла цхьа левый, цхьа юкъа внести йичхьанехь. Нохчи ву, нохчи вайтина, ер ву пайхамар аьлла. Ер пхьармат дӀахӀоттичи а дац. Вай хӀунда ца мегаш ду вайна вайта пророк? Массарна а, царна Ӏарбошна вайтича, вай хӀу къотӀалгӀа дина ду вай, вайна вайта мегаш вац тӀаккха? Да что ты, ёбаный? Подожди, Надя, не уходи. Сука ёбаная, блядь. Где, где, где? Не отпускай. Накъост вообще цхьа, на самом деле, иштта цхьа чӀогӀа цхьа харизма йолуш хилла хир ву шуна иза, хьан хетарехь, хӀунда аьлча, хилла дера, дера хилла. Гипноз вводить деш. Муса шатохьа да шу кхе. Караванаш дӀасалелаш, представьте, вуьшта, тахана поездаш, кеманаш доллушехьа, хӀунда, например, ас баккха оцу вай цӀахь хьаэцча, юьртара Грозный хилаза бу-кх дукха нах, кхетий хьо, уже баккхий хилла. Оцу Чечняра арабевлла боцуш, я кеман тӀе хайна боцуш. Дукха бу, дукха бу. Уже 35, 40, 45 кхаьчна нах бевза-кх суна. Дукха бу. Ах, представь, де, цигахь кхин вовшах дӀасоха меттигаш пустыне Ӏаш хилчи, этот караван лелаш, цуьнан царна дӀа а оьцучи, он там людей видит, а цигахь вовшах кхеташ, мел беш хилла хӀинца, возьмём там центр, Москва ю-кх вай, цига армян верг, гуржи верг, меллиг вовшах кхетий, церан аферисташ, афераш, кхеш, фоккуш, шорта хӀуманаш ма Ӏема цига. Ахча доккхуш, олу хийла, тӀаранаш хьийзошчара шабашка бахана, целое лето бичевать дина, цу болх а бина, хьаваьркача, эцу минутке тохе, мел дерг ахча охьадуьллуш меттигаш хилла-кх тӀаранаш хьийзошчара. Аферисташ дац? И вот так он тоже там какие-то трюки учуял, а кхуза бухарг ма вац цхьа а цу юьртара кхин араваьлла, кхетий хьо? Хаза нехан санна чӀогӀа шен иштта, цига и караванаш, да, Сири, туда-сюда, дӀай-схьай лелаш, нах бойуш, акхар ба, язда ховш ца хилли, еш хилла, мел дерг ховш хилла, ховш хилла, там это однозначно. Им цхьа шляпа цара цунна навешивать еш. И цо мел цхьа примитивный ход дуй, и цо яздина хила йиш яц аларна хьам дац, цунна грамота ца хилла бохуш, так, вообще это беспонтовая такая вот, это, довод такой. ДӀа ма яьлла цуьнан кхин хӀумма цхьа а. Конечно. А запись еш ца хилла цо, товар дӀада, хьада, хьада, нагахь санна, ахча дагар дан хууш хилла цунна. И дерг хууш дагар ма хир ма ду цунна. Это полный бред, что он там ничего не знал, конечно, 40 лет. Уйор, так, и цуьнан, и психолог хилар дац, цуьнан вайна цхьа дуьйцуш долу хӀумаш дуй цуьнан, иштта горшок чу иза, ин тӀаккха, иза, и тӀаккха цо цхьа олуш хилла, цхьа неординарный, цхьа шокирующий хӀумаш, и туйнаш кхиссарий, и цхьа девиантный и действия шуй, и паттерны вот эти вот поведенческие его. Вот. Иза цуьнан психолог хилар ду, шуна, наверное, гина хир ду цхьа не от мира сего болу цхьа и нах бац, цхьа ло, цхьа хилла кхуьш, даже вот взять этих православных, к примеру, там, какого-нибудь там Сергия там Радонежского и Серафим Саровский, и кхин берш, цхьа Матронш, уьш хилла иштта цхьа, это на людей, на толпу это очень гипнотически действует, когда он на людях, допустим, совершает какие-то необщепринятые какие-то действия, допустим, там высморкнуться, там, да, на кого-нибудь плюнуть, там, понимаешь? А иштта хӀумаш дуй, и вот цуьнан леларх, цуьнан действиешкахь явно гуш ду-кх и то, что он был вот таким вот очень неплохим психологом, и он знал, как можно подавлять волю людей. А нахана, допустим, гонтахь хилча нахана цуьнан и девиация ю, цуьнан вот эти вот вон из ряда выходящие какие-то поступки, там, выражения, слова, они как раз-таки придавали ему вот эту святость такую вот, хьажахь, цо аьлларг бохуш, нах цецбуьйху бохуш постоянно. Нах цецбуьйхуш. Вот он в таком состоянии он его держал. Жуьгташерий церан хьалхох уже шайн практика меллиг йолун дела, яра цига дӀа а оьцуш, муха ала, шен урокаш хьа а оьцуш, юха уьш наяву шайн ерш вообще дебилаш ма хилий Ӏарбоза, кхетий? До того дебилы были, что а цундела ша прикалываться даш лелла-кх, хьажа, мичча Ӏарбой мишта хилла хир бац, гӀорийший микканаш бац, уьш сан мишта хилла хир бац, хӀунда аьлча как раз таки цо чӀогӀа цунна дуьхьало ян гӀерташ хи ма хиллий уьш. Но вот эти вот его пехота, всякие сомалийцы там, да, ну, из современной Сомалии, Эфиопии, и караванаш лелош болу и нах, хазне сан чӀогӀа физически подготовлены, цхьа дерзкий головареш ма хилла уьш, сорвиголоваш, на самом-то деле. Хазне сан чӀогӀа подготовлены болуш, уьш сан и караванаш кхин дальше лело экономически нецелесообразно а хилла цхьа, пал ма бу цигахь хилларг. Вот он же как раз-таки был караванщиком. ХӀун динарг там, Кунцевский, хӀу ю Москва группировкаш. Иза ду-кх. Яра иш шен цхьа группировка ин, дӀаволавелла са гу-кх, кхетий? Уьш действительно полный вперёд, ас ша дерг магош ду шуна аьлла, дӀахецна цо уьш. И вот это как раз-таки я хочу понять, вот в чём-то, собственно, эффективность была вот этой вот их. Почему, собственно говоря, кино вот ахкам цхьана агӀор удержать дина и политический власть, военная диктатура, и ша дерг в руках удержать дина цуьнан последователей. Вот немножко наталкивает на мысль такую, на размышление. Это и дӀаваьлча, и доха хӀунда ца доьху те, почему они как пауки в банке там не перегрызлись, там за власть не передрались, и, собственно, сама система не рухнула, не исчезла. Почему она развилась, вот это вот, этот ислам? В чём вот эта его была сила всё-таки? Мы же факт-то мы видим. Цунна ойла ма еза вай. Мы же факт имеем. Многие секты, многие секты, многие, а? В чём парадокс, Боя? В чём парадокс? В этом парадоксе мы должны разобраться, и, скорее всего, мы в нём разберёмся. Парадокс очень простой и элементарный. Бехк ма биллаш, я просто хӀинца зашёл, только-только понял, о чём вы говорите. Это парадоксальные вещи. Одним только обещанием 72 гурий там, да, ситуацию удержать-то ведь как-то сложно, наверное, было. Нет, нет, там не 72 фуриях было дело, там это только сопутствующий вариант. Ситуация была другая, момент был другой. Пацаны, просто бонус, или просто бонус это был. Всё включено. Суна хаьа, хӀун парадокс яра цигахь. Жажда наживы, больше ничего абсолютно. Когда он первый раз напал на небольшой караван, пробный, он, короче, убил всех, то, короче, цуьнан банда юкъе ца ван ша верг вийна, там один оставался, и цуьнан юкъахь цхьа молодой кӀант ву бац. Эцу кӀанте аьлла, цо, ай, ве ца вахь, ша хьо а вуьйр ву ба, короче. Эцу кӀанто вийра-кх. Хотя он знал, и ша вуьйш верг цунна вевзаш хилла, ша хӀун дийр ду там шена вевзаш, гергара бара-кх уьш, короче. Ша ахь ве ца вехь хьуна, Аллахо хӀара дийр дуй, важа дийр дуй, дӀагӀур даций, иштта хет даций, аьлла. Он убил его, и в дальнейшем там единственный один парадокс был, парадокс силы. Кхин хӀума дацара цигахь. Хьо тӀаьхьа вуттий, ца вутт. Кира башка, корта кхоссе дӀабохуьйтуш дуй. Кхин цхьа а хӀума дацара цигахь. Нападение, разграбление, а тот, кто тажим гӀо дерг вуьйш хилла, остальных всех в рабство. Наложницы там, продажи туда-сюда. Кхин хӀумма а там больше ничего не было. Аллах это был придумал Аллах, Алла бохуш ду, это была религия, захватческие религии. И они сначала не распространяли же, оказывается, ислам распространяли. Уьш тӀе а лате, массо а ерг хьа а яккхе, налог тӀе а йилле дӀаболхара уьш. Вуьйш верг вуьйш, ца вуьйш верг шайца дӀавуьгуш, и палбой, и хӀума дора цара, больше ничем они там не занимались. Вот иш ситуация, вот такой парадокс, больше никакого парадокса там нету. Они поэтому они захватили, почти только так они захватили, грабежами и убийствами. Люди, чтобы их не убивали, они платили, принимали ислам, массо а дора цара, хӀунда аьлча адам слабый всё равно ма дай, умирать-то никто не хочет. Ситуация иштта ма яра. Парадоксы, мотивации, парадоксы. Цхьаьна йогӀуш ю. Парадоксы мотивации. Захват, прихват, уничтожение, прихват. Кхин хӀума а дац. Тахана иза ю, тахана лор парадокс иза ю, тахана лор мотивация иза ю. Захват, захват, прихват, сила есть, ума не надо. Абсолютно оцу тӀехь дӀадоладелла ду и, оцу тӀехь лаьтташ ду и, уьш и движение йолаелли, и ислам йолаелли, и хилла ду иза, они просто продолжили. А другие адепты поддержали, учёные залезли, развили, создали видимость, а фактически захват и уничтожение. Захват и уничтожение. Кхин хӀума а дац. Ажа, Сирия, сейчас Сирию они захватили, Сирию, значит, керенак, они всё равно продолжают убийства и грабежи, и изнасилования. Уьш совцуш ма баций, цевцна ма баций, если там везде не показывают, это значит, там всё это прекратилось. Они до сих пор этим занимаются. Ха, Саваш, Сирим тахана, баьхка ма билла. Сирим тахана, как бы, цхьа жима, цхьа гена ю хӀинца примерно, вайн дуй, вай цхьаболчарна гена, как будто территориально гена ю. Тахана вайна дийнахь-буса офлайн хьагойтуш ю украинский ситуаци. Захват. Кхин хӀума ма дац цигахь. Захват и уничтожение. Захват и уничтожение. Больше ничего. Продолжение ислама только в православном виде. Цхьа хӀума ма дац цигахь. Вай цхьа жимма хьекъал долуш волчунна хета везаш ма ву иза. Любая религия — это захват и уничтожение и подчинение. Кхин вайн хьагуш хӀума дац цигахь. Христианство тоже так же действовало, захватывало, убивало, уничтожало. Но потом они что-то плавно перешли в это самое, ну, да, проповедничество. А так до этого не захватывали, и, может, делали это. Да, они власть, просто Римская империя, цара дӀа ма ватте жёсткие, убивали, убивали, значит, неверных. Ну, цара бай, дӀа ма баьхна физическое уничтожение, устранение. Майна цара языческий, Римский империю, систему, цара насильственно, ну, просто поубивали их всех язычников. Кто не принял христианство, то тому смерть. Вот это и точно такая же ситуация. Чтобы не попасть под христианство влияние, эти мусульмане взяли, придумали себе отдельно Аллаха. У них там этот был христиан, Христос был, а у этих Аллах. И вайн хӀинца бен, вот, люди не понимают, хӀинца бен тӀаьхьа ца кхиъна, со, например, я-то думал, суна ма моттал, там, распространение ислам, иштта добровольно, короче, нах тӀебогӀуш, дин тӀелоцуш. Например, я читал, Египте, значит, бусулба нах Ӏаш бу бара, Ӏарбой бусулба нах Ӏаш бу бара цхьана, Египте юха церах хьажа-хьажа, цара лелош хьажа-хьажа, они тоже приняли, египтяне, например, ислам, потому что церан благочестивый, оццул чӀогӀа хилар тӀелаьцна. На самом деле захватили, хӀуьнера кервенарг вуьшший, воккхуший, ша тӀе ца лаьцнарг дӀавоккхуший, иштта басахьан лелийна цара. Маршалла ду массаьрга. Массарна а де, маршалла. Это получается, обычно бывает военная доктрина, но у них была преступная доктрина. Любая захватническая доктрина, она всегда преступная. Всех разорил он. ХӀинца и до ислама, джахилия йолу дуй. Го баьккхина люди жили, дуй, потихоньку шайн гӀуллакх деш Ӏаш хилла, никто ни на кого не нападал, никто никому цхьа а вониг ца до. Караваны они беспокойно хьа а ягӀар, дӀа а ягӀар, там не дро. ХӀара ваха а вахана, раз аьлла, юкъа а иккхина, и хӀума дан а волавелла. Он шайн го баьккхина йолу, шайн Ӏаш йолу и ярташий, городаший, он взял, шайн карьера, знаешь, кто силой оружия, больше ничем. О, обычный классический революции хилча, возьмём в качестве примера Российская империя хилла революции. Цхьа халкъ и террор дӀа а йолайой, оцу нехан чӀогӀа цӀий а Ӏанадой, шайн диктат установить еш. А потом уже начинается интеллигенция, кхин шайга подключить йой, церан либерализация, там, демократизация, олий дӀабуьйлу кхуьш, шадерг шайн идеология дӀа чӀагӀйой, смягчить йой, хилларг шадерг иза, как будто этого не было, дӀа а доккхий. Историков там подключают и так далее. И им дӀанисдора церан. Вайн массарна хезна ду-кх и гоьл эцна цӀий Ӏанош даьккхина ду бусалба дин бохуш. На самом деле, церан миссионераш хилла ма бац, церан хезна бац, суна-м ца хаьа, я таких примеров не знаю, чтобы были какие-то исламские миссионеры, которые куда-то отправлялись, кому-то там проповедовали вот эту религию. Просто действительно разбойничьи банды это были. Большая банда разбойников. Ограниченном масштабе хилла миссионераш церан, хилла миссионераш, хилла, но Китай дӀабахана уьш, Китаях цхьа миссионераш боху, цигахь церан гӀуллакх ца хилла, цхьа миссионер дӀа а вахана, цхьа китаянка хьа а ялийна. Цунах дӀаболабелла таханлерчу дийнахь дунганаш бохуш долу къам ду. Это редчайший случай, когда не войной они залезли, другим методом. Залезли и там создали где-то 100 тысяч, 200 тысяч, хуьлу уьш, миллион хир бац и дунганаш примерно на сегодняшний день. И, кстати, и дунганаш долу бохуш долу къам дуй, таханлерчу дийнахь уьш лицом они, вот, обличием своим абсолютно от китайцев не отличаются, абсолютно язык у них китайский, полностью китайский язык, обличием они китайцы, но только бусалба бу. Уьш хӀинца, уьш распространиться дина цигахь кхузахь, примерно хӀинца Южный Казахстане распространиться дина бу уьш, и къам. Да, армехь вара со, дунганаш бара, дунганаш бара со, армехь бара. Со хӀун ала вахна, яца суна уьш дика беза вообще, и абсолютно полностью цхьана китайский цӀе яц церан, полностью Ибрагим, Ибрагим, къех, къем, де самый арабский цӀераш ю церан. И самый интересный де хӀун ду хаьий хьуна? Цара хӀун боху хаьий хьуна? Цара къамел дина, со юкъахь хилла а хилла со. Цара шаьшшал цӀена бусалба саг хӀокху дуьнен чохь вац боху цара. Представляешь ты себе? Они так считают. Это единственный один миссионер туда попал, он ничего там не смог сделать. Единственное, что он смог сделать, он женился на китаянке, и от них распространился род этих дунганов. Тахана шаьш уггар цӀена бусалба бу бохуш бу уьш дуй, лелаш уьш. И что самое интересное, цигахь дон уйгурш притеснять бо, казахский переселенцы притеснять бо, узбекский до 17-го года хӀокху гӀазкхашна дуьхьал бевлла болу противникаш притеснять бо, кхиболу къаьмнаш притеснять бо. А именно уйгурш притеснять бо, вайн тахана хууш долу нахала бевлла бу уьш. А именно дунганаш притеснять ца бо цара, хетий шу? Именно дунганаш. ХӀунда аьлча дунганаш вообще китайцаш бу. Лицом китайцы, языком китайцы, Дин только такой, и они там не мешают им, цигахь дуй, уьш притеснять ца бо цара. Уьш хӀокху метте чу кхуссуш цара, уьш дуй, их они закидывают сюда, хӀокху меттигахь дуй, их распространяют сюда, постепенно они уже и северные районы осваивают, некоторые территории. И возникает вопрос, ну, единственный миссионер, которого не притесняли и который не завоевывал, хӀинца, исходя из этого, они кричат: «Не войной мы вносили это дело». Единственный человек там, который случайно попал, и среди полтора там или миллиардного населения, там где-то, может быть, там 20 миллионов их будет, может быть, может, 10 миллионов. Цхьаьна ца хаьа церан количество этих товарищей. Но они никогда себя не противопоставляют китайцам, что самое интересное. Бусалба дин цара леладо, но китайцашна дуьхьал дош олуш бац. Уйгурш санна, уйгурш сайн идентификация езаш нах бу, хӀунда аьлча тюркоязычные и относящиеся к тюркским народам. А хӀорш, которые мирно приняли эту историю, они абсолютно себя цхьаьна с другими национальностями они не идентифицируют, только с китайцами. Уьш буьтуш бу цара. И здесь тоже определённый парадокс. Уьш хье а ца бо, их не трогают вообще. Единственное, на некоторых здешних территориях, когда их начинают поддавливать, и что интересно, братский Си только им помогает и машет пальцем: «Не трожьте их. Я их запустил к вам, они ваши братья по вере, не трогайте их». А ша на своей территории этих ребят держит в резервуарах. А те, которые пришли от его территорию на другую территорию, он им говорит: «Хье ма бе, хье ма бе, уьш согражданаш бу, уьш тхан мотт буьйцуш бу». Цундела цхьа очень интересные мысли возникают у нас, у всех. Оцу тӀехь дуьйна цхьа жима ойла мегар ду.